Rossi sna cúil agus ins na tosaithe ní mhór do Thrá Lí súil ghéar a choinneáilt ar Simon O'Neill, Peter Hughes agus Diarmuid McNulty. Bhuel, cosúil leis an iomáint seo den chéad uair ag Scoil na mBráithre Trá Lí áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Corn Uí Ógáin. Tá Joe Scully amuigh ar fionraí tar éis dó cárta dearg a fháilt sa gcluiche leathcheannais in aghaidh Coláiste Phádraig, ach ina áit sin, ag uimhir 3 tá Liam Kissane a d'imir ar fhoireann mionúir Chiarraí anuraidh. Tá beirt an-láidir acu i lár na páirce i Barry Shanahan agus Stephen Browne agus ins na tosaithe is é uimhir 13, Alan O'Donoghue, an príomhscórálaí atá acu. An réiteoir don gcluiche ceannais anso tráthnóna inniu agus, bhuel, bímist ag súil go dtosaíonn mar is an cluiche fé mar atá ráite ins an gclár, sé sin ag a ceathrú tar éis a dó agus ní fé mar a tharla ins an gcéad chluiche. Ok, ach fágfaimid é sin mar atá agus ní chuirfimid isteach ar Michael Haverty a thuilleadh anso tráthnóna inniu. Ach, bhuel, Finín, is dócha, féachaint ar na himreoirí. Labhair Pat agus mé féin beagáinín níos luaithe fén gcluiche iomána agus bhíomar saghas ag wonderáil an mbeadh na himreoirí, an mbeadh na néaróga ag cur isteach ar na himreoirí ach ba léir sa chluiche iomána nach raibh. Ins an gcluiche ceannais peile, is lá ana, ana-mhór é seo. B'fhéidir an lá is mó a bheidh riamh ag roinnt des na himreoirí seo anseo i bPáirc an Chrócaigh. Conas a bhraitheann tusa, a bhraitheann siadsan ag an bpointe seo? Bhuel, d'imir mé i gcluiche ceannais Laighean anseo 1972, 35 bliain ó shin, is deacair a rá, agus is cinnte go mbeidh iontach neirbhíseach ag imirt i bPáirc an Chrócaigh don chéad uair. Agus cuimhnigh go mbeidh an chuid is mó den leaids seo, gach seans nach n-imreoidh siad anseo arís. So, beidh siad neirbhíseach. Ach de réir a chéile, nuair a thosaíonn an cluiche agus bíonn cúpla, 5 bhomaite, 10 mbomaite imithe, de ghnáth imíonn na nerves agus socraíonn tú síos agus ní chuireann sé isteach a thuilleadh ort. Gan dabht, is cluiche an-mhór é Corn Mhic Ruairí a bhuachan, sé sin cluiche ceannais Uladh gan dabht, agus tá sé sin déanta ag Scoil na mBráthar i mbliana. Mar sin, cheapfá agus iad ag teacht isteach, tá saghas experience, tá taithí ag na leaids seo ar bheith ag imirt os comhair sluaite, os comhair na leaids. Is dócha an slua is deacra le sásamh i gcónaí ná na leaids eile atá ar scoil leat agus do chlann féin agus mar sin de. Mar sin, ba cheart go mbainfidís seo taitneamh as seo tráthnóna agus go mbeidís ullamh chuige. Bhuel, nuair a d'imir mé féin cluichí coláistí blianta fada ó shin, bhain mé an-taitneamh ar fad agus bhí na leaids eile ón choláiste ansin, cúpla céad acu agus bheadh an-lá ar fad againne agus bhain tú an-bhród as bheith ag imirt don scoil agus bhain tú an-taitneamh as ar fad. Dhein Pat an pointe roimh an cluiche iomána freisin gurb é seo an iomáint is deise, sé an iomáint is glaine, sé an iomáint go dteastaíonn ó daoine féachaint air mar níl na cóitseálaithe idirchontae tar éis dul i bhfeidhm ar na himreoirí seo chun b'fhéidir an scil agus an cumas sin a bhaint amach as roinnt acu, fé mar a tharlaíonn ó am go chéile. I bpeil, an dóigh leat gurb amhlaidh atá ann? Mar go minic i bpeil sinsir, mar shampla, feicimid go leor stracadh, go leor gearradh, go leor stuif fisiciúil, go leor stuif den liathróid. An dóigh leat gur cheart go mbeadh an cluiche seo breá oscailte, breá fuinniúil, gan aon stracadh den tsórt sin i gceist? Ceapaim go mbeidh sé iontach oscailte agus nach mbeidh mórán den stuff neodrach mar a thugaimid air agus you know tríd is tríd bíonn peil na gcoláistí iontach, bíonn sé iontach bríomhar ach tríd is tríd bíonn sé iontach glan agus is annamh a fheictear droch-imirt nó imirt shalach. Gan dabht, tugann sé seo an choimhlint seo, an Ómaigh agus Trá Lí le chéile. Ciallaíonn sé sin gan dabht gurb iad Tír Eoghain agus Ciarraí a bheidh in adharca a chéile anso tráthnóna inniu agus is minic gan dabht cheana go bhfuil na contaetha sin tar éis féasta na peile a chur ar fáil dúinn agus an dóigh leat go gcuireann sé sin aon rud breise leis mar gurb iad Ciarraí agus Tír Eoghain atá i gceist mar chontaetha? Ó, is cinnte go gcuirfidh sé rud sa bhreis leis an ócáid mar beidh leaids Thír Eoghain ag féachaint orthu féin gur as an choláiste ar dtús iad ach go bhfuil siad ag imirt in aghaidh Chiarraí agus ar ndóighe tá's againn uilig fán stair atá ag Ciarraí agus beidh siad ag iarraidh an ceann is fearr a fháil ar leaids Chiarraí seachas ar leaids Thrá Lí. Right, go fóill mar sin, Finín, go raibh míle maith agat. Mar a fheiceann sibh, Maurice Deegan ag iarraidh cúrsaí a chur ina gceart istigh i lár na páirce. Don gcéad leath den gcluiche mar sin do Chorn Uí Ógáin, an cluiche ceannais, seo chugaibh Tomás Ó hAilín. Go raibh maith agat a Mhíchíl agus chuile shórt faoi réir anseo do chluiche ceannais Corn Uí Ógáin anseo agus ag deireadh an lae inniu beidh aithne nua ar Corn Uí Ógáin mar nach bhfuil sé gnóite riamh ag ceachtar de na coláistí seo. Is Maurice Deegan as Laois agus an liathróid caite isteach aige. Agus ar ndóigh is iad Ómaigh atá ag caitheamh na dathanna marún is bán ansin agus Coláiste na mBráithre Trá Lí ag caitheamh na geansaithe gorm agus ór. Agus Ómaigh ar an ionsaí anois. Shane O'Neill. An liathróid fada isteach ansin agus bhí i ngreim geansaí ansin ag Simon O'Neill san chéad seans ar scór anseo anois. Sea, feicfidh muid ansin Tommy, abair, ceann seafóideach go maith. Mar nach raibh mórán ann, beagáinín ach rud mar go mbeadh an chéad scór, ceann éasca go maith le tosaí off. Shane Carroll ansin agus i ngreim geansaí ag Simon O'Neill. Agus sé Peter Hughes anois as Eascairt atá chun an chéad chic saor seo a thógáil. Agus seans breá tugtha ansin agus seans scór an-éasca faighte ansin aige agus an chéad scór den chluiche faighte ag Omagh. Sea, agus tús maith, bhuel, sula raibh an chéad nóiméad féin caite, is pointe mar sin, mar socraithe sin síos Trá Lí agus, nó Omagh agus so, sin rud a bhí muid ag iarraidh go dtosódh an cluiche go breá. Sa chúlra anseo anois go Trá Lí, Kevin O'Shea. Ó chum Chiara Ní Raghallaigh ansin. Cic amach maith uaidh O'Shea ansin amach go lár na páirce, briste ansin. Aidan Clarke agus anseo anois tá Kevin Massey. Suas an cliathán ansin ach Shane O'Neill agus déanta go maith ansin ag Gary Ross ar Shane O'Neill. Agus an cic taobhlíne gnóite ag Gary. Is é Gary Rhodes féin atá chun an cic taobhlíne seo a thógáil. Ceann fada ach drochiarracht ansin agus í pioctha suas go deas ag Micheál Gallagher ansin. Ach drochphas ansin uaidh Gallagher agus Seán Higgins ag glanadh amach go maith ansin go Thrá Lí. Liathróid fada isteach agus níl istigh anois ach beirt atá fágtha istigh anseo anois. Ag leaid Thrá Lí agus ag gnóthachtáil an cheann sin tá Gareth. Gareth Haughey ansin, déanamh go maith. Tá neart taithí ag Gareth ach Gareth níl sé ag déanamh rómhaith ansin. Bhí caillte ag Gareth ach bhí cur amach ansin ag Alan O'Donoghue. Agus leaid an-chontúirteach an leaid seo go Thrá Lí. Scóráil sé sé phointe sa gcluiche leathcheannais in aghaidh Coláiste Phádraig. Bhuel, bhí sin curtha amach ar an taobhlíne ansin ag Conor McMahon. Ach faoi bhrú dhamanta ansin agus an cic taobhlíne anois bronnta ar leaid Thrá Lí. Ceann fada isteach i dtreo O'Donoghue. Ach O'Donoghue cineál meáite ansin in Adrian Kelly agus an cic saor bronnta amach. Sea, feicfidh muid anois an réiteoir inniu, níl sé ag tabhairt mórán níl sé ag scaoileadh leis an cluiche beagáinín. Ní raibh mórán as na greim-gheansaí sin chor ar bith so rudaí beaga mar sin ba cheart dóibh b'fhéidir scaoileadh leo. Simon O'Neill anseo anois don Ómaigh agus seans ag O'Neill, leaid an-chontúirteach é seo. An spás cruthaithe go deas ag O'Neill ach an ceann sin iarracht curtha ar dheis ag O'Neill is an chéad cheann curtha amú aige don Ómaigh. Nó Simon tá ar phainéal mionúir Thír Eoghain i mbliana. Sea, feicfidh muid tíocht tríd anseo ar Tommy abair má scaoileadh leis. Bhí sí sin, b'fhéidir, ba cheart dó níos fearr a bheith déanta aige mar bhí an obair crua uilig déanta aige ach caithfidh tú fair play a thabhairt go leaids cosanta Bóthar Scoil na mBráthar go raibh brú go leor an uair sin air. Mar níl mórán cóir gaoithe anseo chor ar bith inniu. Lá álainn peile atá ann agus an cic amach sin gnóite ansin ag leaid Thrá Lí, Shane Carroll ansin. Roinnt spás amuigh anseo ar an chliathán ag Brendan Dillon. Isteach sa gcoirnéal sin agus don dara huair as a chéile Alan O'Donoghue ansin agus tá sé ag rá go raibh an go raibh fear i ngreim-gheansaí ann ach an cic saor tugtha amach ina aghaidh. Ní minic a fheiceas tú na tosaithe ag fáil tairní ar rudaí mar sin, usually an bealach eile a bhíonn na fir cúil á dhéanamh so caithfidh tú a rá fair play a thabhairt go Ronan McNabb, tá sé ag déanamh go maith istigh ann. An ceann sin sin briste thiar ansin ach í gnóite anuas sin ag Seán Higgins go Thrá Lí. Siar do Denis McElligott. Bhuel, drochphas ansin uaidh Denis agus O'Neill ag cur isteach ansin is í gnóite ar ais ag an Ómaigh. Pas gleoite trasna na páirce ansin uaidh Peter Hughes. Anseo anois tá Shane O'Neill ag déanamh a bhealach isteach. Iarracht ar scór ach í sin tite gearr uaidh O'Neill agus isteach i lámha Kevin O'Shea ansin. Agus tabharfaidh sé seo anois seans go leaids Thrá Lí. Ach droch-phas uaidh an chúl báire ansin agus níor thug sé seans dá laghad go fhear lár páirce Barry Shanahan. Ní raibh ach ag breathnú ansin, ní raibh mórán le chuartú, sé Barry féin a chuir i riocht ach fós féin ní raibh ag tabhairt mórán seans go Kevin an uair sin é féin like. Cic taobhlíne tógtha ansin ag Simon O'Neill. Ag Séamus Harkin. Harkin ó Chumann Ghleann agus an spás cruthaithe go hálainn ag Harkin agus an scór sin tógtha go hálainn ag Harkin. Sin scil iontach uaidh. Bhuel sé, ó leaid óg ansin, caithfidh muid a smaoineamh gur abair duine sin a bheadh amuigh ansin is b'fhéidir 17 agus scór iontach, feicfidh muid anseo é. Bheadh peileadóir sinsir ar bith sásta scór mar sin i bPáirc an Chrócaigh agus fair play agat a Séamus, scór maith. Mar sin, Séamus a d'imir le go mionúir Tír Eoghain anuraidh. Agus go dtí seo tá an Ómaigh socraithe síos go maith, a Sheáin. Tús an-mhaith curtha acu leis an chluiche. Bhuel sé, sin imní amháin chuile chluiche go dtí seo ag Ómaigh. Bhí go leor brú orthu agus ní raibh siad ag gnóthachan cluichí le pointe amháin nó dhó. Nuair a bhí Scoil na mBráithre, ghnóthaigh siad go leor de na cluichí éasca maith. Ba cheap an scór is ísle a bhí acu ná 13 phointe so b'fhéidir nach raibh siad ag expectáil leis seo agus tá brú anois orthu. Tá cúpla scór ag teastáil anois go gairid ó. Seo anois an ag Barry John Keane go Trá Lí ach obair mhaith ansin i lár na páirce ó Colin Harkin. Blocáil iontach ansin uaidh. Simon O'Neill. Isteach go dtí an lántosaí sin Diarmuid McNulty. Diarmuid fuair 2 chúl sa cluiche leathcheannais uaidh in aghaidh Choláiste Naomh Iarlaith Tuaim an cic saor gnóthaithe ag Diarmuid. Bhí Diarmuid go maith ansin. Ní raibh seilbh ar an liathróid. Sé O'Neill agus tá O'Neill ag tosú go bhfuil sé ag dul an iarracht agus tá sé i bhfad amach anseo a Sheáin. An ceann contúirteach isteach anseo uaidh O'Neill. Dorn curtha as í briste amach i lár i mbéal an chúil ansin ach í glanta amach ansin ag leaids Thrá Lí. Bhí seans ansin. Is amach agus tá Paul Donoghue tagtha i bhfad amach na páirce ag cuartú seilbh na liathróide. Is cinnte go mbeidh Trá Lí ag iarraidh sin a fheiceáil beagán níos níos gaire don chúl ach droch phas uaidh Donoghue ansin is ní thug sé seans dá laghad do Barry John Walsh. Sea, agus abair, feicfidh muid ansin abair nach raibh cúl ansin acu ach dul ar ais go rud a gur fear na lár páirce, abair, rinne sé go maith an uair sin ach dul ar ais go rud sin abair. Chonaic muid Alan O'Donoghue agus an áit a raibh sé i lár na páirce ag ciceáil liathróid isteach. Sin an leaid atá mé ag iarraidh a fheiceáil taobh istigh agus níl contúirt ar bith ar Alan bheith i mbun lár na páirce agus sin áit a bhfuil sé ag teastáil bheith taobh istigh. Tá sé briste amach ag Gearaltach Uí Chioraid ag fanacht ná bhí Brendan Dillon. Anseo anois tá Barry John Kane agus Kane ag fáil taobh istigh ansin ach blocáil iontach ansin uaidh Cormac uaidh Cormac Atkinson. Sea, blocáil iontach ansin. Feicfidh muid anseo arís é. But sin na leaids óga. Sin Sin atá na traenálaí ag rá leo a dhéanamh chuile oíche sa traenáil, sin rud a caithfidh tú a dhéanamh le bheith chance ar bith a bheith agat. Ach níl mé ró-sásta fós faoi láthair le Scoil na mBráithre, abair, níl siad ag breathnú chor ar bith contúirt ar bith chun tosaigh orthu. Tá chuile rud tarraingthe amach acu, siad ag imirt ach le beirt istigh agus tá an liathróid acu agus ag scaoileadh ceann mór ard isteach so níl siad ag tabhairt chance dóibh féin. B'fhéidir go bhfuil siad nach bhfuil siad socraithe ceart síos fós ach cinnte nach féidir é sin a rá faoi leaids an Ómaigh. Is an cic 45 anois agus 45 méadar sé Barry John Walsh atá tagtha amach aici ó Chumann Chiaráin Uí Raghallaigh. Tá seisear as an gcumann sin ar an bhfoireann seo inniu. Barry tá cúl agus cúig phointe faighte aige do Scoil na mBráithre Thrá Lí. Cluiche leathcheannais Corn Uí Mhuirí. Agus drochiarracht leis an gciotóg ansin agus í coinnithe istigh ansin. Ach cosantóirí an Ómaigh déanta go maith ansin teacht amach le Ronan McNabb. Tús maith curtha leis an gcluiche ag McNabb. Agus an Ómaigh ar an ionsaí anois. Sin pas álainn, comhimirt álainn agus Peter Hughes anseo le roinnt spáis. Is ag cuartú fear taobh istigh. Pas isteach i dtreo Diarmuid, isteach i dtreo Séamus Harkin ansin agus Harkin ag cruthú spás dó féin ach í coinnithe rófhada ag Harkin agus bhí an seans ansin ag a cheann le dul Seán Thompson. Bhuel sin é agus b'fhéidir an iomarca ach tá mé sásta go maith le chaoi atá Scoil na mBráithre nó Scoil na mBráithre ag imirt. Chuile uair atá an liathróid tá duine eicínt ag cuartú an pas láimhe uaidh feicfidh muid arís tá siad ag rith le chéile is ag obair le chéile is ag imirt an-mhaith mar foireann. Ach tiocfaidh na scóranna má choinníonn tú ag imeacht mar sin. Is cinnte gur comhimirt mhaith ansin ach seo é an chontúirt anois do Thrá Lí, Alan O'Donoghue ag déanamh a bhealach isteach an spás cruthaithe ar an gciotóg aige, iarracht ar scór uaidh O'Donoghue agus sin scór breá faighte aige do Thrá Lí. Sin é, fair play agat Alan, scór iontach ansin ach bhí sé uilig le déanamh aige féin. Feicfidh muid anseo leis an gciotóg, scór iontach agus ní raibh sé sin éasca, bhí go leor den bhróg le thabhairt don liathróid sin agus scór iontach anois agus an chéad scór. Dan ansin ar, tá sé sásta go maith leis féin agus. Mar sin arís, is é an chéad seans ceart acu go dtí seo. Agus cé go bhfuil McNabb ag déanamh go maith go dtí seo, ní theastaíonn, mar a chonaic muid ansin, ní theastaíonn mórán spáis uaidh an fear seo. Sé, caithfidh tú greim maith a choinneáil air, sé Dan, tá sé beag, tá sé sciobthaí agus tá sé in ann scórannaí a thógáil so ní mhaith súil géar a choinneáil air. Amach sin Barry Shanahan ag coimhlint ansin do Thrá Lí. Ach an foul déanta ag Shanahan ansin agus an cic saor sin tugtha sciobthaí go maith. Isteach i dtreo Séamus Harkin. Harkin amach roimh fhear agus féach an méid spáis atá anseo ag Harkin. Agus neart ama aige agus iarracht uaidh Harkin ansin ach bhí sin curtha ar dheis agus dara ceann curtha amú ag an Ómaigh. Sé agus sin droch ceann anois do Harkin ach arís caithfidh muid a rá na fir cúl ag Scoil na mBráithre cá raibh siad? Sheas siad siar áthar mhaith agus bhí siad ar clár rá leis tóg shots agus coinnigh ort ach ní mhaith a bheith níos géire is feicfidh muid na bainisteoirí níl siad sásta leis sin siad ag rá leis na leaids coinnigh níos caithfidh tú sin a choinneáil géar. Sin Eamon Walsh ansin, ceann de roghnóirí Scoil na mBráithre Thrá Lí, tá nó John O'Keefe atá in éineacht leis. Tá nó John, tá an-stair aige féin ag baint leis an gcumann seo, leis an gcorn seo, ach anois an Ómaigh ar an ionsaí arís. Colin Harkin, foul ansin ar Colin, ar Colin Harkin. Is an bhfuil sé fíor go bhfuil sé ag dul an chéad duine a ghnóthú mar imreoir agus an scéal a ghnóchaint mar traenálaí, más fíor é. Ach mé féin ceapadh go bhfuil cúpla duine bailí roimhe sin ach tá sé ag rá nach bhfuil. Shane Carroll a déanann an foul sin an t-am sin ar Colin Harkin. Sin titim isteach i mbéal an chúil ach istigh ansin sa gcearnóg bheag a bhí Séamus Harkin. Agus an cic saor bronnta amach. Ach droch-chic tógtha ansin agus déanta go maith ag Micheál Gallagher anseo ar an ionsaí don Ómaigh agus an spás cruthaithe ag Gallagher go maith ó shin leis an darna. trasna an chúil is an ceann sin curtha amú ag Gallagher. Ach drochphas amach ansin. Drochphas agus ní hé an chéad ceann atá feicthe againn, ceapaim, an tríú ceann, Tommy, ach arís, Michael Gallagher, bhí sé ag coinneáil súil ar an liathróid, choinnigh sé air ach arís, But sin an uair ba cheart do Uíbh Fhailí bheith buailte leis an bróig aige, bhí sé rófhada amuigh le haghaidh long pass. Bhuel, bhí sé faoi bhrú agus b'fhéidir gur cheap sé gan domhan ach an ceann sin curtha amú. Agus cic amach eile ag O'Shea. Ceann mór fada amach go lár na páirce sin ag O'Shea agus an foul déanta amuigh lár na páirce ansin. Stephen Brown ag déanamh an foul sin. San iomaíocht an ionsaí seo le Conor McMahon anois. McMahon isteach i dtreo Séamus Harkin. McNulty. McNulty leis an deasóg agus sin scór breá faighte agus an bhearna méadaithe anois méadaithe arís. Tá scór iontach ansin Tommy, píosa fada amach agus is breá é sin a fheiceáil ach arís roimhe sin tá sé tugtha go leor leor spáis go Harkin. Tá sé ag scaoileadh leis chuile uair a fheicim ar an liathróid é cineál faitíos orthu go bhfuil sé ag dul ag tógáil scéith agus sin an fáth a bhí an oiread ama ag Harkin an liathróid a thabhairt rompu. Feicfidh muid, níor dheachaigh duine amháin féin isteach air. Ach arís sin cic breá agus abair aird breá aige is deas iad sin a fheiceáil i bPáirc an Chrócaigh. Má tá tú le scórannaí mar sin a thógáil, siod an áit le dhéanamh. Feicfidh muid John Kane ag teacht isteach ansin anois luath go maith san imirt do Thrá Lí. Sé Liam Kissane atá bailithe amach. Tá's againn gur, abair, níor imir Liam Kissane, siod é an chéad uair aige so nós go raibh gortú aige nó tada mar sin nó bhfuil imní orthu thiar nó. Bhuel, is é Shane Carroll atá ag imirt mar lánchúlaí agus seo chaoi a raibh Liam Kissane bailithe isteach mar lántosach ansin. Agus tá uimhir a 23 John Kane bailithe isteach sa líne lántosach anois do Thrá Lí. Feicfidh muid an seans seo anois a bhí ag an Ómaigh anseo. Agus an ceann sin curtha ar dheis, an ceathrú ceann curtha amú ag an Ómaigh. Agus an Ómaigh go mór an lámh in uachtar acu go dtí seo sa chéad 12 nóiméad a Sheáin. Tá timpeall lár na páirce de briseachaí is rudaí agus feicfidh muid caithfidh a bheith imní anois ar Éamonn Walsh agus John O'Keeffe, na traenálaithe agus roghnóirí Scoil na mBráithre mar tá an imirt beagnach uilig ag an Ómaigh mar tá an liathróid thíos taobh sin ann agus tá an pointe amháin atá faighte ag Trá Lí go dtí seo. An t-am sin an ceann sin gnóite i lár na páirce ag Brendan Dillon do leaid Thrá Lí. Drochphas isteach ansin. Seán Higgins ag cailleadh an liathróid sin thiar ansin bhí Darren McNulty á glanadh amach go maith. San Ómaigh ar an ionsaí arís. Aidan Clarke. An ceann fada isteach ansin sa thiar ansin tá fear an Ómaigh isteach déanta go maith ansin. Ach ansin Conor McMahon. Ach an ceann sin curtha ar chlé agus ceann eile curtha amú ag an Ómaigh. Tá na seansanna acu go dtí seo, a Sheáin. Tá na seansanna acu agus tá súil agam nach ag deireadh an chluiche beidh siad ag rá leo féin gur chaill siad uathu an cluiche mar gheall ar rudaí mar sin ach caithfidh go mbeidh imní anois ar Trá Lí mar tá an imirt beagnach uilig ag an Ómaigh faoi láthair agus ceann i ndiaidh ceann, beagnach tá siad ag seasamh suas ag tógáil mar a deireann siad sa mBéarla pop shot ar chuile cheann acu. Bhuel, dá mbeadh siad beagán níos cúramaí os comhair na posta, d'fhéadfadh an bhearna sin a bheith osclaithe go mór acu. Mór acu. B'fhéidir caithfidh siad anois tíocht isteach níos gaire. Chuile cheann de na scórannaí seo ag triail, tá siad beagnach, beagnach á scór slat amuigh, Tom, agus b'fhéidir a thabhairt isteach b'fhéidir níos gaire dhóibh féin. Agus arís tá an Ómaigh ar an ionsaí seo. Shane O'Neill ansin agus O'Neill déanamh go maith ansin. Iarracht ó uillinn ghéar ó Shane O'Neill agus ceann sin an uillinn róghéar ag Shane O'Neill agus ceann eile curtha amú. Sé so, like, I mean, ní san cad tá rómhánta, beagnach caithfidh tú a rá go bhfuil siad, tá, tá suim mór acu na ciceanna móra seo a thógáil, feicfidh muid ansin é, b'fhéidir nach, b'fhéidir an chance ag an uair sin ach b'fhéidir, b'fhéidir pas lámh eile nó chiceáil isteach an b'fhéidir a bhí b'fhéidir áit níos fearr. Sa t-am sin bhí McNulty taobh thiar agus b'fhéidir go raibh sé in áit níos fearr chun iarracht a thabhairt ar an scór. Fir móra ag éirí i lár na páirce ansin, is í gnóite ag Brendan Dillon. Thiar ansin Shane Carroll. Agus istigh ansin bhí Ronan McNabb ag coinneáil greim geansaí in Alan O'Donoghue agus chonaic an réiteoir é agus tá an cic saor bronnta istigh anseo. Sa deireadh fuair O'Donoghue ar ais a bhealach féin mar cheapaim go dtí sin sé an taobh eile a bhí sé. Sé Alan O'Donoghue a bhí tarraingt an gheansaí ar McNabb. Is an leabhairín dubh taispeánta ag an réiteoir ansin, Maurice Deegan go Ronan McNabb. Seans ag Trá Lí an bhearna a laghdú. Agus sin é go díreach atá déanta ansin agus dhá phointe anois, níl ach pointe amháin idir na foirne. Sé agus tá muid ag feiceáil anois abair na cuid atá bailithe amú anois ag an Ómaigh go dtí seo. Sea, sin cic. Brendan Dillon sin déanta go maith leis an cic sin. Sea, yeah, sin cic saor breá, bhuel sin ag Earcail agus shocraigh sé sin anois síos go maith Trá Lí anois. Contúirt mhór anois do Brendan Dillon agus Alan O'Donovan. Tá go leor den obair déanta acu sin anois. Uair ar bith tá an liathróid ag Trá Lí, sin beirt sin tá siad ag cuartú. Ar ndóigh Brendan scóráil sé chúig phointe i gcluiche ceannais Chorn Uí Mhuirí sa Mhumhan in aghaidh Choláiste Bhréanainn is Cill Airne. Agus Trá Lí ar an ionsaí anseo arís ach oiread sin tá Gareth Haughey. Tá gnóite sin ag Paul Culloty go Thrá Lí. Agus anseo agus féach an méid spáis atá ag an bhfear sin Dillon. Iarracht ar scór é Dillon agus an dara pointe as a chéile faighte ag Brendan Dillon agus na foirne curtha ar chomhscór aige. Agus théis an méid imeartha ag an am seo tá na foirne ar chomhscór. Bhuel tá beagnach 17 nóiméad imithe againn agus abair go dtí seo tá an imirt uilig déanta ag Omagh b'fhéidir le 15 cinn acu sin agus is fanann muid ach nóiméad imithe agus comhscór agus spáinfidh cé chomh maith atá foireann Thrá Lí seo. Má gheobhann siad abair iad féin amach roimh an gcúl, tá siad in ann na pointí a thógáil, rud nach raibh Omagh in ann a dhéanamh go dtí seo. Níl ceann ar bith curtha amú ag leaids Thrá Lí sna tosaithe go dtí seo. Bhuel, Tommy, go dtí seo ní raibh ach 3 seans acu agus 3 scór. An briseadh sin gnóite ag Simon O'Neill ansin ach choinnigh sé an liathróid rófhada. Paul Culloty ag déanamh go maith ansin. Barry John Kane. Barry John Kane iarracht ó bhfad amach ach í sin ag goil titim gearr ansin agus Tim Harney á tógáil sin go réidh. Adrian Kelly. Drochphas ó Kelly is ní thug sé mórán seans go Ethan Clarke ansin. Agus Clarke ag coinneáil go dtí an geansaí ansin ar Barry Shanahan. Agus an cic saor bronnta ar Thrá Lí. Thóg sé píosa ar réiteach, feicfidh muid ansin a bhí greim i bhfad níos luaithe ná sin aige ach bhí go leor cineál léim á dhéanamh ag an leaid óg sin, cheapfá gur dreancaidí ann nó rud éigin mar sin, tar éis déanamh go leor ag léim ach cic saor isteach. Agus tá seans eile anseo anois ach í sin tugtha gearr. Barry John Wells á sciorta anseo. Thiar i dtreo Barry Shanahan agus pas álainn uaidh Shanahan trasna ó Stephen Browne. Sin pas álainn. Browne iarracht ar scór agus í sin tagtha anuas an trasnán istigh i mbéal an chúil ansin. Seans ar chúl anseo ag Thrá Lí. Agus an bhfuil an feall déanta? Níl sí glanta fós ag an am ach ansin. Cén chaoi ar fhan sí sin amuigh, a Sheáin? Cén chaoi, yeah. Caithfidh tú fair play a thabhairt don réiteoir. Bhí sé suas leis an imirt, bhí sé istigh ann. Ní raibh aon cic pionóis ansin agus fair play dhóibh ach ba cheart siúráilte arís an imirt sin ó Stephen Browne isteach sa gcúl ach feicfidh muid ansin cén chaoi ar fhan sí istigh. Agus tháinig sé sin ar fad uaidh. Pas gleoite a bhí ag Barry Shanahan trasna na páirce go dtí Stephen Browne. Bhuel caithfidh tú fair play a thabhairt do mhuintir Ómaigh ansin, abair, chuir sé na coirp siar ann agus fair play níor déanadh aon foul ann. Sin sin bhí Paul McNulty agus Alan O'Donoghue agus Ronan McNabb thiar ansin agus Micheál Gallagher déanamh an-mhaith. Caithfidh tú fair play a thabhairt do Alan O'Donoghue inniu. Tá sé chuile áit ar an bpáirc agus san áit sin féin agus ní hé an leaid is mó ann ach bail air tá action ann. An Bríde Gooch ann. Cic 45 méadar anois atá bronnta anseo ar Thrá Lí. Ansin Barry John. Ronan McNabb. Tá coimhlint mhaith idir é féin agus Alan O'Donoghue go dtí seo inniu. Ronan McNabb atá fós feiliúnach le bheith ar fhoireann mionúir Thír Eoghain an bhliain seo chugainn. Féach ansin ach í sin curtha ar chlé agus an chéad cheann curtha amú ansin ag Trá Lí. Tar éis 18 nóiméad imeartha. Ní mar a go dtí seo bhí muid ag ceapadh go bhí an lámh in uachtar uilig ag Ómaigh ach tá an dá fhoireann socraithe síos go mór agus ní mórán idir iad Tommy. Á foireann breá peile iad seo agus Is deas a fheiceáil agus fair play don réiteoir féin, caithfidh muid fair play a thabhairt dhó, abair, agus é scaoileadh leis an cluiche go deas agus imirt go deas ann. Agus fós le teacht, ná déanaigí dearmad le tráthnóna inniu, cluiche ceannais na sraithe idir Dún na nGall agus Maigh Eo, beidh sé sin againn ag a 4 a chlog. An Ómaigh ar an ionsaí sin ach iarracht sin ag glanadh amach, tá Danny O'Sullivan go Thrá Lí. Ach an ceann sin tugtha glan den talamh ag Barry Shanahan agus ní raibh brú ar bith ansin air agus ní raibh rogha ar bith ag an réiteoir ach an cic saor a bhronnadh. Ah, sé an uair sin, abair. Má iarrann sin, sin é an textbook piocadh den talamh. Simon O'Neill. Tá sé chun iarracht a thabhairt ar scór uaidh O'Neill anseo. Ach an ceann sin curtha ar dheis agus an seachtú ceann curtha amú anois ag leaids an Ómaigh. Sé Tommy, go dtí seo ba chuile ceann a bhailí amú, tá siad beagnach an dá scór slat amach agus níl sé éasca na scórannaí sin a fháil agus ba chéad dó, like, go dtí seo anois ba cheart dó ceann nó péire a tharraingt, ba cheart dó b'fhéidir dul isteach níos gaire don chúl nó ceann sciobtha a thógáil ar thaobh na socrú mar chuile ceann acu sin atá ag dul amú tá tú ag tabhairt níos mó chance go Trá Lí. Cic amach uaidh O'Shea. Sin tugtha anuas go breá ansin ag Stephen Browne ach í goidte uaidh Browne ansin ag Peter Hughes. Do Diarmuid McNulty. Isteach sa gcoirnéal ansin i dtreo Shane O'Neill. O'Neill ag iarraidh a bhealach féin isteach so O'Neill bailithe arís ansin. Is istigh anseo i mbéal an chúil, seans iontach ar chúl ansin ach í bailithe thar an trasnán uaidh Séamus Harkin. Corrán na cosantóirí. Corrán na cosantóirí ach an-imirt ansin, an-imirt ansin. Feicfidh muid dul síos ar an gcliathán anseo. Thóg sé ar an imreoir. Fair play, choinnigh sé istigh í. Imirt maith ó Shane O'Neill an uair sin ach chonaic sé taobh istigh dhó féin é agus ní raibh muid i bhfad as cúl ansin, Tommy, ach rud ceart é an pointe faighte acu. Arís, fair play do Shane O'Neill, an-imirt ansin agus Séamus Harkin í chur thar an trasnán agus d'aithin sin é go raibh cineál míshásta le Séamus, ag ceapadh go raibh sé an cúl faighte aige. Bhuel, lena cheartú don cúl báire bhí sé i mbun a mhullach, ní raibh mórán spáis ag Harkin. Is cinnte go raibh an-seans ansin ag leaids an Ómaigh. As an bhaile téann tú féin ag imirt sa cúl fada, dhein é féin an rud céanna. Anois an liathróid ag Barry John Kane. Tá foul déanta ar Barry John Kane ansin ag Peter Hughes. Hughes sin ag tarraingt a gheansaí. Fuair deas ansin ag Seán Higgins anois go Trá Lí. Bualadh trom faighte uaidh Aidan Clarke ansin. Ach anseo tá Stephen Browne. An imirt saghas mall anseo uaidh Thrá Lí. Ansin ag Alan O'Donoghue an chontúirt. Agus siar na páirce tá siad ag dul. Tá na imreoirí tugtha siar ar fad ansin ag an Ómaigh. Cosaint mhaith. Anseo anois Brian Costello, captaen na foirne inniu go Thrá Lí. Agus an foul déanta ag Costello ansin is an liathróid coinnithe ar fad aige. Agus sin cosaint mhaith le leaids an Ómaigh. Sin an-chosaint ansin agus feicfidh muid an uair sin agus ní cheapaim go raibh sí rófhada aige. B'fhéidir feicfidh rud éigin difriúil. Agus seans ag an Ómaigh anseo le Conor McMahon. Thiar ag Shane O'Neill ar an gciotóig. O'Neill agus thar an trasnán uaidh Shane O'Neill agus tá 2 phointe idir na foirne anois. Sé imirt iontach ansin ag an Ómaigh. Bhí na fir thiar acu an uair sin, neart uimhreachaí siar acu ag cosaint ach nuair a bhris an liathróid bhí chuile acu bailithe suas arís ansin agus feicfidh muid ansin O'Neill ag fanacht leis féin agus leis an ciotóg thar an trasnán, pointe maith anois agus iad féin a chur 2 phointe idir féin arís agus breathnaíonn muid ansin air, sásta go maith leis féin ach an-imirt, peil maith ansin ó foireann uilig. Agus thosaigh sé sin ar fad mar a deir tú thiar leis an cosaint iontach sin agus an Ómaigh chun cinn arís, 5 phointe in aghaidh 3 agus 7 nóiméad fágtha sa chéad leath seo. Thiar ansin Cormac Arkinson ag déanamh go maith. Pas do Rory McNabb. Peter Hughes ar ndóigh Peter a roghnaíodh mar All-Star ar fhoireann Choláiste Uladh. Cormac Arkinson ag ionsaí anseo. Cormac ag cruthú an spás agus féach ar seo uaidh Arkinson. Iarracht ar chúl uaidh Arkinson den trasnán buailte. Agus níl an níl an chontúirt glanta fós agus tá sí ansin ag Séamus Harkin. Thiar ag O'Neill. O'Neill déanta go deas an spás cruthaithe ag O'Neill. Agus an scór tógtha go breá, ach d'fhéadfadh an cúl a bheith ann a Sheáin. Tá pointe bainte ach feicfidh muid anseo arís an obair uilig déanta ag Harkin. Ní raibh rud amháin ach ar an intinn ach an cúl. Cúl, feicfidh muid ach arís sábháil iontach an uair sin ó Kevin O'Shea an uair sin. Fuair sé a lámh air. Agus. Ach bhí, bhí sé ag breathnú ar an cúinneal crochta sa gcoirnéal. Feicfidh muid anseo air. Ach feicfidh muid, cheapfainn go raibh Kevin O'Shea a lámh air. Fuair sé sábháil iontach uilig ansin uaidh Kevin. Ach arís, feicfidh muid Shane O'Neill arís. Ach ní fheicim mórán daoine á mharcáil. Téann go leor am ansin ag Shane O'Neill an pointe a thógáil arís. Agus an méid spáis a bhí ag Cormac Arkinson dul suas. Níl cosaint rómhaith ag muintir na Ciarraíocha chor ar bith. Caithfidh an líne lánchúil sin fáil beagán níos gaire dá gcuid fir. Ach anseo Kevin Massey ag déanamh go maith. Pas go dtí Micheál Gallagher. Agus imirt deas ansin uaidh Gallagher ach í caillte ag Gallagher ach an foul déanta ar Gallagher ansin ag Barry John Walsh. Sé feicim go bhfuil Ómaigh ag imirt i bhfad níos fearr mar ionad uilig. You see, tá siad ag na fir cúil agus na tosaí ag imirt go maith le chéile, siad ag tabhairt leo an liathróid, duine i gcónaí ar an gcúl ag cuartú an liathróid agus is peil iontach é sin faoi láthair. Pas anonn go dtí Conor McMahon tá sa spás anseo. Nó caitheann tá a deartháireacha Joe agus Justin ar phainéal shinsir Thír Eoghain. Sin anseo anois ag Shane O'Neill a fuair an dá phointe deireanach sin do leaids an Ómaigh ag Hughes. Hughes, tá go leor den liathróid ag Peter Hughes go dtí seo agus é ag cur na pasanna breá isteach go dtí an líne lántosach. Ní raibh an ceann sin rómhaith uaidh Hughes agus Trá Lí ag teacht amach ag Shane Carroll. Pas isteach i dtreo McNulty ach Gareth Haughey ag déanamh go maith ansin ach an foul déanta ag Gareth Haughey. Ag coinneáil John O'Mahony ansin ag coinneáil súil ghéar agus cuid de fhoireann Mhaigh Eo. Meas tú breathnú thart ar an meas cé mhéad vóta a gheobhaidh anseo inniu. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil an cluiche ceannais curtha imní freisin air a Sheáin. Tá san go maith go bhfuil. Colm ag teacht amach ansin, déanta go maith ansin. Conor McMahon ag fáilt istigh go Denis McElligott ansin. McMahon ag déanamh a bhealach thríd anseo. McMahon déanta go maith leis an gciotóg agus í sin díreach bailithe ar dheis agus bailithe amú agus an ochtú ceann den chéad leath seo curtha amú ag an Ómaigh. Sea, ach mí-ádh sin ar Conor. Rinne sé chuile rud ceart, abair. Thóg sé ar an bhfear a bhí á mharcáil, chuile rud istigh agus ní raibh sé i bhfad as uilig. Bhí sé leis féin ansin, b'fhéidir gur cheart do dhuine eicínt bheith taobh thiar ag cuartú an pas uaidh. Bhuel sin an chéad uair inniu ceapaim Tommy mar go dtí seo tá siad ag imirt an-mhaith mar Ómaigh tá i gcónaí tá fear ag tabhairt cúnamh dhóibh i gcónaí. Tracy tite gearr uaidh O'Shea agus an foul déanta i lár na páirce sin ag Brian Costello. Feicfidh muid an fear sin arís, McNulty. Tá sé chuile áit go dtí seo. Sin réiteoir as Laois, Maurice Deegan, an leabhairín dubh bronnta air ar Brian Costello sin, caiptín Thrá Lí. Sin cuid de lucht tacaíochta Thrá Lí atá tagtha isteach anseo inniu. Is cinnte nach mbeidh siad róshásta leis an méid atá feicthe go dtí seo. Is 3 phointe chun deiridh. Sin Kevin Massey atá chun an cic saor seo a thógáil den talamh. 45 méadar amach, is píosa fada. Iarracht Massey ach í sin curtha ar chlé is curtha amú. Agus ceann eile, b'fhéidir gur cheart an ceann seo buailte gearr acu, a Sheáin. Bhuel sin é, bheadh breathnú ar an imreoirí síos ansin, níl siad an stíl atá acu, ní fhaca mé duine amháin féin ag corraí, bhí siad ag fanacht leis le idir bhí sí ag dul thar an trasnán nó bhí sí ag dul an rud a tharla, bailithe amú. Is cinnte go bhfuil an-mhisneach acu as na scóranna seo i bhfad amach. Níl an iomarca misneach acu mar níl siad ag dul, níl siad ag fáil a ndóthain. Go héasca d'fhéadfadh 12 cheann de phointí a bheith faighte ag Ómaigh go dtí seo, go héasca. Agus nár chuimhnigh tú nach bhfuil ach ceann amháin curtha amú ag Trá Lí, feiceann tú cé méid den imirt atá ag an Ómaigh sa chéad leath seo. Agus í sin tugtha anuas ag Brian Costello go breá ansin i lár na páirce agus an Scoil na mBráithre Trá Lí ar an ionsaí anois. Í sin ag Barry John Walsh, í beagnach caillte ach déanta go maith ag Walsh. Pas isteach i dtreo O'Donoghue ach McNabb ansin, déanta go maith, déanta go maith ag Ronan McNabb. Agus é ag briseadh amach go láidir. Micheál Gallagher anseo. Spás ag Gallagher suas an cliathán. Gallagher déanta go maith ansin ach é faoi bhrú ag Barry Shanahan. Gallagher ag leanacht ar aghaidh leis an rith. Pas álainn ag trionn trasna na páirce uaidh Shane O'Neill. Thall anseo sa spás, Aidan Clarke. Clarke ag déanamh a bhealach thríd. An bhfuil foul déanta ar Clarke ansin? Bhuel, is cosúil gur scaoil an réiteoir leis agus gur choinnigh Clarke rófhada. Ach arís, bhí sé leis féin ansin agus ceathrar as Trá Lí thimpeall air. Ach ansin, Tommy, an imirt breá a bhí idir Michael Gallagher agus Shane O'Neill, imirt iontach agus an pas sin, ach feicfidh ansin é, bhí sí coinnithe píosa fada ach bhí sé ag iarraidh fáil réidh is gan aon neart air ach imirt breá peile feicfidh muid ag na leaids seo sa taobh ó thuaidh. Imirt iontach peil. Trá Lí ar an ionsaí anois ach Munch an Gearóid Haughey agus ag cur an bhróg leis inti glactha amach go breá ag Haughey an foul déanta ar Gearóid Haughey agus an cic saor bronnta air. Is cosúil go bhfuil sé fanta thíos leis an cheann sin. Tá, cheapfainn, ach b'fhéidir nach bhfuil sé tada mórán ach just sé, feicfidh muid an routine ansin. Imeacht ach go dtí seo, Tommy, abair, níl ach cineál route amháin ag Trá Lí go dtí seo. Feicfidh muid má gheobhaidh siad an liathróid chor ar bith timpeall lár na páirce, tá siad ag bualadh ceann mór ard. Ní bhíonn, ní fhéadfaidh muid a rá gur cineál liathróid maith í ag iarraidh agus tá siad ag iarraidh Brendan Dillon agus Alan Dillon a bhualadh agus muna oibreoidh sé sin, níl tada eile acu. Agus ach feicfidh muid ansin na leaids ó thuaidh, Ómaigh, tá chuile dhuine acu in ann tíocht isteach ar an bplé, tá Kenny O'Neill, McNulty, Hughes, Harkin, tá siad seo imreoir maith iad, is ag imirt agus á foireann stíl different. Feicfidh muid arís é seo agus b'fhéidir nach rud deas le feiceáil go dtí seo ach b'fhéidir nach bhfuil sé chomh dona sin. Feicfidh muid an uair sin an routine ach bhfuil san maith tá sé. Cibé céard a bheidh, chaith sé uaidh arís agus tá sé bailithe siar sna gaibhneáil arís so is deas é sin a fheiceáil. Agus tá an cic saor bronnta san áit a chríochnaigh an liathróid tar éis an glanta amach ó Haughey. Agus Peter Hughes ag tógáil an cic saor sin isteach ag Séamus Harkin, ar ais ag Hughes. Comhimirt deas idir an bheirt, an spás cruthaithe ansin go Séamus Harkin. Ach leis an gciotóg arís, an ceann sin curtha ar dheis agus curtha amú. An deichiú ceann den chéad leath seo. Sea, agus really cineál imní a bheadh ormsa anois a bheinn as Trá Lí, see, mar muid ag rá sin, chuile chluiche go dtí seo ag Trá Lí, bhuaigh siad na cluichí go héasca, ní dheachaigh aon brú mór orthu, but ar an taobh eile, Ómaigh, bhí orthu go leor troid uilig le déanamh le na cluichí seo a ghnóchaint, go leor troid, agus meas tú bhfuil Trá Lí, bhfuil an buidéal acu le tíocht ar ais as rud mar seo, tá san, níl ann ach scór amháin, cúl, ach. Tá an imirt uilig ag Ómaigh go dtí seo. Bhuel, is cinnte go bhfuil na leaids in Ómaigh in ann ag an mbalt go ndearna siad éirí Lazarus ón mbás ceart in aghaidh Coláiste Naomh Iarlaith i dTuaim sa cluiche leathcheannais. 9 bpointe síos ag leath ama ach faoi dheireadh bhuaigh siad é le 2 phointe. Tadhg ar an ionsaí ansin agus O'Donoghue Cuireo. Feicim thíos ansin, tá battle iontach faoi láthair idir Ronan McNabb agus O'Donoghue. Tá beirt acu ó caitheadh isteach an liathróid green jerseys d'ainm an mbeirt sin acu. Tá ocras orthu. Is iontach an suim atá ag na leaids óga seo. Is beidh ainm O'Donoghue ag dul isteach sa leabhar. Tá an cárta buí faighte ag Alan O'Donoghue, an chéad chárta buí den chluiche. Ní cheapaim b'fhéidir mar abair ní raibh sin abair just all leaid óg cineál. Agus sin é an feadóg leath-ama séidte anseo i bPáirc an Chrócaigh. Leath-am de chluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Agus go dtí seo, siad leaids na hÓmaí atá faighte an ceann is fearr ach dá mbeidís beagán níos fearr os comhair na postaí, bheadh an scór i bhfad níos mó. Feicimid Diarmuid McNulty ansin ag cur ceann de na scóranna ag an Ómaigh agus an scór leath-ama anseo as Páirc an Chrócaigh. Scoil na mBráithre in Ómaigh, sé phointe, Scoil na mBráithre Trá Lí, 3 phointe. Jane likes little rewards. She likes sales, deals, and that little bit more. She likes it when things come together, go together, and work well together. You see, Jane bundles Eircom Talk Time together with broadband and saves. This is Eircom Bundles for Jane and her family. Visit eircom.net for an Eircom bundle that's you. Thanks for calling Dell. How can we help you? Well, I need a new computer for email, music, oh, and some gaming. I recommend the powerful Intel Core 2 Duo processor. It's up to 40% faster than previous generation Intel desktop processors. Great. Now, what about a monitor? 15 inch. Hey, let's make it a 20 inch widescreen. Right, you're all set. At Dell, we don't build technology for just anyone. We build it just for you. This Dell Dimension with an Intel Core 2 Duo processor and massive 20-inch widescreen is an incredible €679. Euro. This includes €50 Euro off and Windows Vista Home Premium. Dell sell direct to you, so go online or call our experts now. Bought you a beer. And Bill's on his way down to open the front gate. We got the shower working. And dinner's about to be served. Your taxi's waiting. So where the bloody hell are you? I woke up this morning, hated to get out of bed. But I called up the weatherman. Isn't it funny how you let yourself run out of lots of things? Yes, it's a good day. But you never let yourself run out of bachelor's beans. For moving along. Yes, it's a good day. How can anything go wrong? Life would be empty without bachelor's beans. Wow, Jane looks fantastic. No carbs? New boyfriend. Hi. Hi. Please. And this and this. You look amazing. What's your secret? Eating breakfast. Really? Yeah. A bowl of Special K red berries, fruit and coffee. Research shows that people who regularly eat a low-fat breakfast like Special K are more likely to be slimmer than those who skip breakfast. Uh, I'll have the same. Yeah, me too. And me, Special K. Eat breakfast, stay in shape. Cholesterol increases over time. But don't worry, the plant sterols in Flora Proactive help to remove it. A listener here says, My father ran off with a floozy. Rugby, Gaelic football, and soccer all to be covered between now and 7. Good evening to you, Minister. Good evening. And how much cannabis is in that chocolate? Ar ais go Páirc an Chrócaigh an scór ag leath ama i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin sna scoileanna, CBS in Ómaigh. Sé chúilíní, CBS Trá Lí, 3 chúilín. Agus is dóigh liom chun an cheart a thabhairt dos na himreoirí, tá sé sin ceart mar scór. Bhí dúbailt b'fhéidir an méid imeartha ag lucht Thír Eoghain is a bhí ag lucht Chiarraí, Finín, agus an farasbarr atá acu tuillte go maith acu. Ó, tuillte go maith acu dáiríre, ba chóir go mbeadh siad b'fhéidir 3 nó 4 phointe eile chun tosaigh agus tá sé aisteach go bhfuil an Ómaigh chun tosaigh mar ins na cluichí ar fad, féadaim a rá, a d'imir siad go dtí seo, bhí siad ar gcúl cuid mhaith agus b'éigean dóibh theacht ar ais agus an cluiche a bhuachaint. Beidh sé suimiúil a fheiceáil conas a éireoidh leo agus iad chun tosaigh leath ama. Bhí an-dhá sheans acu ar chúl ins an gcéad leath sin. Seo é an chéad cheann is dócha. Cormac Arkinson, cosantóirí Thrá Lí ag oscailt amach roimhe ansan agus an-iarracht agus an-bhí an-shábháil ag Kevin O'Shea sa chúl. Bhuel, just peil den scoth ar fad agus ruathar iontach ar fad ansin ó Cormac Arkinson agus bhí, de réir mar bhí sé ag druidim anuas ar na cúil ansin, bhí súil agam go bhfaigheadh sé cúl mar bhí sé tuillte aige ach fuair siad scór as sin, tchímid é ag briseadh isteach arís agus d'éirigh leis an, d'éirigh leis an chúl báire ansin méar nó lámh a chur leis agus é a chur thar an, ar, é a bhualadh ar an trasnán. B'fhéidir craiceann an láimhín a bhí ann, Finín, sin an méid a bhí ann. Sin an méid a bhí ann. Ach fuair siad scór, bhí sé sin tábhachtach mar bhí scór tuillte tar éis an ruathair sin. Anois bhí seans eile acu ar chúl freisin agus is dóigh liom go, tá baol ann i gcónaí do chosantóirí Thrá Lí anseo mar seo iarracht eile. Arís cheapfá gur cheart don cosantóir an lámh in uachtar a fháil anseo ach is dóigh liom go bhfuil leaids an Ómaigh, tá siad níos láidre go fisiciúil, Finín, ná mar atá leaids Thrá Lí agus cabhraíonn sé sin go mór leo. Bhuel, tá an-seans ansin ar chúl cinnte go leor ach arís an rud tábhachtach go bhfuair siad scór sa deireadh. Uimhir. An bheirt sa chúinne, Shane O'Neill agus Séamus Harkin ag comhoibriú go deas le chéile. Ach nuair atá siad ag imirt go maith ansin, tá an chuma ar chúrsaí go bhfuil sé iontach éasca agus dáiríre mar dúirt mé, ba chóir go mbeadh siad níos mó chun tosaigh. Ceart go leor, bhuel tá siad chun tosaigh ach sé in aghaidh 3 an méid atá ann agus ainneoin go leor leor den imirt a bheith ag an Ómaigh níl siad as radharc fós. An n-íocfaidh siad as sin? An dtiocfaidh Trá Lí ar ais tar éis an bhriseadh? Beidh oraibhse fanacht linn. Fanaigí socair. Doing what I enjoy is really important to me. So when muscle pain gets in the way, I don't give it a second thought. I choose Panadol. It relieves the pain so that I can get on with what I love. Panadol, it's my choice. Kellogg's Nutrigrain, a deliciously wholesome snack with a fruity filling and six added vitamins wrapped in wheat and whole grain oats. Nutrigrain helps keep you going. It takes the happiest cows to make the creamiest milk. And it's all in the taste of Kerrymaid. We all grazed happily ever after. Meet the old Yakults. They haven't changed much in 71 and a half years. But then neither has how our bodies function. Our founder, the scientist Dr. Shirota, developed his friendly bacteria to help maintain a healthy gut. And a healthy gut makes for stronger natural defenses. That's why our bacteria is still the most important thing that goes into a Yakult. And always will be. Thanks for calling Dell. How can we help you? Well, I need a new computer for email, music, oh, and some gaming. I recommend the powerful Intel Core 2 Duo processor. It's up to 40% faster than previous generation Intel desktop processors. Great. Now, what about a monitor? 15-inch. Hey, let's make it a 20-inch widescreen. Right. You're all set. At Dell, we don't build technology for just anyone. We build it just for you. This Dell Dimension with an Intel Core 2 Duo processor and massive 20-inch widescreen is an incredible €679. This includes €50 off and Windows Vista Home Premium. Dell sell direct to you, so go online or call our experts now. In ancient Hibernia, the bards wrote of warriors brave and their heroic deeds. Today's heroes play hurling and football, and the bards, they write for the star. Every Monday, straight from the sidelines, our team deliver incisive comment and poetic analysis on the weekend's Gaelic action. For Gaelic Games coverage every Monday is Far and Star. Kellogg's Nutri-Grain Elevenses in chocolate chip and raisin and ginger too. The delicious all-day snack from Kellogg's. Fáilte ar ais go Páirc an Chrócaigh. Bhuel, tá curaithe nua iomána againn, Corn an Chrócaigh buaite don gcéad uair riamh ag De La Salle Phort Láirge agus beidh curaithe nua againn i bpeil freisin. Faoi láthair tá CBS an Ómaigh chun tosaigh, 6-3 ar CBS Thrá Lí agus sin corn nach bhfuil buaite ag aon cheann den dá thaobh seo riamh roimhe seo. Agus a Fhínín, ag féachaint air, má tá Trá Lí le teacht ar ais isteach sa chluiche seo, beidh orthu líne lántosach CBS an Ómaigh a cheansú, rud nach rabhadar ábalta é a dhéanamh ar aon chor ar aon chor sa chéad leath. No, tá scóranna faighte ag an triúr acu sin agus sa chluiche deireanach ceapaim fuair Diarmuid McNulty an lánchúl, fuair sé dhá chúl so is cinnte go bhfuil siad sin iontach éifeachtach ar fad agus is cinnte mura gceansóidh leaids Chiarraí na leaids sin is cinnte go mbeidh siad i dtrioblóid. Bhuel, seo agaibh iad roinnt des na scóranna a d'aimsíodar. Séamus Harkin le cúilín álainn dóibh luath sa chluiche anso. Sin an scór is fearr is dóigh liomsa a chonaiceamar an tráthnóna go léir leis an taobh amuigh dá bhróig ansan. Agus ansan isteach le Diarmuid McNulty agus le Shane O'Neill. Shane O'Neill gan dabht le péire agus McNulty leis an gceann álainn seo. Tá siad ábalta scóranna a bhaint, na leaids seo, ó aon áit ar aon chor ar an bpáirc. Scóranna den scoth agus tá siad, tá siad ag imirt go hiontach ciallmhar. Tá siad. Níl siad ag baint barraíocht as an imirt an chuid is mó den am agus chonaic pas ansin ó Conor McMahon sa líne leathchúil, leath-thosach. Níl scór ar bith faighte aige go fóill ach sílim féin go bhfuil sé ag imirt go han-mhaith ach tá siad in ann neart scóranna a fháil ansin agus tá siad ag féachaint go maith. An-mhaith ar fad. Bhuel, 6-3 mar sin an scór ag a leath-am agus, bhuel, an Maurice Deegan amuigh ar an bpáirc, eisean ag lorg na liathróide, rud atá aige anois. Mar sin, ar ais chuig Tomás don dara leath. Go raibh maith agat, a Mhíchíl, agus chuile shórt ag fáil faoi réir anseo don dara leath. Leathuair fágtha anseo inniu i gcluiche ceannais Corn Uí Ógáin. Agus go dtí seo, mar a bhí na leaids ag rá ar an taobhlíne, an Ómaigh ag fáil an lámh in uachtar go mór sa chéad leath sin. 10 gcinn curtha amú acu agus 2 seans iontach ar chúl. Agus iad ar an ionsaí ar an bpointe san dara leath seo. Isteach go dtí Harkin. Spás anseo ag Harkin. Isteach go dtí Conor McMahon leis an gciotóg ó McMahon agus tús iontach curtha leis an dara leath. Conor McMahon anseo do leaids an Ómaigh. Bhuel, tá mé ag cé chaoi críochnaigh sé sa chéad leath, tá tosaí arís sa dara leath. Agus arís feicfidh muid an fear sin arís, Harkin. Tá beagnach lámh i chuile rud ag Harkin, chuile scór beagnach le teacht faoi láthair ag Omagh. Pointe iontach ansin ag Conor. Bhuel, i bhfad an iomarca spáis a thabhairt ag a thabhairt ag líne lánchúil Thrá Lí go líne lánthosach an Ómaigh. Feicim thíos ansin John O'Keeffe agus tá imní air is tá an ceart aige. Agus an ceann sin tógtha anuas go breá ansin i lár na páirce ag Trá Lí. Barry John Walsh leis an scil iontach sin. Feicfidh sibh John Kane anois anseo do Thrá Lí. É faoi bhrú ansin ag Seán Higgins. Pas isteach sa gcúinne ó Higgins ach ansin i dtreo O'Donoghue. Í briste siar i dtreo O'Donoghue ach O'Donoghue á piocadh den talamh agus an cic saor bronnta amach ag an réiteoir Maurice Deegan. Sé, feicfidh muid arís anseo agus tá sé shroich sé an chois ceart go leor ach ní fhaca muid tada ag dul faoin liathróid. Bhuel, an cic saor tógtha amach. Thiar ansin Brian Costello ag gnóthachtáil na liathróide do Thrá Lí. An bhfuil na geansaithe gorm agus buí ar Thrá Lí anseo inniu? Agus ansin sa bhun seo tá roinnt spás anseo. Seans ar scór anseo ag Barry John Walsh agus os comhair na postaí, an ceann sin curtha amú. Curtha amú agus bhí scór go géar ag teastáil uaidh Trá Lí an uair sin agus arís bhí siad ach really ag maireachtáil ar na cineál rudaí atá ag briseadh síos ag rudaí ag tíocht ó Omagh so Tá leaids Omagh sásta go maith go dtí seo leo féin agus má choinníonn siad an chaoi atá siad ag imirt, tá má bhfeicfidh muid ainm ar an gcupán ach táimid luath go maith fós agus ní fheicim mórán foireann as Ciarraí ag tíocht suas anseo is gan battle maith acu suas. Chonaic muid sin cuid de lucht tacaíochta Scoil na mBráithre as an Ómaigh agus iad sásta go maith go dtí cé acu rudaí go dtí seo. Ach Trá Lí ar an ionsaí anseo agus gearradh taithí ag déanamh go maith ansin ar Paul Cullity. Ach níl an chontúirt glanta fós. Barry John Walsh. I bhfad amach uaidh Barry John Walsh agus iarracht leis an gciotóg agus sin scór breá faighte ag Barry John Walsh. Fair play go Barry John, sin scór maith. Sin é an chéad uair Tommy sa chluiche seo. Feicfidh muid anseo. Iontach uilig, an-fheilte anseo. Ach feicfidh muid anseo an pointe ag ag Barry John anseo agus sin pointe. Ach sin é an chéad uair Tommy fós a bhfaca mé seisear tosaithe thuas ag Trá Lí agus iad ag dul le scór. Roimhe sin níl ach an beirt agus is dóigh go raibh sé ráite leo ag leath am caithfidh siad na corpacha suas le seans ar bith a bheith acu sa gcluiche seo. Cinnte go bhfuil an tactic athraithe ag John O'Keeffe mar nach raibh sé ag obair san chéad leath agus Trá Lí ar an ionsaí arís seo leis an fear a fuair an scór sin. Agus Barry Shannon anois suas an chliathán ach é faoi bhrú ag Micheál Gallagher. Ceann contúirteach trasna méin an chúil agus í sin curtha thar an trasnán ag Kevin Massey. Go han-éasca d'fhéadfadh cúl a bheith ansin ag Trá Lí ach go leor den botún sin dhul ar an gcúl báire. Ba cheart a bheith tagtha amach níos luath ach feicfidh muid anseo, feicfidh muid anseo, sin an, sin an iománaíocht agus sin cluiche difriúil uilig é sin ach b'fhéidir níos am in ann a fheiceáil ach arís. Barry Shannon bhuail an ceann sin trasna agus b'é Kevin Massey a chuir lámh leis agus beagnach chuir sé isteach ina chúl féin é. Bhí an t-ádh an uair sin ar Ómaigh nach bhfuil siad, nach raibh siad féin gan tada ann sa chluiche. Agus tús iontach curtha ag Trá Lí leis an dara leath sin. Seilbh na liathróide arís faighte acu ón gcic amach sin. Agus Barry John Walsh go leor, go leor den liathróid feicthe aige ag tús an dara leath seo. Ceann fada isteach i dtreo Dillon. Dillon faighte taobh istigh ansin agus é déanta go maith. An tseilbh faighte ag Dillon. Siar do Stephen Browne. Browne leis an deasóg ansin ach droch-cheann curtha amú ag Browne. Droch-iarracht ansin ó Browne ach le cineáilín deifir ach arís tá muid ag feiceáil difriúil uilig mór sa foireann Trá Lí anseo agus sin an difriúil Tommy, rud muid a rá tá siad ag cur seisear, seachtar acu suas agus ar seans dhóibh níl siad ag breathnú ar beirt agus go feicim cheana féin go leor den ball ard go seach ní leaids móra atá fir cúl uilig ansin ag Ómaigh. Agus Eamon Walsh ansin ceann de rannairí Choláiste na mBráithre Thrá Lí. Agus ar an taobh eile Ciarán McBride, ceann de rannairí Coláiste na mBráithre as an Ómaigh. Agus Noel Donnelly atá in éineacht le McBride ansin mar an roghnóir eile. Ómaigh ar an ionsaí anseo agus Séamus Harkin ansin. Conor McMahon agus tá beagáinín spás anseo acu. McNulty, cruthaíonn spás go Harkin. Ceann ard ach í sin titim gearr uaidh Harkin agus í tite isteach i ngloic Kevin O'Shea. Is bhí seans maith ansin acu. Trá Lí ag teacht amach ach ansin Gearóid Haughey ag déanamh go maith. Barry Shannon ag fanacht agus an dara seans anois. McNulty leis an deasóg ó McNulty agus sin scór álainn faighte ag McNulty. Scór iontach uilig ansin ó Diarmuid McNulty. Ach Tommy, chuile uair a feiceann muid an fear seo, níl duine ar bith á mharcáil agus caithfidh muid, caithfidh tú, má bhreathnaíonn, feiceann muid ansin é, cá bhfuil an fear atá á mharcáil? Níl duine, abair, bhí an oiread spáis aige, casadh thart agus í a chur thar trasnán agus pointe iontach ansin agus imreoir chomh maith sin caithfidh tú greim maith a choinneáil agus má caithfidh tú greim geansaí caithfidh tú é a choinneáil bealach éicint, ní fhéadfaidh tú spás a thabhairt dhó agus. Mar a bhí muid ag rá, tá i bhfad an iomarca spáis á thabhairt go líne lántosach an Ómaigh agus tá sé phointe as an imirt faighte ag an triúr acu lena chéile. Agus arís tá sí ag Shane O'Neill. O'Neill leis an gciotóg isteach ansin, isteach go dtí an fear mór lár na páirce, Colin Harkness ansin ach í gnóite go maith ansin. Barry Shanahan gnóthachtáil an ceann sin go Thrá Lí. An imirt mall go maith ag teacht amach anseo ó Thrá Lí agus níor tugadh mórán seans go Brendan Dillon ansin agus Aidan Clarke ag déanamh go maith agus an cic saor gnóite ag Aidan Clarke. Níor tugadh seans ar bith go Brendan Dillon agus an rud a bhí ceart an uair sin aige seilbh ar liathróid ach níor thug sé seans ar bith dhó chor ar bith agus bhí an ceart ag an réiteoir ansin, sin cic saor, cineál contúirteach go maith ansin. Ach tá tú ag imirt isteach i lámh Ómaigh rudaí mar sin abair, tá siad ag cur brú i gcónaí ar ais ar Trá Lí agus ciall ná réasún leis. O'Neill leis an gcic gearr sin, ní raibh duine ar bith ag marcáil ansin agus buille trom faighte ansin ag Peter Hughes, Seán Higgins leis an gcúl ansin. Ní cheapaim go bhfuil Seán chomh dona sin, abair, bhuail sé ceart go leor é ach ní cheapaim go bhfuil sé chomh crua, feicfidh muid anseo anois é. Níor bhuail sé ar a ghualainn é, níl sé chomh dona is b'fhéidir go mbreathnaíonn sé ansin, abair, cineál, ní raibh sé chomh trom sin. Ar a ghualainn a bhuail sé agus feicfidh muid é, níl sé gortaithe chomh dona sin ach fós féin beidh sé ag fáil an cárta buí. Sé Seán Higgins as Cumann Ciarán Uí Raghallaigh atá faighte an cárta buí sin. Seán a raibh craobh mionúr an chontae lena chlub ansin. Ní cheapaim mé féin go pearsanta go raibh brocmas ar bith ann. Chuaigh sé isteach le an ghualainn agus ní bhuail sé an chloigeann atá sé an ghualainn a rug sé ceart go leor so. Tá muid breathnú anois anseo arís air. Peter Hughes a tógadh an gcúl ansin. Níl an teilifís ag tabhairt aon cúnamh dhó. Cheapfainn cineál massage atá Peter ag cuartú faoi láthair, cheapfainn, agus b'fhéidir beagán feicim cineál gáirí a dhéanamh ansin aige, so, Peter Towe. Peter, tá ag déanamh go maith go dtí seo do leaids an Ómaigh. Tá 9 bpointe faighte aige go dtí seo ó chluiche leathcheannais Uladh. Tá mar a bhí muid ag rá i gCorn Mhic Ruairí ó thuaidh. Rud fair play a thabhairt do lucht tacaíochta Trá Lí anseo, feicim go leor acu thart anseo inniu. Agus O'Neill le seans ansin agus bhí seans maith ansin aige an bhearna a mhéadú arís ach an ceann sin curtha ar dheis is curtha amú. Mar a bhí mé ag rá go dtí seo i gCorn Mhic Ruairí ó thuaidh sa gcluiche leathcheannais idir na Coláiste Phádraig as Ard Mhacha agus thóg sé athimirt orthu an cluiche sin a ghnóthachtáil. Fuair siad ach 5 phointe as sin agus i gcluiche ceannais Mhic Ruairí ansin bhuail siad Saint Macartans as Muineachán le pointe. Ar ndóigh scór iontach ón bhfear sin a thóg an cic saor as 60 méadar sna nóiméadachaí deireanacha a raibh an ceann sin dhóibh. Agus ansin beirt acu, Barry John Walsh ansin agus é ag coinneáil gníme Colin Harkin. Ná sin ghabha go hálainn Colin Harkin sin is feicfidh muid anseo, sin iontach uilig, feicfidh muid é seo. Taobh thiar chloigeann thóg sé an Iontach uilig ansin agus choinnigh sé seilbh air agus d'éirigh sé arís, an-imirt ansin, fair play do Colin. Trá Lí ar an ionsaí arís. Barry Shanahan. Ansin tá Seán Higgins bailithe chun cinn ansin. Isteach ansin Higgins curtha le agus thar cloigeann Ronan McNabb agus Alan O'Donoghue arís anseo. Iarracht ar scór ó O'Donoghue ansin curtha i bhfad, i bhfad amú aige. Sé ag feicim, cheapfainn fuair sé ropp ar a chloigeann ón mbróig chomh maith. Cheapfainn go bhfeicfidh muid anseo Dylan go raibh sé ag smaoineamh ar an gcúl, liathróid maith isteach nó b'fhéidir cheapfainn bhí an t-ádh an uair sin air ach arís cheapfainn go raibh sé ag cuartú an gcúl. Arís sa deireadh cé tú fuair sé cic isteach ar a chloigeann ach ní raibh sé i bhfad as. Feicfidh muid anseo. Beidh le teann deifir. Feicfidh muid fir cúl arís. Omagh. Leanfaidh sí á taobh ó ró agus amach ar chlé. Sin an ceathrú ceann curtha amú anois ag Trá Lí. Sea, ach feicfidh muid i mbeal an rud a tharla. Fuair sé rap isteach ar a chloigeann leis an bróig ach ní raibh aon neart, ní raibh tada brocach faoi ach. John O'Keeffe ansin, ar ndóigh John a chroch Corn Uí Ógáin i 1969 le Coláiste Bhréanainn as Cill Airne. Ní cheapfá sin breathnú air, tá fear óg i gcónaí. Tá Ronan McNabb é féin thíos agus cóir leighis á chur air. Gortú glúine ansin is cosúil atá bainte go Ronan. Ronan atá ar phainéal mionúir Thír Eoghain i mbliana. Ceapaim go Ronan rá leis an bhí sé féin agus Alan ag marcáil chéad duit má tá Alan ag dul ag tógáil scíth tá mé féin ag dul ag caitheamh mé féin síos agus scíth a thógáil mar tá an beirt tá battle maith idir an beirt inniu, siad ag imirt an-pheil. Cuid den lucht tacaíochta ansin as an Ómaigh. Slua breá acu bailithe anuas anseo. Tim Harney, cúl báire an Ómaigh ansin inniu. Sin briste anuas ansin agus Simon O'Neill ag déanamh a bhealach amach ansin i dtreo an chliatháin chuici. Is an foul déanta ag O'Neill ansin ar Seán Higgins. É á bhrú sa droim. Is an cic saor bronnta isteach go Trá Lí. Í sin tógtha ag Brendan Dillon atá ciúin go maith go dtí seo sa dara leath théis an dá scór iontach sin a fuair sé sa chéad leath. Is an Ómaigh ag teacht amach arís léi. Adrian Kelly ansin, an pas isteach ansin i dtreo Shane O'Neill. O'Neill ag cur léi ansin ach í gnóite go maith ansin ag Gary Rowles. Agus comhimirt deas idir Rowles agus Danny O'Sullivan ansin. Ní raibh glanta amach ansin ach bhí Paul Culloty taobh thiar dá fhear. Agus an cic taobhlíne sin gnóite ag an Ómaigh agus níl leaids Thrá Lí róshásta leis sin. Níl 's a'm cé fós ag tabhairt amach, bhí sé sin, rinne an maor taobhlíne sin, rinne sé an rud ceart. Sé McNulty taobh thiar a tógadh an chic sin, tá tagtha i bhfad amach ón líne lántosach. Isteach i dtreo Simon O'Neill, í gnóite go maith ag O'Neill, O'Neill ag cruthú an spás dó féin leis an gciotóg ó O'Neill ach an ceann sin curtha amú ar chlé agus an dara ceann curtha amú ag leaids an Ómaigh inniu. Níl 's a'm cé fuair sé croitheadh chloigeann an uair sin abair, I mean ní raibh, ba iontach an scór uilig dá chuirfeadh sé thar an trasnán, ní feicim, tá brú air, bhí sé ag iarraidh bualadh leis an gciotóg agus bhí brú go maith air agus caithfidh siad, caithfidh siad a bheith ag déanamh siúr an cluiche seo a ghnóchaint, caithfidh siad a dhul isteach níos gaire dhó, sin an is tábhachtaí dhóibh féin a dhéanamh. Í sin tógtha anuas scil álainn uaidh Barry Shanahan sin uaidh an gcic amach. Agus Trá Lí ar an ionsaí seo ag Brendan Dillon ach thiar ansin obair mhaith uaidh Diarmuid McNulty ansin í sin gnóite go maith aige. Bhuel an obair chrua atá an fear sin ag thimpeall lár na páirce. Bhuel tá an fear sin ag déanamh obair na gcapall agus tá sé ag imirt le uimhir 14 ar a dhroim agus má tá na scórannaí ag teastáil uainn faoi anseo má tá sé ann agus feicim lár páirce féin ag tugadh suas briseadh thíos. Imreoir maith. Caithfidh na leaids seo athrú eicínt a dhéanamh. Go dtí seo siad Ómaigh atá ag fáilt an lámh in uachtar. Sé fós ach tá siad i gcónaí ann, níl ann ach scór amháin fós féin, cúl is diabhaltaí an difference agus níl sé i bhfad ó shoin d'fhéadfadh ceann a bheith faighte acu. Tá an liathróid anois ag Brendan Dillon. Drochphas uaidh Dillon ansin agus í pioctha suas ansin i lár na páirce. Gareth Haughey a phioc sin suas. Agus tá fear saor istigh anseo anois ag an Ómaigh agus seans anseo anois. Beirt lár páirce le comhimirt álainn ansin, Colin Harkin ag dul thríd agus scór álainn faighte ag Harkin ach bhí seans ar chúl ansin a Sheáin. Bhí seans ach rinne an fear lár páirce rinne sé an rud ceart, abair, bhí beirt ag teacht isteach an uair sin air agus dá bhfaigheadh sé cúl ansin bhí go leor obair le déanamh aige ach arís feicfidh muid an-imirt, an-phasáil láimhe, rud nach bhfaca muid inné abair sa chluiche faoi 21 agus leaids óga iad seo agus rinne sé an rud ceart, thóg sé an scór mar theastaigh scór ó Ómaigh le iad a socrú. Bhuel, comhimirt álainn ansin uaidh Aidan Clarke agus Colin Harkin. Agus Harkin ag fáilt an séú phointe go dtí seo idir Corn Mhic Ruairí agus Corn Uí Ógáin. Kevin O'Shea anois leis an gcic amach. Sin amach i dtreo an chliatháin O'Shea ach í gnóite ansin ag Trá Lí. Iarracht sin Stephen Browne ag gnóthachtáil an cheann sin. Suas an cliathán Browne. Isteach i dtreo O'Donoghue. Ach ansin McNabb ag déanamh go maith arís agus an choimhlint go maith idir an bheirt sin arís. McNabb ag fáilt an lámh in uachtar an am sin. Ach í coinnithe beagán rófhada ag McNabb ansin agus an cic saor bronnta isteach ag Maurice Deegan air. Agus b'fhéidir gur cheart an pas bheith tugtha uaidh ansin aige. Bhuel sin an rud ceart a dhéanamh. Feicim anois na geansachaí gorm. Tá siad uilig ag tíocht ag cuartú an liathróid. Ach ceapaim go dtí seo, ceapaim go an foireann, foireann Ómaigh. Abair uimhir 9 chomh fada le 15, ceapaim go mbeidh Simon an liathróid amháin nach bhfuil scór faighte acu agus sign maith é sin go foireann go bhfuil chuile in ann tíocht suas agus scór a thógáil. Cinnte go mbaineann sé an brú agus go dtí seo sa chéad leath go háirithe is ar Alan O'Donoghue agus Brendan Dillon uilig a bhí Trá Lí ag brath air. Go deimhin sé an fear sin Dillon atá ag teacht amach chun an cic saor seo a thógáil. Tá sé ag dul á mbeidh aon duine amháin féin ag déanamh nó ag iarraidh í a leagan isteach ar an gcearnóg b'fhéidir. Bhuel, ceann sin curtha ar chlé agus curtha amú. Mí-ádh an uair sin ar Dillon, abair, chuir sé, chuir sé neart cumhachta thiar dhó, ní raibh sé i bhfad as. Tá an ghrian anois ag scalladh anuas anseo i bPáirc an Chrócaigh. Is measa níl sé ag scalladh anseo orainne, tá muid sa dorchadas anseo ach níl muid mórán go suntan taobh seo. Bhuel, cheithre phointe idir na foirne anois agus gan fágtha ach ceathrú uair imeartha. Is cosúil faoin am seo gurb é ainm Choláiste na mBráithre as an Ómaigh a bheas ag dul ar Chorn Uí Ógáin an chéad uair ariamh ach an bhfuil leaids Thrá Lí in ann tada a dhéanamh faoi sin? Agus ansin seo anois agus féach ar an pas sin isteach i dtreo Harkin. Agus Harkin ag cur na méaracha leis sin agus á baint amach as glaic Shane O'Neill. Bhí seans ansin. Ba mhaith an ball a bhí ansin déanta an uair sin ag McNulty. Is mór a bheadh. Feicfidh muid arís ar an liathróid é. McNulty agus sé go mór ar an liathróid sa dara leath seo. An Ómaigh ar an ionsaí anois le Aidan Clarke. Dtí a chomhghleacaí lár páirce, comhimirt deas ar ais go dtí Clarke agus sin scór álainn faighte agus don dara scór as a chéile, comhimirt álainn idir beirt lár páirce. Bhuel seo an rud atá a rá le leaid óg atá ag imirt, abair, breathnaigh air seo, níl aon brú orthu. Tá siad ag imirt an liathróid thart, tá siad ag tabhairt an liathróid don fear atá san áit ceart agus feicfidh muid anseo, obair crua, breathnaíonn sé deacair ach má dhéanann tú ceart é, tá sé éasca agus sin scór, rud nach bhfuil Trá Lí in ann a dhéanamh suas go dtí seo agus sin é an difference idir an dá foireann seo inniu. Agus an bhearna méadaithe go mór anois acu agus tá seans eile acu anois, an feall déanta ar Shane O'Neill istigh ansin, Danny O'Sullivan. Yeah, feicfidh muid thíos anseo, níl deifir ar bith anois ar Ómaigh, abair, tá an cic seo acu féin b'fhéidir mar tá sí an scór slat amach, beagáinín ama a chaitheamh ach caithfidh tú fair play a thabhairt don Ómaigh anseo, siad ag imirt an-peil agus ní rud deacair é seo, just scream agus bhí muid ag breathnú ar agus caint faoi cluiche a bhí inné ann agus leaids a bhí ag imirt faoi 21 don chontae agus an rud simplí, an liathróid, an pas láimhe, breathnaigh ar seo, ní fhaca muid mórán acu ag dul amú inniu agus sin é an difference agus is breá an rud a fheiceáil. Agus tá O'Keeffe ag déanamh na hathruithe ansin le Walsh, beirt as Trá Lí ag fáil faoi réir ar an taobhlíne. Sé Peter Hughes atá leis an iarracht seo agus tá an bhearna anois méadaithe go dtí sé phointe ag an Ómaigh. Peter Hughes, Peter Hughes leis an scór sin. Sea, agus agus go fear anois Peter Hughes sin, abair, sin scór éasca go maith ach arís, bhí an obair uilig crua déanta acu na leaids agus arís tá siad anois méadú an bearna go maith dóibh féin anois, abair, abair tá muid ag breathnú anois ar sé phointe, is má choinníonn siad an chaoi siad ag imirt gan aon chúl scaoileadh isteach, gnóthóidh siad an cluiche sin. Agus tá cheithre phointe as a chéile faighte acu. Agus tá beirt athraithe déanta ansin, siad Ross O'Callaghan agus Páidí Hurley atá tagtha isteach. Sé Brendan Dillon atá bailithe amach agus Ross O'Callaghan tagtha isteach ina áit. Bhuel, le seans ar bith, teastaíonn cúl uaidh Trá Lí agus is dóigh gurb in an intinn anois atá ag John O'Keeffe, teastaíonn cúl uathu. Agus an lámh in uachtar go mór anois ag beirt lár páirce ansin, Aidan Clarke agus Colin Harkin, agus an ceann sin tugtha anuas go breá ag Clarke. Bhuel, an cic saor gnóite ansin ag Trá Lí. Denis McElligott ansin ag tógáil an cic saor trasna. Ach féach air sin an luas amach roimh fhear ansin, sin obair iontach ó Kevin Mossey ansin agus seans anseo anois ag an Ómaigh. Conor McMahon ag dul thríd ach í buailte sciobtha ach istigh ansin i mbéal an chúil, í tógtha anuas go breá, sábháilt eile iontach ó Kevin O'Shea. Sea, agus ní an chéad uair seo feicthe inniu againn obair is sábháil iontach ach níl aon freagra chor ar bith ag Trá Lí len foireann seo agus caithfidh mé a rá, chuile dhuine ó uimhir 1 Tim Harney chomh fada le Séamus Harkin, obair na gcapall. Má tá an leaid amháin ar liathróid, tá leaid ar a ghualainn, cuartú an pas uaidh is rudaí mar sin agus is peil iontach é sin agus má choinníonn siad ag imeacht chaoi atá siad, beidh an bearna seo i bhfad níos mó ná seo. Agus ná déan dearmad go bhfuil 12 cheann de sheansanna curtha amú acu. Chonaic muid sin Simon O'Neill leis an iarracht sin. Sea, b'fhéidir mar áit is é an locht amháin a bheadh agam ar an bhfoireann seo ná tá siad b'fhéidir an iomarca brú a chur orthu, tá siad ag iarraidh scórannaí b'fhéidir á scór slat amach in áit b'fhéidir an pas. Bhuel sin cic ceathracha 5 méadar ach í sin curtha ar chlé agus ceann eile curtha amú. Chonaic muid pictiúr de Ciarán McBride ansin. Cinnte go mbeidh sé sásta leis an méid atá feicthe anseo anois go dtí seo aige. Bhuel caithfidh go mbeadh, a Tommy, mar tá siad ag imirt peil maith agus sin rud atá ag iarraidh foireann a fheiceáil ó do foireann atá ag cur amach ar an bpáirc go bhfuil siad ag imirt stuif maith. Agus ná déanaigí dearmad fós le teacht inniu, cluiche ceannais Shraith Peil Allianz idir Dún na nGall agus Maigh Eo agus beidh sé sin agaibh ag a 4 a chlog. Bhuel, an cic amach gearr sin tógtha agus an cic saor gnóite sin ag Trá Lí. Barry John Walsh isteach i dtreo O'Donoghue. Is caithfidh a rá go bhfuil obair iontach déanta ag Ronan McNabb ansin ar Alan O'Donoghue sa chluiche seo. Ag Barry John Walsh arís, an ceann fada isteach i dtreo Paul Culloty ansin. Ach sin briste anuas go maith ag Gareth Haughey ansin. Fanadh Gareth, tá an-taithí ag Gareth. Agus tá an liathróid sin ag dul á chaitheamh in airde. Tá sé tugtha ró-sciobtha aige. Ach mé ag gáirí, is beannacht siad ansin Tommy. An nóiméad a bhí an liathróid sin aige, cé a bhfaca muid ag gabháil leis? Séamus Harkin. Déanamh, bhí sé ag déanamh 100 ag imeacht le an ceann sciobtha a thógáil uaidh. B'fhéidir gur cheart a bheith ag tógáil a gcuid ama anois. Tá sos stíl imeartha acu, siad ag imeacht a bheith ag iarraidh imeacht sciobtha. Sin é, ah, sin. Agus an cic sin gnóite ansin ag Aidan Clarke. Bhuel sin an stíl atá ag an foireann seo chomh maith, siad ag iarraidh an liathróid sciobtha, duine a bheith i gcónaí i riocht agus sé ag oibriú agus cén fáth an athrú ort? Fós féin caithfidh tú smaoineamh, tá 10 nóiméad maith fágtha fós sa gcluiche seo. Bhuel, an cic saor sin tógtha sciobtha ach níl an réiteoir sásta. Tá sé ag dul ag labhairt le fear eicínt amuigh ansin. Is go dúradh rud eicínt leis, is dóigh. Labhairt le Stephen Browne atá sé ansin agus cárta buí faighte ag Browne, an dara cárta buí sa chluiche, an tríú cárta buí go deimhin sa chluiche seo inniu. Agus na trí cinn ar fad faighte ag leaid Trá Lí. Bhuel, drochphas amach ansin agus bhí triúr as Trá Lí ag fanacht léi. Denis McElligott anois ag ionsaí dhó. Ag Barry Shanahan, teastaíonn an cúl ó Sheán. Teastaíonn cúl ó Tommy, is caithfidh na leaids móra a chur isteach sa gcearnóg sin. Anois ag Barry John Kane. Spás cruthaithe go deas ag Kane ó shin ansin. Sin é Páidí Hurley atá tagtha isteach. Blocáil iontach ansin uaidh Peter Hughes agus sin cosaint iontach. Cosaint iontach, cosaint a bhfeiceann tú an taobh ó thuaidh, cosaint a d'fheicfeá uaim foireann sinsir Tír Eoghain. Daoine a bhfuil siad ag obair ar nós cineál paca leo, cearnóg cúigear, feicfidh muid ar aghaidh, sin é an cic saor agus ní raibh ceist ar bith faoi sin. Mór feiceáil an bhfuil feiceáil an bhlocáil leis sin ach imirt iontach ó na leaids óga seo. Siad ag imirt nós sean team ceart, foireann sinsir agus is breá a fheiceáil. Aidan Clarke ag dul síos go cróga ar an gceann ar an bhróig an t-am sin is é ag gnóthachtáil an cic saor. B'fhéidir rud amháin, mé ag ceapadh, tá a fhios agam go bhfuil go Brendan Dillon agus tagtha ag an pháirc ach sin leaid a bhí ag fáil na scórannaí go dtí seo go Trá Lí so unless go raibh sé gortaithe, duine mar sin atá ag teastáil uaidh Trá Lí anois. Trá Lí ar an ionsaí ansin ach í sin gnóite go maith ag Cormac Atkinson. Isteach go cróga ansin in aghaidh Denis McElligott. Agus féach ar an méid spáis atá anseo anois. Conor McMahon ansin leis féin agus anois Séamus Harkin ag dul thríd. Iarracht ar scór uaidh Harkin agus í sin tógtha isteach go hálainn ag Séamus Harkin. Agus anois tá an bhearna ag méadú go mór. Níl a fhios agam an bhfuil Mickey Harte ag breathnú ar an chluiche seo ach faigh uimhir an leaid seo mar ní hiod an uair deireanach a chloisfidh muid faoi Séamus Harkin. Imreoir iontach, tá sé in ann imirt ó áit ar bith. Cheapfainn tá sé in ann imirt sa cúl, is imreoir breá é. Bhuel, an cic amach sin feall déanta ag Colin Harkin i lár na páirce. Agus 7 bpointe idir na foirne anois. Agus O'Donoghue ag dul arís isteach tá fear saor taobh istigh. Teastaíonn an scór anseo uaidh Thrá Lí. Agus í sin thar an trasnán uaidh Barry John Kane ach b'fhéidir gur theastaigh beagán níos mó ná sin uathu. Bhuel teastaíonn cúl uathu, ceapaim go b'in é an chéad uair inniu Ronan McNabb go thug sé cúpla orlach go Alan O'Donoghue. Feicfidh dom ansin é. Sin an chéad uair ceapaim inniu a bhí a bhí O'Donoghue taobh istigh dhó. Arís, b'fhéidir an pas ró-ard dó, ní raibh sé ag tabhairt aon seans ach arís feicfidh muid na cosa, feicfidh muid thiar ansin iad, uimhreacha go taobh den liathróid, sin an chaoi má tá le bheith chance ar bith agat. Scór an bhearna sin idir an áil agus fair play dhób an-imirt ó na leaids sin. Seán, sin an chéad scór le 19 nóiméad faighte ag leaids Thrá Lí. Feiceann sibh cén méid lámh in uachtar atá ag Coláiste na mBráithre sna Ómaigh. Is maith leat a Tommy, tá tú dead duilleog ar an gclog. Tá fear maith an eachtra. Is nóiméad ansan anois le Kevin Massey. Is an bhfuil sé in ann freagra a thabhairt ar an scór sin? An fear sin arís, Séamus Harkin. Cinneadh ceart tógtha ansin agus anseo anois Conor McMahon leis an gciotóig agus tá freagra tugtha ar an bpointe boise acu, a Sheáin. Ah, tá sé á dhéanamh anois éasca anois, abair dhób, agus feicfidh na leaids Trá Lí a chloigeann cromtach, feicfidh muid arís na fear seo. Caithfidh tú beagnach beirt a chur air, tá sé lámh aige ar chuile rud atá ag tarlú. Agus as an 13 phointe atá faighte inniu, 11 cheann ó an imirt uaidh leaids an Ómaigh, sin scóráil iontach ar fad. As an scór amach. Le bheith muid a rá, d'fhéadfadh an scór seo a thus scór phointe agus cá smaoineamh atá b'fhéidir tá 7 nóiméad agus b'fhéidir nach raibh sé i bhfad sin fós. Bhuel, Trá Lí ar an ionsaí ansin ach b'fhéidir go raibh feall déanta ar an gcúl báire ansin ach is cosúil go bhfuil an cic ceathracha 5 méadar bronnta. Agus sin an imní amháin a bhí tír seach arm seach Tá san go labhair muid ar seo níos luaithe sa chluiche. Go dtí seo chuile chluiche a bhí ag Trá Lí go dtí seo ghnóthaigh siad go héasca. Bhuel ní mar ghnóthaigh siad héasca ach ní raibh aon bhrú mór orthu. Ach bhí tú ag caint ansin níos luaithe abair faoi Ómaigh na cluichí abair isteach am breise is rudaí mar sin agus tá sé le feiceáil amuigh anseo nó chuaigh an cruas ar an tairne anois ag Trá Lí ní raibh aon freagra acu agus sign maith é sin go Ómaigh agus mar a dúirt bhuail siad foireann maith le tíocht chomh fada seo agus tá sé saothraithe acu. Tá sé nóiméad imeartha fágtha fós ach. Níl tada le déanamh anseo acu ach duine ar bith atá os cionn 6 troithe nó 5 troigh de scaoileadh isteach sa gcearnóg é. Í seo titim gearr istigh i mbéal an chúil ansin. Bhfuil aon duine ann le dorn a chur léi agus istigh ansin is cosúil. 45 eile. 45 méadar eile atá ansin. Cén bhfuil sí? Tá sé sin bean óg go maith. Níor. Tá. Barry John Walsh thóg an cic 45 méadar. Ní raibh sí i bhfad as agus feicfidh muid an leaid mór mar tú thá. Barry Shanahan. B'fhéidir gur cic amach ba chóir a bheith ansin. Ach an cic 45 méadar bronnta arís. Tríd an fear, gur feiceann an maor, bhí sé bean óg go maith mar bhí sé an 16, cheapfainn. Ceann eile tite isteach ansin ach í briste amach go láidir ansin. Agus thiar ansin tá Simon O'Neill. Agus í sin tógtha glan den talamh agus an cic saor bronnta isteach anseo ar Thraí agus iad ag iarraidh deifriú leis an imirt anois. Teastaíonn cúl go géar. Teastaíonn cúl agus na leaids móra ag scaoileadh isteach chomh maith le má tá siad ag iarraidh tá siad 7 bpointe síos agus ní hí cúl amháin féin a theastódh ach péire. So níl aon mhaith bheith ag fáil pointe anois ag an stáid seo den chluiche mar tá's acu cheana féin na fir cúl ansin ag Ómaigh, glanfaidh sé suas briseadh ar bith timpeall an áit so caithfidh cúl a fháil. Bhí muid ag caint ar na tosaithe cé chomh maith is a bhí siad. Tá an-chreidiúint ag dul do na cúlaithe chomh maith. Agus an ceann sin curtha thar an trasnán go deas. Bhuel caithfidh tú anois a Tommy, abair, abair, tá muid ag rá, abair, ó linn an chluiche sin, ó uimhir a haon, ó Tim Harney chomh fada le Séamus Harkin, Sin ach dul ar ais ansin, sin, sin cic saor iontach ansin, mhair tú an uair sin ar thar an trasnán taobh amuigh den Barry Shanahan faighte an ceann sin. Cic maith ansin uaidh. Ach a rá fair play go chuile dhuine acu, ó Tim Harney chomh fada le Séamus Harkin, chuile dhuine acu, siad ag imirt mar ionad agus sin an rud is tábhachtaí, chuile dhuine acu, siad ar nós inneall, ag imirt go maith, ag imeacht go maith agus ní gá tada mícheart sa deireadh. Is cinnte nach laoch amháin atá amuigh ansin ag an am ach cúig dhuine de laochra. Ach Trá Lí ar an ionsaí fós agus cinnte go gcoinneoidh siad ag imirt go dtí an feadóg deireanach. Seans anseo arís ag an bhfear sin Barry Shanahan ag dul thríd ach amuigh ansin Tim Harney ag déanamh go maith. An cúl báire atá ar phainéal mionúir Thír Eoghain agus an Ómaigh ar an ionsaí arís. Agus tá sí ag an bhfear sin arís Séamus Harkin i dtreo Diarmuid McNulty agus an triúr a bhí sa líne lántosach inniu don Ómaigh bhí an-chluichí acu. Chomh measúil le fear sin, rud éicint gar ó Jersey, bhfuil cúpla uimhir 15 amuigh ansin, mar tá sé chuile áit. Caithfidh tú fair play a thabhairt dhó, tá sé siar sa gcúl, tá sé i lár páirce, tá sé ag tógáil scórannaí. Tá an foul déanta ansin ar Kevin Massey. Beidh Ómaigh sásta go maith leo féin, abair, níl aon deifir anois orthu, tá's acu anois, abair, siad ag breathnú suas ar. Ar an screen mór atá ansin, tá 's acu anois nach bhfuil 3 nóiméad fágtha, b'fhéidir, b'fhéidir péire nó 3 cinn breise b'fhéidir am breise ach tá 's acu go maith anois má ghoillfidh siad isteach aon chúl anois tá an cluiche seo gnóite acu agus éirithe go maith acu Tommy caithfidh muid a rá. Is cinnte go bhfuil an lámh go mór in uachtar acu sa chluiche seo agus iad sásta go maith leo féin agus beidh an turas ó thuaidh i bhfad níos giorra anois agus Corn Uí Ógáin is cosúil agus deirim is cosúil go dtí seo go bhfuil sé ag dul ó thuaidh. Feicimid Kevin Massey thíos ansin fá chomhair leighis. Mar gheall ar Tommy nó Ruth sa rud mar seo tá ag iarraidh turas fada. Níl tú ag iarraidh bheith sa mbaile ró-luath. B'fhéidir gur thosódh siad, ghabhfadh siad síos go Ciarraí i dtosach a dhéanamh an bealach a dhéanamh suas an uair sin. An ceann sin tógtha ag Séamus Harkin. Briste anuas ansin do Diarmuid McNulty. Thiar ansin do Peter Hughes agus Hughes leis an gciotóg agus í sin curtha ar chlé is curtha amú. Bhuel, rud amháin atá an chéad am tá buillí amú inniu ag Omagh, cuma leo anois ach an am a chaitheamh síos agus inseoidh sé go bhfuil sí ag dul amach ar an taobh nó thar an trasnán. Tá an cluiche seo gnóite anois acu. Agus is cinnte go bhfuil sé gnóite. Teastaíonn míorúilt ó Thrá Lí ins an 2 nóiméad deireanach seo. Agus mór an trua anois go Trá Lí mar ceapaim tá 's agam nach bhfuil siad chomh dona sin agus go bhfuil nach bhfuil siad really iad féin a 'spáint suas anseo inniu agus mór an trua é mar tá 's agam go leor go bhfuil siad níos fearr ná sin. Shane O'Neill anseo anois os comhair na postaí. An pas go dtí Diarmuid McNulty. Comhimirt deas anseo idir tosaithe an Ómaigh agus an bhfuil an ceann sin thar an trasnán? Tá! Scór álainn faighte ansin agus Cormac Arkinson ag teacht aníos ón líne leathchúil ag fáilt an scór sin. Bhuel, tá muid anois bailithe ó uimhir a 7 chomh fada le 15 scór bailithe suas ar an chlár scór acu agus sin é, tá sé le feiceáil amuigh ansin, tá siad ag imirt go hiontach uilig. Agus ó cheann ceann na páirce tá siad i bhfad níos fearr. Is feicimid McNabb ansin blocáil iontach agus fiú sna nóiméadacha deireanacha cheann tá siad ag coinneáil orthu ag imirt an-dian. Sin é agus caithfidh fair play ar Eoin McNabb inniu. Tugadh an post inniu dhó le haghaidh Alan O'Donoghue a choinneáil agus tá sé ag déanamh obair iontach inniu agus imreoir iontach agus mar muid a rá ansin Mickey Harte ní cheapaim aon imní orthu, tá peileadóirí maith ag tíocht tríd. Agus tá scór eile faighte ag an bhfear sin, Séamus Harkin, agus is cinnte nach mbeidh imní ar bith ar mhuintir Thír Eoghain. Tá sin, tá fear sin. Abair, bhí daoine ag caint faoi Peter the Great agus b'fhéidir go bhfuil sé imithe ach feicfidh muid ansin abair Ronan McNabb arís ach fear seo Harkin arís ach tá go leor ceistí cé atá ar mharcáil agus sin an agus cuma cén chois, cuma cén bhealach tá an leaid sin in ann scór a thógáil agus. Scór sin aníos uaidh an blocáil iontach a rinne Ronan McNabb agus sin an ceathrú pointe ón imirt faighte ag Séamus Harkin. An chath is dóigh laoch an chluiche a thabhairt dó sin inniu mar abair imreoir iontach inniu is caithfidh tú fair play a thabhairt dó. Agus is cinnte anois go bhfuil Corn Uí Ógáin ag dul ó thuaidh den chéad uair go dtí Scoil na mBrá ar an Ómaigh. An cic amach tá siad fós ag ionsú. Ceapaim go bhfuil fhios acu anois, tá siad ag caitheamh an chlog, níl aon deifir mór orthu is bhí cheana. Agus scór ollmhór curtha suas anseo acu, 15 phointe. Agus ar ndóigh 13 cinn acu siúd ón imirt. Agus iad ag leanacht ar aghaidh ag ionsaí ach an ceann sin pioctha den talamh agus an cic saor bronnta amach go Thrá Lí. Is caithfidh tú smaoineamh ar an rud a bhí tú ag rá, Tommy, cé mhéad ceann atá bailithe amú orthu. Agus caithfidh tú smaoineamh, an chuid is mó acu sin, abair, ní droch-chiceanna a bhí iontu, abair, bhí seansanna maith scóranna. Bhuel, is cinnte go mbeidh Trá Lí ag iarraidh cabhair scór eile a fháil roimh deireadh na himeartha le beagáinín snas a chur ar chlár na scór. Ach tá Ómaigh ag leanacht ar aghaidh le Aidan Clarke anseo, sin iomaint álainn uaidh Clarke, dul thríd Shane O'Neill anseo agus í sin curtha thar an trasnán ag O'Neill. Sé agus Éanna Clarke, fuair sé drochbhuille ansin ag an deireadh ach fós féin, sin an áit a cuireadh an gortú uilig orthu suas ar an scór. Feicfidh muid sin an-imirt Aidan Clarke ansin agus buille isteach deireanach arís ach arís ansin Shane O'Neill. Agus dáiríre, marach an cúpla sábháilt a rinne cúl báire Scoil na mBráithre Thrá Lí, Kevin O'Shea, d'fhéadfadh Trá Lí drochbhualadh ceart a fháilt anseo inniu. Caithfidh muid a rá níos luaithe, abair, méid faillí mór, abair, d'fhéadfadh siad a bheith, abair, d'fhéadfadh scór aisteach, cineál scór náireach, d'fhéadfá a rá, ach sin cineál, bheadh cineál, was é mór an trua go Trá Lí mar tá san níos chomh dona sin agus, agus b'fhéidir an rud a rá, mar cluichí éasca go maith go dtí sin acu agus ní raibh sé ag seasamh leo ach. Bhuail siad foireann an-mhaith. Feicfidh muid an uair sin, Enda Clarke, sin é an gcúl a fuair sé ach cuma leis anois. Tá an bonn faighte aige, tá Corn Uí Ógáin ag tíocht abhaile aige, sin áit a bhfuil an gortú mór ann agus fair play a thabhairt dó. Is cinnte go bhfuil foireann i bhfad níos fearr ag leaids Thrá Lí ná mar atá feicthe anseo inniu ann. Bhuail siad foireann an-láidir as Coláiste Phádraig anuas i gcluiche leathcheannais. Buille deireanach faighte ansin ag Clarke ach chruthaigh sé an scór do O'Neill. Cic amach gearr tógtha ansin ag Barry John Walsh. 2 nóiméad am breise atá fágtha agus níl fágtha ach 30 soicind. Is cinnte go mbeidh leaids an Ómaigh an-sásta agus feicfidh muid sin Gareth Haughey. Ach í coinnithe rófhada ag Haughey agus an cic saor bronnta isteach ag an réiteoir Maurice Deegan. Ceann fada isteach i dtreo Cullity sin ar imeall na cearnóige. Ach iarracht sin ag déanamh an chosaint tá Micheál Gallagher agus Gallagher. Ag tabhairt phas, ag tabhairt an liathróid amach ar an ceann cur amú. Cheapfainn gurb in é anois, an réiteoir is feicim labhairt agus cheapfainn gurb é anois agus fair play, caithfidh tú fair play a thabhairt go Omagh, an-imirt, an-scil agus is má tá tú ag imirt go maith níl aon áit níos deise le fheiceáil ná Páirc an Chrócaigh agus le cúnamh Dé feicfidh muid na leaids seo arís ag caitheamh geansachaí Tír Eoghain cuid is mó acu seo agus an-imirt. Níl aon dabht faoi ach go bhfeicfear cuid mhaith de na leaids seo ón Ómaigh ar gheansaithe Thír Eoghain sna blianta amach romhainn agus taispeántas iontach tugtha anseo inniu acu. Iad i bhfad ró-láidir agus sin é an feadóg deiridh séidte anseo i bPáirc an Chrócaigh agus den chéad uair i stair Choláiste na mBráithre in Ómaigh, Corn Uí Ógáin ag dul ó thuaidh acu agus dáiríre taispeántas iontach ó agus iad i bhfad ró-láidir do Choláiste na mBráithre Trá Lí agus ins an dara leath sin rinne siad taispeántas iontach scórála, 10 bpointe ar fad a scóráil siad agus 16 cinn ar fad as 14 cinn ón imirt agus an líne lántosach dáiríre laochra ceart iontu, Shane O'Neill, Diarmuid McNulty agus Séamus Harkin ar fad acu ar fud ar chlár na scór. Ach b'é an bunchloch a bhí acu anseo inniu len taispeántas seo ná an bheirt lár páirce, Aidan Clarke agus Colin Harkin, mar go rinne siad scrios iomlán ar leaids Thrá Lí. Tá nó Trá Lí anois agus níl siad róshásta ach cluichí maith imeartha acu go dtí seo le fáil sa fada seo. Tháinig siad suas in aghaidh foireann an-láidir agus an-mhaith as Scoil na mBráithre in Ómaigh. Is cinnte go mbeidh roghnóirí in Ómaigh, Noel Donnelly agus Kieran McBride thar a bheith sásta. Is feicfidh sibh sin an fáilte réidh anois le haghaidh bronnadh agus chuile shórt. Agus an scór deiridh anseo is Corn Uí Ógáin, CBS an Ómaigh, 16 phointe, CBS Thrá Lí, 7 bpointe. Agus tá duine de chomhbhainisteoirí CBS an Ómaigh anseo liom, Kieran McBride. Kieran, comhghairdeachas, well done. It was won really at a canter at the end, but nonetheless a superb performance by your boys. It was. It was a great day for us. The boys came out. We knew Tralee were going to be a fantastic team and they were going to work very hard. And I suppose today won't have shown what Tralee could actually do because our boys came out with the impression they were going to work very hard. We were going to close them down in defence. We weren't going to let them build because as everybody in the country knows, you let a Kerry team build, they'll skin you. So we came out with the attitude that we were going to work as hard as we possibly could. And if it was good enough, we'd win. And if it wasn't, well then Tralee would have been champions. It was a flawless performance, I think, in a lot of ways people will think. But your full forward line this afternoon, just everything they did turned to gold. It was fantastic. Yes, well, I mean, the forward line, and that's one unique thing that we have. We have six forwards that can use 2 feet. For all the years that I played, I could never use my left foot. We have six naturally gifted forwards. But if I was going to pick somebody out, I would have to pick a cornerback out, Ronan McNabb from the Dromore Club. He was absolutely outstanding today in everything that he did. And if I was going to pick a player of the game, I think it has to be Ronan McNabb. And amongst the people will be looking at this and saying, Tyrone are churning out these great guys underage again. I mean, a lot of these guys, I'm sure, will see championship action with the minors in the summer, will they? Well, we hope so. We hope so. I mean, at the end of the day, we have set the mantle now for the Tyrone minor coach to come and see us and play and take whatever players he wants. But there is a huge difference between playing at schools level and county senior level. And some of these boys may go on, some of them may not. We hope that the county minor manager will now show our boys the respect that they deserve by playing them on the county minor squad. All right, comhghairdeachas Kieran, go raibh míle maith agat Seamus Harkin, comhghairdeachas leatsa freisin. Great day, a great personal performance as well, and a wonderful victory for yourself. Boys, from 1-15 there was lethal, so everybody worked hard. We've seen there, we're oh in every other game there we played in the last maybe since the McCrory Cup there. First half hasn't been the greatest, Took us a while getting out of track like. But today we said today we'd go at it like nothing ordinary for 60 minutes to see where it took us. And the work rate, as you've seen, paid off in the end. Like, but the Tralee team, the midfield, the brilliant side. Number 15 there, I'm not sure of his name, but he's a great player. Hey, and it was a hard fought victory. Definitely was. Hey, we worked for it. Another win for a Tyrone team, of course, coming to Croke Park. It's nice coming down here, like first day, first time here, like one. Brilliant, so it's not the last time, hopefully. Oh, well, hopefully, wherever it takes us anyway. But today's the most important thing anyway so far. All right, so comhghairdeachas go raibh míle maith agat as labhairt linn anseo. Corn Uí Ógáin anseo. Gareth Haughey, caiptín fhoireann na mBráithre as an Ómaigh. Gareth Haughey. Agus lá an-bhródúil ar fad a bheas ann go Gareth. Agus Corn Uí Ógáin ag dul ó thuaidh den chéad uair go dtí an Ómaigh. Agus an slua thar a bheith sásta go dtí seo. Agus an cluiche iontach dáiríre d'imir an Ómaigh inniu, 16 phointe acu. Scór ollmhór i gcluiche ceannais na hÉireann i ngrád ar bith. Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, a Dhaoine Uaisle, a mhuintir Thír Eoghain, cuireann sé an as an Corn Uí Ógáin a ghlacadh ar son Scoil na mBráthar an Ómaigh. Right, first of all, I'd like to congratulate the Tralee boys. I know how it's like to lose a final, boys. She's done great. It's a brilliant match and she's really put up to us. So don't get too downhearted, boys. It's a great achievement to be here. So three cheers for Tralee, please. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Right, next I'd like to thank my own team. I've been, I've been with these boys for seven years and I've enjoyed every moment of it and it's a brilliant way to end our seven years together. And there isn't a team that deserves it more for all the work we've went through, boys. Well done. Right, next I'd like to thank our managers, Noel Donnelly and Kieran McBride. They've been with us for the seven years as well, and they've put in as much, if not more, work than the team has. So a big thank you has to go to them. It's much appreciated. Uh, I'd also like to like to thank everyone who's there in the background, Kieran Donnelly, uh, Martin McCrory, everyone that was there supported us all year. And especially I would like to thank all the school and especially all the supporters for coming here today. You've made a great difference there, so thanks everyone. Uh, two more people. I'd like to first, first of all, I'd like to thank our sponsors, McAleer Mullen, and all the sponsors who've contributed to this here day. We couldn't have got here without you, so thank you. And the last person I'd like to thank is Brother Ennis. Brother Ennis is a legend up north and down south, I'm sure. Everyone, as much for as much work as Mr. Donnelly and Mr. McBride have done, Brother Ennis has tripled that of all the schools, every school team, Brother Ennis has an input, and that's here's for him more than anyone else. Thank you. Sea, bhuel, comhghairdeachas mar sin le CBS in Ómaigh, na curaithe don gcéad uair riamh ins an gcomórtas seo agus an corn ag dul abhaile leo siúd tráthnóna inniu. Sé chúilín in aghaidh 7 an scór deiridh agus scór a bhí tuillte go maith acu siúd. Bhuel, fanaigí linn, an cluiche mór Dún na nGall le Maigh Eo i gcluiche ceannais na sraithe Roinn 1 ag teacht tar éis cúpla fógra. Dá gcloisfeá é sa siopa, cad iad na rátálacha sin go léir ar na fearais sin? An rabhadar go maith ar scoil nó rud éigin? Mo náire é. Fair play do mo dhuine, áfach, deir seisean, faigheann an ceann seo rátáil A don eacnamaíocht. Sábhálfaidh sé airgead, tá sé éifeachtúil ó thaobh fuinnimh de agus tá sé dearfach ó thaobh an chomhshaoil de. Margadh déanta ar an gcúis sin amháin. Cén t-athrú a dhéanfaidh tusa? Cumhacht duine amháin. Éifeachtúlacht Fuinnimh d'Éirinn. In the very heart of the Mediterranean, less than four hours away, there is an island. An island of unique beauty, of culture, of history, and of warmth. An island where life is a celebration. The island is Malta. The people of Malta welcome you to the heart of the Mediterranean. Céad Míle Malta. Dairygold Heart works. It lowers cholesterol by up to 10%. That's because it contains plant sterols, which are clinically proven to block cholesterol absorption. If you need a lift, my dad will be able to pick you up. It's the little things that show you care. Dairygold Heart. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Whole grain shreddies. They're crispy, crunchy and completely yummy, yummy, yummy. And now there's delicious new Honey Shreddies. Honey Shreddies. Get the buzz. RTE 2 FM. There's a new deodorant range from Radox with minerals. Radox Daily Elements protects and cares for you all day. New Daily Elements deodorants by Radox with minerals. Radox Know How. How do you help protect yourself every morning? To do this, it helps if you've strong natural defenses. Drink Danone Actimel every day. With its unique culture L. casei Immunitas, Danone Actimel is scientifically proven to help strengthen your natural defenses. Danone Actimel helps strengthen your natural defenses. Mm, Danone. Tá go leor aicsin i bPáirc an Chrócaigh an deireadh seachtaine seo, le cluichí ceannais na gcoláistí san iomáint agus sa pheil ar siúl. Tagann deireadh le Sraith Peile Allianz Roinn 1 fosta, ach níl achan duine ró-chinnte faoi. I don't know what's going on in the stadium. I have no time. I have no idea what's going on. Haven't got a clue. Well, I couldn't tell you. I've been away for the last few weeks, sorry. I don't know what's going on in Croke Park. What's Israel? We are from Italy, we don't know. Next Sunday there's going to be a, an All-Ireland Colleges final, followed by a National Football League final between Donegal and Mayo. Bhuel, tá an ceart aige. Tabharfaidh Dún na nGall aghaidh ar Mhaigh Eo inniu i gcluiche ceannais peile na sraithe, agus gan dabht tá na bainisteoirí ag súil go mór leis. It would be great to win a national title, make no mistake about that. We can do absolutely nothing about what has happened in the past. Finals have been lost, a lot of these lads weren't involved, weren't even in the panel. So I mean all we can do is concentrate on the present and focus right here for Sunday and hope that we produce the goods. Well, I suppose in terms of our development from last year through to this year, uh, we have a number of experienced players uh, back on board again, which has been a great help. I mean, Kevin Cassidy has been excellent for us, Brendan Devaney, Colin McFadden. Uh, plus the fact that a lot of the young players from last year, you know, have been uh, now playing in a very, very competitive National League. Every game played almost like a championship style game, and that has brought them on as well. Níl cuimhneacháin maithe ag Maigh Eo ar Pháirc an Chrócaigh mar gheall ar an drochthoradh a bhí acu in aghaidh Chiarraí i gCraobh na hÉireann anuraidh. The result itself last September was very disappointing, uh, both individually and collectively as a team. It was very disappointing for us, but uh, I think it's important for us to move on from there. And life goes on for all of our players. It's not the end of the world or whatever. Nobody died on the day and everybody had to go back to their uh, various work and uh, family commitments after that game. So the end product from that will be delivering on a national title at some stage and hopefully we can do that starting today. It's always great to win a national final. It's the second most important inter-county competition and we would love to win it. In many respects we found ourselves in the final, I suppose, not giving in the perfect performance in the last number of games. We've got extremely poor starts in the games and Uh, last Sunday against Galway we were 1-2 to no score down and we needed to dig it out after that. We were playing catch up. The performances up to today would not be good enough here against Donegal. Whether we're favourites or not, it's going to make absolutely no difference come 4 o'clock and the ball's thrown in here on Sunday. This Sunday, you know, our preparations have been um, affected now by our injuries and whatever. I'm not sure whether uh, we'd be carrying the favourites tag here on Sunday or not. But all we can do is concentrate in terms of getting our focus right and playing as well as we can. Mayo right across the board like are a good playing side. Uh, they're a brilliant attacking half back line. And up front, like all the uh, forwards and Mayo pose a major threat. On his day, like uh, Conor Mortimer's as good a players in the country, Alan Dillon, um, Andy Moran, all great players, and uh, this is all the makings of a clinking game. And they have physical strength, they have score takers, and I think if we pay too much attention to anyone else, it might be someone else that should do the damage, which is the symbol of a winning team as well. So we'll just have to try and keep them all at bay, however we might do that. It's a very important. This team have been around now for the past number of years and have played in a number of different uh, national deciders and have played in Croke Park on a number of occasions. It's time now to see an end product and winning a national title is very important for us and we see it as a great honour to play here today in the National League final and we're certainly hopeful that the result can go our way. Ah, it's going to be a big day for us, and hopefully, we can do ourselves justice, like, and come out with a victory. But we know ourselves we'll be up against it against Mayo. Bhuel, sin agaibh iad anois níos luaithe ag teacht isteach, John O'Mahony agus foireann Mhaigh Eo agus, bhuel, iad ag féachaint breá socair, caithfear a rá ansan agus, bhuel, a fhios acu is dócha cé chomh tábhachtach is atá bua don bhfoireann anso tráthnóna inniu. Dún na nGall ag fanacht lena gcéad chorn náisiúnta ó bhíodar anso 15 bliana ó shin agus Corn Mhic Uidhir á thabhairt abhaile leo. Brian McIver, an féidir leis tús a chur leis an turas mór sin arís anso tráthnóna inniu? Bhuel, b'fhéidir go bhfeiceann sibh, tá na chéad braonacha fearthainne ag titim anso i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna inniu. Tá súil againn go nglanfaidh sé sin go tapaidh ach is dócha, a bhuachaillí, an scéal is mó atá ag teacht aníos, Finín Mac a' Bhaird, ná go bhfuil triail aclaíochta déanach á dhéanamh ar Brendan Devenney agus go bhfuil seans ann go n-imreoidh laoch Dún na nGall tráthnóna. Cad a déarfá de sin? Bhuel, tá súil agam go mbeidh sé ábalta imirt mar gan aon amhras bhí an-tionchar aige ar chúrsaí i mbliana. Níor imir sé anuraidh, chronaigh muid go mór é ach ag imirt go hiontach maith ar fad i mbliana agus sin cailliúint mhór do Dhún na nGall mura bhfuil sé ag imirt. Tchí muid ansin, sílim féin go mbeidh sé ag toiseacht agus mar a deirim, sárpheileadóir agus tá an t-ocras ar ais aige, b'fhéidir nach raibh aige ar feadh bliain nó dhó ansin. Gan dabht is é Kevin McMenamin a fhágfar ar lár, Seán Ó Dónaill, má thosnaíonn Devenney. Ag féachaint ar Mhaigh Eo, bhíomar ag féachaint ansan ar John O'Mahony. Shíl tú féin go raibh John O'Mahony buartha ag féachaint roimh thosach an chluiche. Cad a bhí taobh thiar den ráiteas sin agat? Bhuel níl 'fhios a'm, tá muid ag breathnú ansin air chomh maith. Ní minic a fheiceann tú Johnno agus imní mór mar sin air agus b'fhéidir go le déanamh go bhfuil Aidan Kilcoyne agus Kevin Neal níl siad in ann an cluiche seo tosaí agus feicfidh muid go bhfuil Campbell agus Conroy agus tá go leor gortachaí ag foireann Maigh Eo agus beirt eile tagtha agus ní minic a fheiceann tú Johnno mar sin agus cur a lámh ar a chloigeann agus scratcháil a mhullach so tá imní air, go leor gortachaí agus teastaíonn chuile dhuine uaidh Johnno má tá chance ar bith ag an foireann Maigh Eo seo Dún na nGall a chur den pháirc. Right, bhuel beidh go leor cainte againn is dócha roimh go dtosaíonn an cluiche anso tráthnóna inniu a bhuachaillí, 10 nóimeat nó mar sin ann sara gcuirfear tús leis ach is dóigh liom go bhfuil cúpla athrú déanach déanta ag lucht Mhaigh Eo ach go háirithe. Mar sin leis na foirne a chur in aithne daoibh anso tráthnóna inniu, seo chugaibh Brian Tyers. Sea go deimhin, lá breá anso i bPáirc an Chrócaigh. Dún na nGall, bhuel, tar éis dóibh siúd buachtaint ar Chill Dara sa chluiche leathcheannais, tá deis inniu acu ar an tSraith Náisiúnta Peile a bhuachtaint don gcéad uair riamh. Anois, dea-scéala dhóibh sea gan dabht go bhfuil Kevin Cassidy ar fáil dóibh. Bhí sé siúd i dtrioblóid an tseachtain seo caite ach deineadh achomharc, rud gur éirigh leis, agus beidh sé siúd i lár na páirce taobh le captaen na foirne, Neil Mór Gallagher. Anois, cé gur ainmníodh Thomas Donoghue i gcaitheamh na seachtaine, fé mar a chíonn sibh tá uimhir 17, Paddy McGonley, istigh ansan sa líne leathchúil, fé mar atá i ndáiríre ó thosach na sraithe, an t-aonad cosanta ceannann céanna geall leis acu i ngach aon chluiche. Uimhir 11, Brian Roper, sé siúd an t-aon cheangal leis an bhfoireann a bhí ag imirt i 1996 nuair a bhaineadar an cluiche ceannais amach go deireanach Dún na nGall. Tá sé siúd ar an ndaichead slat agus ar imeall na cearnóige beidh Colm McFadden gan dabht. Gan dabht tá, fé mar a dúirt Micheál, gach seans go mbeidh Brendan Devenney ag tosnú anso ach neosfaidh an aimsir dhúinn an mbeidh nó ná beidh. Maidir le Maigh Eo mar sin, bhuel, tá siad siúd thar n-ais anso i gcluiche ceannais náisiúnta tar éis teip na bliana seo caite i gcoinne Chiarraí. Cúpla athrú déanta aige John O'Mahony, tá uimhir 24 Michael Conroy istigh in áit Kevin O'Neill, fear gur cuireadh triail fuinteachta air anso ar an bpáirc tamaillín bhig ó shin agus gach seans go dtiocfaidh O'Neill b'fhéidir, captaen na foirne, isteach tar éis tamaillín. Agus gan dabht chomh maith céanna tá uimhir 22 James Nallen ag tosnú in áit Aidan Kilcoyne ach gan dabht gach seans nách sna tosaithe a bheidh Nallen. B'fhéidir go b'é Pat Harte, fear lár páirce a bhogfadh isteach sa líne leath-thosaigh ansan agus b'fhéidir go mbeadh Nallen taobh le David Heaney, fear a bhí an-mhaith an lá an lá deireanach. Keith Higgins ar fheabhas an tseachtain seo caite. Ger Brady ainmnithe ansan ar imeall na cearnóige bige. Sea, bhuel, mar sin, an dá fhoireann is fearr sa tír sa tsraithchomórtas go dtí seo i mbliana ag tabhairt aghaidh ar a chéile anso ins an gcluiche ceannais. Dún na nGall, cuimhnígí, gan aon chluiche ar aon chor caillte acu sa tsraith go dtí seo agus go deimhin an t-aon chluiche a chaill Maigh Eo ná an cluiche sin in aghaidh Dhún na nGall beagáinín níos luaithe. Anois. Ceann des na rudaí is dócha is tábhachtaí a bhaineann le na foirne ag dul amach ar an bpáirc ag an t-am seo de bhliain ná tá siad fós ag fanacht b'fhéidir ar imreoirí móra le teacht ar ais. Abair i gcás Mhaigh Eo, a Sheáin Uí Dhónaill, Kieran McDonald fós le teacht ar ais agus tá daoine ag rá níl fhios acu cé chomh fit is atá sé i láthair na huaire. David Brady a bhí ag imirt sa tsraith nach bhfuil ann arís inniu agus cailliúintí an-mhóra iad an bheirt sin agus cén éifeacht a bheidh aige sin? McGarty chomh maith, abair, le lár páirce agus fear mór. Caithfidh tú smaoineamh, sé ar nós, abair, tóg amach an Gooch, Darragh O'Shea as foireann Chiarraí, beirt an-tábhachtaí agus sé an-deacair peileadóirí an áit sin a thógáil. Sin an áit a bhfuil an contúirt ag Johnno. Is feicfidh muid cúpla gortú eile tagtha arís acu. Má tá seans ar bith eile na cluichí móra seo a ghnóthú, teastaíonn chuile dhuine atá píosa fada ar an mbóthar cuid acu seo a bheith ag imirt go maith. Déanann tú na hathruithe seo, go leor den leaids seo tagtha isteach b'fhéidir, b'fhéidir an dara cluiche, tríú cluiche den tsraith agus is rud nua dóibh é seo. Feicfidh muid James Nallen é féin, glaodh amach an ainm ansin. Tá sé ag imirt sa gcúinne ansin ach bíonn cheann go pearsanta, feicfidh muid beidh amach lár páirce ach arís, Johnno, b'fhéidir d'fhágfadh sé sin sin agus cúpla liathróid ard a dhul isteach, ní bheadh said. Yeah, tá cur i gcéill áirithe ar siúl anseo tráthnóna, a Fhínín. B'fhéidir níos mó ná mar a bhíonn de ghnáth, mar fuaireamarna na foirne déanach ón dá fhoireann agus bhí athruithe beaga á dhéanamh agus tá sé ionas go bhfuil cluiche beag fichille ar siúl idir Brian McIver agus John O'Mahony. Tá an-mheas acu ar a chéile gan dabht agus b'fhéidir go bhfuil siad ag rá leo féin, ní mórán a bheidh idir na foirne seo ag deireadh an lae agus tá sé an-an-thábhachtach gur mise a bheidh sa chéad áit ag ceann scríbe inniu. Bhuel, déarfainn go bhfuil beagán cleasaíochta ar siúl ag an bheirt acu agus is dóiche, ach beidh na freagraí ar an pháirc is dóiche níos moille agus tchífidh muid an mbeidh aon éifeacht ag an chleasaíocht ar chúrsaí. Anois, tá daoine ag caint fé Dún na nGall agus uaireanta ní maith le daoine na cártaí a thaispeáint chomh luath seo sa tséasúr. Níl aon eagla ar Brian McIver, tá sé ag rá, teastaíonn uaim an tsraithchomórtas a bhuachaint. Go deimhin, beidh sé is dócha ag rá go príobháideach go dteastaíonn uaidh an craobhchomórtas a bhuachan níos déanaí freisin. Ón méid atá feicthe agatsa de Dhún na nGall i mbliana, uimhir a haon an mbuafaidh siad inniu, uimhir a dó an mbuafaidh siad Craobh Uladh, b'fhéidir, agus uimhir a trí an féidir leo Sam a bhuachaint? Bhuel, beidh muid, labharfaidh muid fán lá inniu ar dtús. Sílim tríd is tríd tá an chuma air go bhfuil Devane ag dul a thoiseacht anois agus is mór an cuidiú do Dhún na nGall é sin. Tá fadhbanna ag Maigh Eo le gortuithe agus gach rud. Ceapaim go bhfuil go leor ag Dún na nGall chun é seo a bhuachaint inniu. Maidir leis an chraobh, tá cluiche iontach deacair againn i mBaile Átha Cliath. Tá sé ceart go leor in éadan Ard Mhacha. Tá, níor bhuaigh muid iad ach uair amháin le 10 mbliana. Tá an chuma air go bhfuil Ard Mhacha ag dul ar gcúl ach ní bheinn, ní bheinn róchinnte de Agus sin. Tír Eoghain ag fanacht ar na buaiteoirí, is dóigh liom, níos déanaí. Tá sé iontach deacair. An chuma air go mbeidh Tír Eoghain sa dara babhta. Níl rud ar bith éasca ag Dún na nGall ach tá panel iontach maith acu agus má fhanann siad saor ó ghortuithe, sílim go bhfuil an-seans acu dul chun cinn a dhéanamh. Níl a fhios agam fá chraobh Sam a bhaint ach sílim go mbeidh siad ag imirt go mall sa chraobh i mbliana. Alright, agus maidir le Maigh Eo, tá's agam go, mar Ghaillimheach, go mbeidh tusa ag tacú go mór le Maigh Eo anseo tráthnóna inniu, a Sheáin, ach. Maidir le Johnno, tá seisean tar éis teacht isteach i gcampa a bhí scriosta ag an gcailliúint sin i ndáiríre i bPáirc an Chrócaigh i gcluiche ceannais na hÉireann in aghaidh Chiarraí anuraidh. Tá sé tar éis saghas an fhoireann a chur le chéile arís, beagáinín paistí a chur air anseo is ansúd agus mar sin de. Cén staid ag a bhfuil foireann Mhaigh Eo ag an bpointe seo, abair ina n-intinne chomh maith le ón dtaobh fisiciúil de? Bhuel, ceapaim nuair a tháinig Johnno isteach, tá an intinn ceart acu seo anois mar seo fear a ghnóthaigh craobh cheana faoi dhó le Gaillimh. Tá sé sin tugtha isteach aige go dtí an foireann seo. Mé féin go phearsanta, Tá suim ag Maigh Eo é seo a ghnóthú ach ní hiod é an rud is tábhachtaí dhóibh. Má chailleann siad an cluiche seo inniu, ní hé deireadh an domhain do Mhaigh Eo. Má chailleann Dún na nGall é, beidh brú go leor ar an bhainisteoir mar tá sé an-tábhachtach dóibh seo é seo a ghnóthú inniu mar ní ghnóthaigh siad tada ó 92 agus tá sé an-tábhachtach. Sé an cluiche mór atá ag Johnno ná cluiche in aghaidh Gaillimh, Páirc an Phiarsaigh i gceann cúpla seachtain eile agus sin é atá tábhachtach dhóibh Ok, tá tusa ag rá gur gur cuma le Maigh Eo i slí má bhuann siad nó má chailleann siad, nó b'fhéidir nach bhfuilim, go bhfuilim ag déanamh éagóra ort ansan, ach níl an tsraith seo buaite acu le sé bliana. Anois, tá's agam, bhuaigh Gaillimh orthu an uair sin díreach agus iad ag imeacht amach sa chraobhchomórtas. Ach d'fhoireann atá tar éis tubaist chomh mór is a bhí acu Meán Fómhair seo caite a bheith acu, nach é sin an, b'fhéidir, an rud is bunúsaí go gcaithfidís déanamh ná fáil réidh leis na taibhsí sin anseo tráthnóna inniu agus an bua sin a fháil ins an áit chéanna inar tharla an tubaist sin. Bhuel, caithfidh tú smaoineamh, théis an, caithfidh tú a rá, lasc a fuair siad in aghaidh Ciarraí anseo níos, cúpla mí ó shoin. Caithfidh tú smaoineamh, tá Johnno tagtha ar ais anseo, níl ach cluiche amháin caillte acu sa sraith go dtí seo, in aghaidh an foireann atá siad ag imirt anseo inniu. So tá an peil feabhsaithe, tá siad ag imirt peil maith ach tá siad buailte go mór le gortachaí agus ní thugann sé sin cúnamh ar bith go foireann ar bith ná go bainisteoir ar bith. Ceart go leor, mar a fheiceann sibh an paráid faoi lán tseoil agus tá mé ag rá libh tá an bháisteach sin tagtha agus ní dóigh liom ag féachaint ar na scamaill taobh thiar díom go n-imeoidh sé luath tráthnóna inniu. Ach maidir le foireann Dhún na nGall, bhuel, Colm McFadden a bhí ainmnithe istigh ar imeall na cearnóige agus 14 ar a dhrom aige, Finín. Is dócha, má tá Devenny ag tosnú, agus is dóigh linn go mbeidh, tá Devenny go deimhin féin ag tosnú, ciallóidh sé sin go mbeidh McFadden ag bogadh isteach sa chúinne. Ach domsa, ag féachaint ar Colm McFadden i mbliana, ar éigean go bhfuil tosaí níos fearr sa tír faoi láthair ná Colm McFadden. Is sárpheileadóir ar fad é. Chonaic mé 3 bliana ó shin in éadan Thír Eoghain agus scrios sé Tír Eoghain leis féin agus shíl mé riamh nach bhfeicfimis taispeántas mar é. Bhí sé beagnach chomh maith an Domhnach seo caite. Bhí bhí an-chluiche ar fad aige agus fuair sé cúpla scór den scoth. Má thugann tú seans dó, gheobhaidh sé scóranna agus má tá sé féin agus Devenny ag imirt go maith, beidh an-obair ag Maigh Eo iad a mharcáil. Agus istigh i lár páirce, Neil Gallagher, captaen na foirne. Anois seo fear go mb'fhéidir nach ndéantar an méid sin. cainte fé. Gan dabht Kevin Cassidy istigh agus é béal dorais leis ansan i lár na páirce. Ach is capall oibre iontach é an fear seo agus tá sé, coimeádann sé an fhoireann go léir seo ag imeacht. Tá sé, tá sé ar an fhoireann, sílim gur seo an tríú bliain dó. Fear mór láidir agus bhí sé ag tró leis ar a chonlán féin dáiríre mar ní, ní, ní raibh muid in ann, ní raibh Dún na nGall in ábalta páirtnéir maith a fháil dó. Le Caoimhín Cassidy tagtha isteach i mbliana tá an-chuidiú á thabhairt ag Caoimhín ach sílim go bhfuil an-fhorbairt déanta ag Niall é féin. Tá sé ag baint cluichí ar liathróidí san aer go han-éasca agus sílim tríd is tríd go bhfuil an-fhorbairt tagtha ar a chuid peile. Anois is dóigh liom is féidir libh ansan an slua a fheiscint thall ins an ardán thall uainn agus, bhuel, mar a fheicíonn sibh na casóga thuas acu freisin agus ciallaíonn sé sin go bhfuil siad so ag súil le báisteach, tá siad ag súil le féile freisin anso agus, a Sheáin, tá atmaisféar nach, nach gnách dó a bheith ag League Final anso tráthnóna inniu. Tá na daoine anseo le bua a fheiscint, tá siad anso le, le féile maith peile a fheiscint freisin agus tá siad anso le feiscint, le féachaint ar a bhfoireann ag dul abhaile agus níl siad ag iarraidh go mbeidh siad ag dul abhaile leis na pócaí folmha acu. Bhuel sin rud amháin faoi agus is seanfhocal é sin is dona chraiceann nach gcoinneodh amach í so níl imní ar bith orthu faoin báisteach ach maith le feiceáil ceapaim an chuid is mó den slua is Dún na nGall iad tá siad anseo le gnóchaint 1992 an uair deireanach a bhí siad i cluiche craoibhe mar seo chomh mór seo so tá siad ag súil go mór leis an rud seo ach arís mar a bhfeicfidh muid chonaic muid go leor daoine ag sciorradh anseo an tseachtain seo caite ar an bpáirc agus ní raibh báisteach ar bith ann so b'fhéidir go bhfeicfidh muid inniu cúpla duine ag gabháil thart ansin. Ceart go leor, bhuel amáireach gan dabht déanfar athchóiriú ar an bpáirc seo ionas go mbeidh sé réidh don 20ú Bealtaine nuair a bheidh an chéad chluiche craoibhe i gCraobh Laighean ar siúl. Ger Brady. Anois tá Ger Brady a Sheáin tar éis teacht isteach ar an bhfoireann. Is dócha i mbliana an chéad an chéad bhliain seasta dó a bheith ar an bhfoireann. Anois tá tá John Ó tá an-mheas ag John O'Mahony ar an bhfear seo. Fear go bhfuil sé deacair b'fhéidir ionad ceart a fháil dó. Centre forward an é full forward? Cad é an áit is fearr do Ger Brady? Bhuel, ceapaim go mbeidh saint an tráthnóna inniu mar má bhreathnaíonn tú sin ar an triúr atá thiar ag Dún na nGall, ní fir ard iad seo. An leaid is airde ansin, b'fhéidir go bhfuil, má tá sé chúl trá 8 orlaí. Fear mór é Ger, fear láidir é. Agus sin mar, b'fhéidir bhfeicfidh muid James é féin isteach agus an chaoi a scriosadh Maigh Eo anuraidh leis an liathróid mór ard isteach sa gcearnóg, b'fhéidir bhfeicfidh muid inniu Maigh Eo ag déanamh an cleas céanna ar ais i Dún na nGall. Ceart go leor, bhuel tá na foirne tar éis imeacht amach chun an huddle beag sin, fé mar a fheicimid de ghnáth, a dhéanamh. Anois, a bhuachaillí, tá sé in am daoibhse an ceann a chur ar an líne. A Sheáin, chugatsa i dtosach, Maigh Eo nó Dún na nGall? Bhuel, má tá Maigh Eo in ann fanacht le Dún na nGall sa sa chéad 30 nóiméad sa chéad leath, ní bheidh siad i bhfad as agus b'fhéidir b'fhéidir go mbéarfadh siad orthu le pointe amháin, b'fhéidir. Alright, agus Finín? Bhuel, sílim go féin go mbeidh bua ag Dún na nGall. Ní bheidh mórán ann ach sílim go mbeidh cúpla pointe le spáráil eatarthu. Alright, bhuel beidh sé thar a bheith suimiúil, níl aon amhras ar aon chor ann ina thaobh sin agus muidne ag súil anso ar GAA Beo tráthnóna inniu le hana-choimhlint peile. Bhuel, agus tá siadsan chomh maith, déarfá. Ok, bhuel tá na foirne beagnach réidh mar sin agus is dóigh liomsa go mbeidh nóiméad ciúinis ann go gairid i gcuimhne ar George Delaney, fear as Cill Mhantáin a bhí anso mar mhaor ar feadh na mblianta fada i bPáirc an Chrócaigh agus a fuair bás le déanaí. Mar sin beidh nóiméad ciúinis againn i gcuimhne ar George go gairid ach mar a fheicíonn sibh uaireanta tógann sé tamall orainn na rudaí seo a fháil réidh agus an teachtaireacht a dh'fháil suas go dtí an bhfear sin thuas sa bhosca go bhfuil gach rud in áirithe anso. Mar sin, leanann muintir Mhaigh Eo ar aghaidh leo agus na focla deireanacha á rá acu siúd agus muintir Dhún na nGall istigh i lár an phaiste ansan agus iad ag súil freisin go mbeidh siad ábalta an gnó a dhéanamh anso tráthnóna inniu. Bhuel, tá deireadh déanta againne thíos anso ar an dtaobhlíne. Suas linn go dtí'n mbosca chuig Brian. Sea, go raibh maith agat a Mhichíl agus ar deireadh thiar tá uair na cinniúna tagaithe ach beidh an imirt againn fé cheann tamaillín ach an neomat ciúinis i gcuimhne ar George Delaney a bhí mar mhaor anso ar feadh na mblianta agus a cailleadh le deireanas. George was the senior chief steward here in Echo Park from 1960 until 2009. Go dtuga Dia suas síoraí a anam. Agus anois arís Cian and Neil from Oran will lead the singing of Amhrán na bhFiann. Sin a fuair na fá. Faoin tír ná faoin treabh anocht a shiamsa Bhearna Baoill le gean ar Ghaeil gan bás nó saol le gan a scríoch faoi lámhach ná ba léir seo libh cannaí Amhrán an Bhéil. Caolan Mac Cumhaill mar sin ó Bhaile an Ómaigh ansan agus amhrán a bhíonn canta go hálainn aici. Agus tá Dún na nGall mar sin agus Maigh Eo ullamh chun catha anso. Fear Longfoirt John Bannon a bheidh i lár báire inniu, an réiteoir, agus do b'é Peadar Gardiner a chuaigh isteach do chaitheamh na pingne toisc Kevin O'Neill a bheith ag tosnú ar an mbinse anso tráthnóna. Beidh Dún na nGall ag imirt ó thaobh na láimhe deise anso sa chéad leath. Ní fiú trácht ar an ngaoth anso i bPáirc an Chrócaigh. Braonaíocha éadrom báistí agus fé mar a bhí tuartha James Nallen i lár na páirce, Pat Harte imithe isteach sa líne leath-thosaigh ar dheis, ait go leor, murab ionann agus ar chlé tá Dunnion. Tar éis é siúd a leanúint, tá an pheil caite isteach. Tá Maigh Eo ar an ionsaí láithreach bonn baill. David Heaney, ceann fada isteach i dtreo Pat Harte. Suimiúil a fheiscint an mbeidh Pat mar Pat Harte mar lántosaí anso inniu. Is mar sin atá siad tosnaithe, dhealródh sé. Paul Durcan amach anso go dtí an gcliathán mar a bhfuil Christy Toye. Déanta go deas agus stráice mór talún anso aige Barry Dunnion agus tá reathaí cliathánach leis ach an pháirc arís ábhar sleamhain. Mórán cainte gan dabht déanta ar dhromchla na talún anso. Anois an aire thar a bheith scaoilte, an-chuid éirim spáis aige sna himreoirí. Michael Hegarty déanta go deas aige siúd isteach go dtí Ciarán Bonner. Niall Ó Gallchóir anois arís, fear eile sleamhnaithe istigh, Liam O'Malley teacht amach, fachta aige Devenny, uaidh siúd isteach go dtí McFadden, an chiotóg aige McFadden agus thug sé fé chúl is dóigh liom agus deineadh é sin a leathbhlocáil a iarracht scórála ach deis iontach i bhfíorthosach na himeartha. Keith Higgins arís a dhein jab chomh maith san ar Mhichael Meehan an tseachtain seo imigh tharainn. Agus Finín Mac a' Bhaird tagtha aníos liomsa ansan agus ba dheis maith é, Finín. Ó, ba dheis agus shíl mé go mbeadh an chéad scór againn ansin ach caithfear a rá go dtearn Keith Higgins an chosaint a bhí tuillte aige ansin agus saorchic 45 méadar atá ann do Dhún na nGall so seans acu go fóill. Fear Naomh Mícheál mar sin Colm McFadden, fear ná raibh ar fáil anuraidh gan dabht bhí sé ag staidéar formhór na bliana thall i Londain so tá sé fhéinig thar n-ais bhí Kevin Cassidy leis in easnamh cuid mhaith orthu, bhí Brendan Devenney leis tamall gan dabht so tá de réir a chéile na boic mhóra ar fad teacht thar n-ais ar phainéal Brian McIver, James Kilcullen le dorn, McFadden trasna na páirce anso ach sciorrfaidh an ceann san leis amach thairis an dtaobhlíne. Bhuel, sé sin fear go raibh amhras ina thaobh roim thús na himeartha anso tráthnóna ach nach éinne ina cheart, dhealródh sé. Isteach anso go dtí Devenny. Anois tá Roper éalaithe laistigh agus an lánchúlaí sleamhnaithe ar Roper agus sin pointe ana-dheas ar fad. Padraig Gardiner a shleamhnaigh agus beag an baol go gcríochnódh an saor cluiche go slachtmhar. Sea, imirt fhoighdeach ansin ag Dún na nGall agus Roper san ionad ceart agus ní dhearn Roper a lán scóranna ach ceann breá tábhachtach é sin agus beidh sé an-sásta. Bhuel, fé mar a dúirt, sé Roper an t-aon cheangal amháin leis an bhfoireann a bhí anso go deireanach i 1996, 11 bhliain ó shin. Sin í an bhliain gur thosnaigh Roper ag imirt leis an gcontae. Anois James Kilcullen buailte trasna na páirce aige sin. Déanta go maith anso ag Andy Moran. Kilcullen ag leanúint Michael Hegarty amach ón bpáirc suimiúil go leor. Anois Conor Mortimer isteach go dtí Ger Brady. Ana-bhlocáil go deo ansan aige Barry Monaghan. Brady tosnaithe ar an 40 slat. Monaghan á ghaire sin agus tá luas breá leis an imirt. Michael Hegarty, fear Chill Chartha anois. Bearna faighte aige agus é gafa tríd go healaíonta. Buailte lena chiotóig agus bhí pointe tuillte aige Hegarty ansan. Beagán den mhí-ádh ag baint leis sin. Sea, arís, imirt iontach ciallmhar agus pasanna maithe ansin ach tosaíonn sé le bloc iontach anseo ag Barry Monaghan ach ansin comhoibriú iontach maith agus Michael Hegarty ag imirt mar a bhí sé cúpla bliain ó shin ach beidh sé díomách leis an chic sin ar a chiotóg. Fear Bhéal an Átha mar sin, David Clarke leis an gcic amach agus cad é mar liúirigh ag an slua atá i láthair anseo. Billy Joe Padden amach go dtí Nallen agus Nallen anois an té is mó a bhfuil cluichí imeartha aige do Mhaigh Eo, Dermot Flanagan go raibh an gradam áirithe sin aige. Karl Lacey, All Star na bliana seo caite agus ceann ná beadh sa leabhar traenála déarfainn agus ná molfadh aon bhainisteoir ach bhain sé an fear amach ceart go leor, Barry Dunnion. Bhuel, ceann scaoilte aige siúd Heaney tagtha isteach agus, bhuel, cheap duine go mb'fhéidir go deineadh calaois ansan. David Heaney an-mhór san imirt an tseachtain seo McCarron. Neil Gallagher, an-chuid oibre, an puinn dul chun cinn déanta. Gallagher anois, Nallen, d'iarraidh teacht air sin. Kilcullen curtha de chúram ar Kilcullen, Michael Hegarty leanúint ach suimiúil go bhfuil Kilcullen á leanúint amach, Finín. Tá sé suimiúil mar cheapfainn féin go mbeadh Kilcullen níos éifeachtaí istigh timpeall timpeall imir na cearnóige so beidh sé sin suimiúil. Déanta go maith aige Liam O'Malley ar dtús ansan ach tá, níl éinne i ndáiríre ina ionad ceart. Tá slua imreoirí i lár na páirce, stráicí talún ar fuaid an bhaill agus Roper. Ciumhais na bróige aige Roper agus sin scór álainn. Bhuel, dúiris nach minic a scórálann sé ach tá dhá cheann breátha faighte aige Neil. Sea, bhuel, aisteach go leor, shíl mé féin, b'fhéidir dhá nó trí bliana ó shin, go mb'fhéidir go raibh deireadh de Bryan Roper feicthe againn ach is cinnte go raibh mé mícheart faoi sin agus sin pointe ón dá chliathán faighte ag Brian agus maith atá 'fhios againn nach fear rómhór atá ann ach ritheann sé ar fud na páirce agus tarraingíonn sé an cosantóir ar fud na háite agus beidh sé breá sásta leis an tús. Amach i dtreo lár na páirce, Enda Devenny anois. Isteach go dtí Billy Joe. Andy Moran arís, an sprioc Paddy Campbell suimiúil go leor ag faire Andy Moran tráthnóna. Íseal aige siúd isteach i dtreo Mortimer. Beagán slí déanta aige, an chiotóig anois aige Conor Mortimer, tá sí ard ach tá sí ábhar beag fiain chomh maith ar chlé agus ar fóraoil. Tar éis do Mortimer raic i gcoinne a dhéanamh i gcoinne Thír Eoghain ansan cúpla cluiche ó shin, réasúnta ciúin an tseachtain seo caite agus, bhuel. Réasúnta ciúin ach ní féidir seans ar bith a thabhairt dó ach. Tá an t-ádh ar Dhún na nGall go bhfuil, b'fhéidir, imreoir den saghas céanna á mharcáil, sin Karl Lacey, fear a bhain gradam All Star anuraidh agus is marcálaí iontach maith é agus beidh sé, beidh an choimhlint sin suimiúil agus sílim go mbeidh, go mbeidh tionchar aige ar, ar thoradh an chluiche. Brian McIver agus rud éigin á rá aige le duine éigint i bpoll éigint i bPáirc an Chrócaigh. Karl Lacey amach go dtí Roper atá ag féachaint ana-aibidh inniu ach bainte dho san go deas aige Kilcullen. Alan Dillon. Na cosantóirí go cíocrach ansan agus an bheart déanta arís ansan. Obair mhaith an turas san. Barry Monaghan, fear gur breá leis dul ar an ionsaí a dhein an gnó. Sin síos sa chúinne ar fad, McFadden. Scileanna sacair. Ach an ceann sin imithe sa bhfraoch ar bheagán. Keith Higgins anois. Isteach go dtí Devenny agus sonc fachta sna heasnaíocha aige siúd ón bhfear is ísle ar an bpáirc, Bryan Roper. Ach tá Roper. Tá sé ar fud na háite sna nóimeataí luatha so. Ar fud na háite agus drochbhotún déanta ansin ag Maigh Eo. Isteach go dtí Hegarty. An deasóig caite aige Michael Hegarty leis. Agus sin rud ná beadh coinne agat leis. Ard-scórálaí de ghnáth is ea Hegarty, fear a chaith tamall maith ag imirt ar an ndaichead slat ach é sa líne laistigh aige McIver. Sea, níl aon leithscéal ag Michael ansin. Bhí a lán spás aige ansin agus ní raibh brú ar bith air. Ní raibh sé ach thart fá 25 troigh slat amach. Níor chóir a bheith d'imreoir sinsir a bheith ag cur seansanna mar sin amú. 9 nóiméad geall leis imeartha imithe agus Maigh Eo fós dealbh ar chlár an scóir. And Devaney chun an chic sleasa seo a thógaint. Suas i dtreo Andy Moran arís agus tá Moran ag iarraidh Campbell a stracadh amach go dtí sna cliatháin. Bhí siad, bhíodar fé dhó thall ar an gcliathán eile agus an taobh líne seo an turas seo. Agus John O'Mahony gan dabht an uair dheireanach a bhuaigh Maigh Eo an tsraith sé bliana ó shin bhí O'Mahony ina bhainisteoir ar an nGaillimh, an fhoireann a chaill an cluiche ceannais áirithe sin. Ní nach ionadh tá Martin Carney leis ag cabhrú le foireann Mhaigh Eo, fear a bhí ag imirt le Dún na nGall tráth dá raibh. Barry Monaghan. Is dócha ná fuil a shárú san le fáil mar leathchúlaí láir sa tsraith go dtí seo i mbliana, Barry Monaghan. McFadden. Déanta go deas aige siúd. Anois tá Devaney ag feitheamh le pas. McFadden chipeáilte go deas thairis an dtrasnán agus léiriú ansan ar chumas an fhir seo. Á, sárpheileadóir é Colm McFadden agus mar a dúirt mé, ba mhór an chailliúint é nach raibh sé ag Dún na nGall anuraidh. Sin scór galánta agus scrios sé Liam O'Malley atá á mharcáil ansin an uair sin. Deacair a chreidiúint ná fuil an tsraith náisiúnta buaite riamh ag Dún na nGall. Bhíodar ann cheithre n-uaire cheana fhéinig. 93, Chailleadar an athimirt i gcoinne Bhleá Cliath, 95 i gcoinne Dhoire, 96 i gcoinne Dhoire chomh maith céanna. Agus an chuma ar an scéal go bhfuil siad scoite chuige anseo tráthnóna, an chic saor tapaidh. Ger Brady isteach go dtí Pat Harte. Uille géar go maith agus an fathach cúil istigh ansan Paul Durcan. Amach go dtí fear na gceithre máistrí. Barry Dunnion, Ceathrar de chúlaithe Dhún na nGall is as na Ceithre Máistrí iad, má chuireann tú an cúl báire san áireamh. Isteach anseo go dtí Devaney laistigh de Keith Higgins, McFadden mar thacaíocht aige. Bhuel, an-obair aige Higgins. Fós ann má tá Cassidy go bhfuil cúpla cúl faighte aige i mbliana thairis an trasnán an babhta san. Bhuel, sin an-imirt ar fad agus Devaney ansin agus feall déanta air b'fhéidir ar dtús ansin, lean sé leis agus is cuma go bhfuil, is cinnte go bhfuil an chuma ar Devaney go bhfuil sé aclaí go leor agus rinne sé an-chúis ansin an liathróid a choinneáil san imirt agus Cassidy ag dul ar aghaidh leis na tosaithe agus ag fáil scóranna agus tá a lán scóranna faighte ag Kevin, cúpla cúl iontach maith faighte aige i mbliana chomh maith. Mar sin, cheithre phointe de bhreis ag Dún na nGall ar Mhaigh Eo. Alan Dillon anois. Scór ag teastáil go dóite agus b'fhéidir gurb é Moran a gheobhadh Campbell titithe chun talún ach é ina sheasamh arís. Moran gabháil a chóngair. Gan aon chalaois feicthe aige John Bannon ansan agus dorn ar deireadh thiar caite leis an liathróid aige Moran ansan ach an cúl báire a sábháil an chinn sin. Sea, ionsaí den scoth ansin ag Dillon agus Paddy Campbell leis iomlán but nuair a nuair a rinne sé an iarracht speisialta bhí sé in ann dul taobh isteach taobh istigh de Campbell ansin ach a lán cosantóirí thart ansin agus an 45 tuillte go maith aige. An-ruathar ansin ag Alan Dillon. An bhliain eile ag éirí níos lú de réir a chéile agus é ag dul isteach ansan agus ar deireadh thiar ní raibh le déanamh aige ach dorn a chaitheamh leis an liathróid. Anois Conor Mortimer. Cruinn díreach ar aghaidh na gcuaillí amach. Chabhródh sé seo go mór leo a socrú síos. Ar chlé agus ar fóraoil arís agus 13 nóiméad imeartha imithe. Bhuel, buailte go han-deas ag Mortimer ansin ach just tríd nó dhó ar thaobh na láimhe clé agus an droch-ádh air. Anois an chaid ag tuirlingt i lár na páirce, Gallagher ag éirí in airde, sé a chéile comhraic féin Heaney. a bhuann an tseilbh agus tá siad ag iarraidh teacht i gcónaí ar Andy Moran. Anois tá an fear curtha dhó an turas so isteach go dtí Mortimer. Iompóir i gciotóig. N'fheadar an raibh sé ag tabhairt fé chúl ansan, cé gur bhuail sé an-ard í, bhí deis aige ar an gcúl ach tá siad ar a laghad ar chlár an scóir aige. Sea, agus arís Andy Moran an uair seo agus Paddy Campbell scriosta ar fad aige agus is cinnte go raibh siad ag smaoitiú ar chúl ansin agus níor éirigh le Mortimer é a choinneáil íseal go leor ach beidh sé sásta, beidh Maigh Eo sásta an chéad scór a fháil tar éis 14 bhomaite nó mar sin. All Star na bliana seo caite Conor Mortimer, Finnegan agus Alan Dillon gan dabht. Anois seolta amach ceann breá fada an turas agus an-ghabháil san aer aige Neil Gallagher. Kevin Cassidy ach brú air siúd. Tar éis é fhéinig a fhuascailt ansan McFadden. Liam O'Malley agus buntáiste mór ó thaobh airde aige McFadden ar fear Mhuire Súil. Ach go dtí seo tá siad ag cur na liathróidí isteach íseal go dtí an líne lán tosaigh. Tá siad ag cur liathróidí iontach ciallmhar isteach ansin agus tá na cosantóirí, tá, tá Liam O'Malley ar a dhícheall ansin ach rinne siad feall amaideach ansin dáiríre mar bhí neart cosantóirí thart ansin agus d'fhéad siad fanacht soicind nó dhó eile. Sé Devenny mar sin a thógfaidh an ceann áirithe seo. Tógtha gearra, d'iarraidh Éire níosa bhfearr a dhéanamh. Bhuel, duine a déarfadh gur tugadh sá ansan do Brendan Devenny. Ach pé scéal é, John Bannon ag scaoileadh le mórán, is beag cic saor go deimhin féin atá feicthe againn sa chluiche. Anois Brady, fear láidir ascalach ag rith leis an bpeil, ach déanta go maith ansan aige Christy Toye fanacht leis agus an slua beagán míshásta le cinneadh an mholtóra. Bhuel, agus aontaím leo sin go raibh sé sin an-dian ar fad. B'fhéidir go bhfeicfimid arís é. Kieran Bonner ansin. Ó, bhuel, b'fhéidir go bhfuil an ceart acu. B'fhéidir go bhfuil an ceart ag an réiteoir ansin. Bhí cineál sliding tackle ansin. Isteach go dtí Mortimer. Triúr nó ceathrar timpeall air siúd. James Kilcullen anois chúig mhéadar is 40 ón gcúl ach lag-iarracht i ndáiríre. Mo leithscéal leis an réiteoir, bhí Seán an ceart ansin. Sliding tackle nach bhfuil ceadaithe sa pheil Ghaelach. Bhuel, ag féachaint siar ar na cluichí sraithe, Finín, tá an t-aonad cosanta céanna geall leis i ngach aon chluiche le chúig nó sé cinn anuas ag Dún na nGall anois. Tá cuma ana-shocair ar fad ar fad ansan orthu agus le leithéidí Barry Monaghan agus Karl Lacey ansan istigh, tá na cos, tá siad go breá ó thaobh cosanta dhó, ná fuil, don gcraobh atá ag teacht. Tá, agus tá cúpla fear gur féidir a thabhairt isteach ar fad chomh maith. Tá mé ag amharc ar leithéid Paddy, Paddy McConagly ansin, fear a tháinig ó Londain agus sin é leis an liathróid anois agus shocraigh sé síos go han-mhaith ansin agus beidh sé an-deacair é a chur amach as an ionad sin. But mar aon tá siad ag imirt, na cosantóirí ag imirt go han-mhaith. Anois Michael Hegarty. Taca gearra don gceann seo. Isteach go dtí Bonner nó isteach Christy Toye. Billy Joe Padden fé bhrú ag Ciarán Bonner, déanta go maith aige Bonner. Keith Higgins. Gan ach an t-aon phointe amháin aige Maigh Eo fós agus 17 neomat goile imeartha imithe ar an bpáirc. ar sa chluiche ba cheart dom a rá agus James Nallen thar a bheith ciúin. Is beag atá feicthe againn den seanfhondúir ach tá mórán feicthe againn den bhfear seo. Calaois déanta an turas san aige Neil McGee air sin, fear Ghaoth Dobhair. Sea, go dtí seo tá Andy, Andy Moran ag déanamh cúis an-mhaith ansin agus níl fhios agam an bhfuil, An bhfuil Neil McGee tagtha trasna chun é a mharcáil mar is cinnte go raibh sé go raibh sé ag imirt go maith istigh ansin agus ag cruthú fadhbanna ansin. Fear Sraothair Ghleann Coirib mar sin, Conor Mortimer. D'iarraidh an ceann seo a chasadh isteach thairis an dtrasnán. Agus é sin déanta go slachtmhar aige Mortimer agus é ag caint leis an slua. Is dóigh liom gurbh b'fhéidir roinnt de mhuintir Dhún na nGall a d'iarraidh é a chur dá bhuille ansan agus dhein sé comhartha éigint lena lapa. Isteach i dtreo an tslua b'fhéidir. N'fheadar a bhfeaca ag aon cheamara é sin. Cic álainn ar fad ansin agus an dara pointe ag Conor inniu. Anois tá Aidan Higgins tagtha isteach in áit James Kilcullen agus glacaim leis gur gortú atá tarlaithe do James Kilcullen a shamhlófá pé scéal é. Ní fhaca mé aon rud ansin so glacaim leis mar tá sé an-luath sa chluiche le déanamh athruithe mar sin. Sea, 20 neomat, bhuel 19 neomat imithe. Michael Hegarty anois ag iarraidh an ceann san a thógaint go tapaidh ach Higgins ag seasamh sa tslí air. Barry Monaghan mar sin. Isteach i dtreo McFadden ach an ceart aige John Bannon agus radharc an-mhaith aige Bannon ar sin. Is dóigh liom go raibh láimh aige ar dhroim Liam O'Malley ceart go leor. Shíl mé gur éirigh, gur éalaigh sé leis. Bhuel, an iomarca cainte aige McFadden b'fhéidir seachas an feall a mheall an leabhar dubh ansan. Anois Liam O'Malley. Suas ansan i dtreo Andy Moran. Tá sé suimiúil, tá gach aon ghluaiseacht chun tosaigh aige Maigh Eo. Tá siad ag iarraidh teacht ar Andy Moran an uile uair. Gallagher. Isteach anso bhí Paddy McGonigley agus tá sé tar éis McFadden a dh'fheiscint laistigh. Bhuel, an-phas go deo agus ba phas é ansan aige McGonigley deimhnitheach san. Agus ábhar éiginnteachta ansan idir an cúl báire agus an lánchúlaí. Bhuel, chomh luath agus chonaic mé an liathróid ag McGonigley, chonaic mé McFadden leis féin istigh agus iontach cliste ó McGonigley an liathróid sin a chur isteach agus bhí sé beagnach iomlán i gceart ansin ach seans ag Dún na nGall anois leis an chic 45. So Dún na nGall anseo sa chluiche ceannais. N'fheadar ab é seo an. cloch an chloch is mó ar a bpaidrín acu i mbliana. Táim deimhneach go bhfuil siad ag cuimhneamh leis ar Ard Mhacha sa chéad bhabhta de Chraobh Uladh ach nuair ná fuil an chraobh náisiúnta so buaite agat riamh tá sé chomh maith agat is dócha an deis a thógaint fé mar a dhein Ard Mhacha cúpla bliain ó shin. Isteach ag McFadden agus é sin buailte go deas thairis an dtrasnán, an chéad scór ó chic saor aige Dún na nGall. Ó, seo cic iontach ar fad agus níl ann ach tap beag dó agus bhí b'fhéidir 10 slat le spáráil aige ansin. Iontach éasca ar fad. David Heaney ansan ag teacht go diongbháilte. Fonn air an ceann san a thógaint go tapaidh arís. Ger Brady anois amuigh ar an 40 slat. Andy Moran istigh sa líne lán tosaigh. Briste anuas go deas ansan. Bhuel, ana-dhrámatúil mar thitim go talamh ansan ach tá an chic saor meallta ar a shon san. Sea, thit sé éasca go leor ansin, tchífidh muid. Bhuel, is cinnte go bhfuair Mortimer buille ansan sa cheann ach ní raibh aon mhailís ann. Barry Monaghan lena chois. Bhuel, níl sé chun an chic a thógaint, tá sé á fhágaint fé Alan Dillon agus Dillon leis, duine dos na himreoirí móra le rá aige Maigh Eo ach tá sé thar a bheith ciúin tráthnóna. Ní mór don bpeil atá tagtha ina threo in aon chor ach shamhlófá go ndéanfadh sé an bheart go bog anso agus tá sé sin déanta. Bhuel, cic éasca go leor ansin ag Dillon ach an rud is tábhachtaí ná gur chuir sé thar an trasnán é agus cé go bhfuil Dún na nGall in uachtar tríd is tríd, níl ach dhá phointe eatarthu tar éis 3 bhomaite is 20. Sea, agus luas an chluiche titithe beagán leis le chúig nó 10 neomat anuas. Theastaigh an dá fhoireann le bús ceart. Anois buailte amach i dtreo lár na páirce Heaney ag éirí in airde buailte aige Nallen. Ana-sheirbhíseach ar fad ar fad James Nallen. Craobh na hÉireann buaite aige le Crois Mhaoilíona i 2001. Isteach anso go dtí Dillon. Conor Mortimer dulta ar aghaidh laistigh do. Anois Aidan Higgins ag iarraidh teacht air, buailte go maith aige Moran agus seo chun Mortimer anois, buailte íseal aige. Bhuel, bhí reathaí eile cliathánach leis agus b'fhéidir go raibh sé ceart aige é a scaoileadh amach ansan ach pé scéal é, ón dtaobh eile den bpáirc, seo chugainn Ciarán Bonner anois. Faighte aige Roper. Léargas maith aige sin. Cassidy. Christy Toye anois, imirt fhoighneach aige Dún na nGall, iad ag cruinniú timpeall ar a chéile agus i ndáiríre bhí go leor slí laistigh ansan ach ní raibh éinne saor agus tá sé faighte anso aige Alan Dillon anois. Reathaí álainn i seilbh na peile. Andy Moran, fear IT Shligigh agus léargas iontach aige sin trasna go dtí Pat Harte, fear a fuair cúl i gcluiche ceannais na hÉireann an bhliain seo caite agus an chois chlé úsáidte go héifeachtach aige Harte. Bhuel, sin scór iontach maith ag Maigh Eo. Thosaigh sé nuair a chaill Christy Toye an liathróid ag ceann eile na páirce ach an méid spás a fágadh ag Pat Harte ansin agus An-éasca dó é a chur thar an trasnán ach botún, drochbhotún ansin ó Christy Toye sa líne leath-thosach nó mar sin. Anois i láthair na huaire, táim ag iarraidh a dhéanamh amach conas go díreach mar atá aige Maigh Eo sa líne leathchúil, cé atá i lár baill ach leanfaimid den imirt. Devenny anois, fear Bhéal an Átha. Isteach go dtí Brady agus deis iontach, ní dóigh liom go raibh Brady ag súil le pas ansan mar go raibh aga aige Devenny féinig ar phointe a thógaint. Christy Toye anois. Devenny, Brendan an turas ón dtaobh eile sin, pas álainn scaoilte thairis chomh fada le McFadden. Is fearr leis seo an chiotóg gan dabht isteach go dtí Devenny. Keith Higgins chomh greamaitheach agus a bheadh báirneach den gclaí. Roper, an bhfuil an tríú ceann aige Roper? Ardtaispeántas ciceála aige fear Aodh Rua Bhéal Átha Seanaidh. Bhuel, is cinnte go bhfuil an imirt ag luascadh ó cheann ceann na páirce agus peil an-mhaith ach tá's againn uilig gur ciotóg Colm McFadden agus mar dúirt Liam Brady fadó fadó ní dhéanann sé leis an chosúlacht seasamh air. Ach choinnigh siad an liathróid go foighdeach ansin agus Roper san áit cheart agus an tríú pointe ann. Bhí Roper sna páipéir i gcaitheamh na seachtaine ag rá go raibh aithreachas ceart air nár bhuaigh sé bonn sraithe 11 bhliain ó shin agus tá a dhícheall á dhéanamh aige siúd chun an scéal san a chur ina cheart. Anois tá deis anseo aige Christy Toye, McFadden trasna uaidh, seo chugainn McFadden, pas beagán mall ag teacht. Seans fós acu agus é curtha thairis an trasnán. Ciarán Bonner is dóigh liom leis an scór san. Sea, Toye a phioc suas an liathróid sin agus ar ndóigh bhí siad ag smaoitiú ar chúl arís ach go leor cosantóirí thart ar McFadden ansin ach Kieran Bonner leis an phointe sa deireadh agus Kieran, leaid atá ag imirt go han-mhaith i mbliana. Ach bhí sé an-chiúin ar fad an Domhnach seo caite so b'fhéidir go bhfeicfimid níos mó de inniu. David Clarke mar sin 2 phointe bhreátha faighte le cúpla neomat anuas aige Dún na nGall agus tá siad chugainn babhta amháin eile, botún aige Billy Joe Padden anois, Bonner, Devenny ar thaobh amháin. Déanamh a shlí isteach, mórán coiscéimeanna aige Devenny ansan. Bhuel, dá mba McFadden a bhí ann bheadh an chiotóig aige ach bhí Devenny ag iarraidh an deasóig a dh'úsáid. Agus tá John Bannon chun labhairt anseo le Michael Hegarty. Agus an Bhuel, ní fhaca mé, ní fhaca mé geansaí a tharraingt ansin ach má chonaic John Bannon é glacaim leis go bhfuil an ceart aige ach Bhí an ceart ag Devenny an liathróid sin a chur thar an trasnán. An chéad chárta buí mar sin taispeánta do Michael Hegarty agus ón liúirigh atá an slua, is léir go bhfuil lucht leanta i bhfad níosa mhó aige Dún na nGall anso ná mar atá aige Maigh Eo agus iad ag faoirigh ar an moltóir an babhta sin. So 3 phointe de bhearna agus Dún na nGall ag imirt i bhfad níosa bhfearr. Níl dabht ina thaobh san. Botún aige Campbell má tá Ger Brady anois. Seo é an seans! An-ard-shábháil aige Durcan. Moran ag sleamhnú chun talún. Peadar Gardiner anois. Tríú deis ar scór aige Maigh Eo. Fear Chrois Mhaoilíona á chaitheamh isteach i dtreo an chúil. Bhuel, fear mór is ea Durcan agus d'úsáid sé an fráma go maith ansan. Ó, fear millteanach mór mar tá, déarfainn, cúl báire is mó sa tír agus bhí an-seans ag Maigh Eo ansin ach, agus an-chic a bhí ann ach Durcan san áit cheart, rinne sé an-sábháil, tchífidh muid arís é anseo. Bhuail sé go cruaidh é agus bhí cosaint air ansin chomh maith ach an-sábháil agus ní bhfuair Maigh Eo fiú pointe as agus b'fhéidir go raibh sé tuillte acu. Bhuel, tá athrú cinniúnach anseo b'fhéidir, Kevin McMenamin ag teacht chun páirce in áit Brendan Devenney. Devenney a lig an seans san ar chúl thairis cúpla neomat ó shin agus caithfidh nach bhfuil sé fuinte amach is amach. Agus tchímid Devenney ag dul den bpáirc ar feadh nóiméad ansin shíl sin gur cheap Paul Durcan gur pointe a bhí ansin mar bhí sé chun an cic amach a thabhairt ón líne 20 méadar. Anois, cad é do mheas ar an athrú sin? Níl aon chuma air go bhfuil Devenney gortaithe ansan. Ach mura bhfuil sé 100%, bheadh sé suimiúil gur thosnaigh Brian Mac Eimhir in aon chor in aon chor. Suimiúil ceart go leor ach deacair, deacair a rá. B'fhéidir nach raibh an ceart aige a thoiseacht. Buaite ansan go diongbháilte ar an dtalamh aige Kevin Cassidy. An Ronan McGarrity in easnamh do Mhaigh Eo go ceann tamaill eile agus Ciarán McDonald leis. Déanamh a shlí thar n-ais ó ghortú droma. Barry Monaghan anois. Buailte isteach aige Keith Higgins. David Heaney anois agus arís sé Moran an sprioc. Obair mhaith ansan aige Neil McGee, fear Ghaoth Dobhair, beirt acu curtha de dhroim seoil aige. Anois Paddy McGonigley agus, bhuel, Pat Harte agus David Heaney eatarthu ag déanamh na calaoise ach arís ní dóigh liom go raibh aon mhailís ansan. Is amhlaidh gur bhrúigh Harte McGonigley isteach ansan i gcorp David Heaney. Feall a bhí ann, ceapaim, ceapaim, ach ní raibh aon mhailís agus ní dóigh liom go bhfuil gá ar bith le cárta buí ansin. Bhuel, b'fhéidir nach raibh gá leis ach tá sé faighte aige Pat Harte. Ach an fear sin Paddy McGonigley, tá sé, déanfaidh sé tréan, tréan oibre timid ag iarraidh an liathróid a phiocadh suas ansin agus arís shleamhnaigh, shleamhnaigh Pat Harte ansin dáiríre agus ní raibh mailís ar bith ansin. Sea, McGonigley ag imirt le Londain sa chraobh ansan anuraidh agus. Ach tá áit buanaithe aige d'fhéinig a shamhlófá ag an bpointe seo den gcraobh, Thomas Donoghue ansan i gcónaí mar dhúshlán aige don ionad san sa líne leathchúil. Pat Harte anois, fada agus ard. Michael Conroy, amach go mbeidh sé an chéad uair againn ag lua Michael Conroy, fear a bhí ar an bhfoireann fé bhliain is 20 an bhliain seo caite. Déanta go deas aige Moran. Conroy arís ach an-bhlocáil go deo. Paddy Campbell is dóigh liom leis an mblocáil. Is amach atá Maigh Eo ag dul ar deireadh thiar Pat Harte á bhualadh isteach agus sin pointe breá ar fad aige Harte, an tarna ceann as a chéile aige sin agus an bhearna laghdaithe beagán eile. Ó, an-chic go deo ach comhimirt iontach maith ansin. Comhimirt iontach maith ansin idir Mortimer agus bhí na cosantóirí ar fud na háite ansin agus tchí sibh ansin ón líne 45 méadar díreach thar an trasnán ag Pat Harte. Tinn ag teannadh le leath ama mar sin anseo i gcluiche ceannais Sraith Náisiúnta Peile Allianz agus dhá phointe de dhifríocht ann. Michael Hegarty anois. Alan Dinan gortaithe i lár na páirce do Mhaigh Eo. Isteach go dtí McMenamin nó Wapa faighte aige Roper ar a laghad nó b'fhéidir nach é Roper an té is lú ar an bpáirc. Siar go dtí Christy Toye ach tá siad á dtionlacan amach de réir a chéile agus botún aige Cassidy. Buaite aige Ger Brady. Bhuel, caithfidh go bhfuil sí chomh sleamhain gallúnach an pheil gach éinne. ag géilleadh na seilbhe ansan. Bhuel, b'fhéidir nach raibh sé róshlachtmhar mar imirt ach tá díograis á léiriú agus. Níl orlach á ghéilleadh acu. Ó, gan amhras, bhuel, mar dúirt tú, an liathróid mar a bheadh gallúnach ansin agus níl mé ró-chinnte cé a rinne an feall ansin dáiríre ach shocraigh John Bannon gur mhaith liom an saorchic a thabhairt. Buailte amach Alan Dillon an sprioc agus ceart aige John Bannon, bhí Barry Dunnion ag dreapadh in airde ansan air. Anois buailte isteach arís agus sin an-phas go deo ó Conroy. Anois tá Peadar Gardiner rite laistigh ach laistiar de chuaigh an pheil. Fós ag cur mar sheans má tá Paddy Campbell amach anseo. Brian Roper. Níl ciall dá laghad le ionad sa chluiche seo. Tá gach aon imreoir ar fud na páirce. Christy Toye. Sin pas breá isteach i gcúinne McFadden. Ach arís, smut den mhí-ádh ag baint le McFadden ansan. An ghrian anois ag teacht amach go hálainn. Aidan Higgins, fear Bhaile Chathail. Bhuel, is ar éigean a d'fhéadfá a rá go bhfuil aon aire ar siúl anois. Ó cheann ceann na páirce ages na himreoirí, go háirithe i lár na páirce. Taitneamhach cinnte le bheith ag féachaint air ach maidir leis na bainisteoirí agus ag féachaint chun cinn dtí'n gcraobh, bheidís le ceangal dá mbeadh sé seo ag tarlúint i gcluiche craoibhe. Sea, cluiche breá foscailte atá ann, neart scóranna agus beidh tchí sibh ansin, níl ach 2 phointe eatarthu agus beidh an dara leath breá suimiúil. Barry Monaghan mar sin leis an gcic sleasa. Enda Devaney, duine de bhuachaillí Mhaigh Eo déarfainn atá fós a d'iarraidh áit a bhuachtaint ar an bhfoireann seo. Níl aon deimhniú in aon chor go mbeidh Devaney ann don gcraobh, a déarfainn. Seolta isteach aige Dillon. Andy Moran ach déanta go maith aige ó chuaigh Neil McGee trasna ar Moran ansan. Tá maolú déanta ar thionchar Moran ar an imirt. Agus deartháir eile le McGee, Éamonn, gan dabht, a bhí ar fheabhas dóibh sa chraobh anuraidh, fós ansan ar an mbinse agus gan aon deis á dh'fháilt le roinnt mhaith cluichí anuas aige. Bhuel, tá go leor feicthe aige John Bannon. Neomat amháin sa bhreis a dh'imir sé agus ag deireadh an chéad leath anso, cluiche atá an-oscailte go deo. Seans amháin ón taobh, b'fhéidir, acu, ceann aige Devaney ar chúl, ceann aige Ger Brady ón dtaobh eile ach níor tháinig aon chúl ón dá sheans. Ag brath ar phointí mar sin tá na foirne agus tá 7 gcinn acu san aige Dún na nGall. Tá siad siúd chun tosaigh le 2 phointe. Dún na nGall 0, 7 mar sin, Maigh Eo 0, 5. Beimid thar n-ais i ndiaidh na bhfógraí seo le hanailís ar na himeachtaí sin. Here's another grand idea. Complete your switch to our YouFirst Flexible Tracker mortgage by June 29th and you'll get €1,000 cash. That's a grand in your hand. Let's do things differently. Ulster Bank. Jane likes little rewards. She likes sales, deals, and that little bit more. She likes it when things come together, go together, and work well together. You see, Jane bundles Eircom Talk Time together with broadband and saves. This is Eircom Bundles for Jane and her family. Visit eircom.net for an Eircom bundle that's you. Got my hair, got my hair, got my brains, got my ears, got my heart, got my soul, got my mouth, I got my smile, got my arm, got my hand, got my teeth, got my toes, got my freedom. New Muller Little Stars are made from as little as 5 ingredients, all of which are pure and natural, so it's almost like getting a helping hand from Mother Nature. Imagine a world where your shower gave you silky smooth skin, not only to cleanse, but shave effortlessly. Introducing new Johnson Shower and Shave, a rich moisturising body wash developed to cleanse and effortlessly shave all in one. Created by Johnson's. If you like all the best bits, try the KFC Deluxe Boneless Box. 8 mini breast fillets, 2 popcorn chicken, and loads more of the best bits. Just 19.99. Nothing fills a hole like a Rawlplug filler. Rawlplug. Fillers you can really trust. At Heinz, we believe it's important to know exactly where the ingredients for your ketchup come from. And that's why every tomato in every bottle of Heinz tomato ketchup has been grown by Heinz from the seed. No one grows ketchup like Heinz. You're never more on your toes than when she's finding her feet. That's why Huggies makes new Little Walkers nappy pants. A very new, very different kind of nappy. Specially designed for walking. Like a pant, Huggies Little Walkers allow your baby to move about freely, whilst being every bit as absorbent as a nappy. It's the little thing that helps the two of you through the ups and downs of finding your feet. The little things are everything. Huggies. Rosemount. A diamond worth discovering. Are you hungry because you're on a diet and embarrassed by stomach rumbles? You don't have to be. You can enjoy Danone Vitalinea 0% because it is 0% fat, 0% added sugar and packed full of fruit. Danone Vitalinea 0%, the smart way to diet. Mm, Danone. An tseachtain seo chugainn ar GAA Beo, tagann deireadh leis an sraith iomána Allianz leis na cluichí ceannais ar siúl i Staid Semple Durlas Éile. Beidh Laois agus Cill Mhantáin in aghaidh a chéile i gcluiche ceannais sraithe Roinn 2 agus is é príomhchluiche an lae an cluiche mór idir na sean-namhaid sin, Port Láirge agus Cill Chainnigh. Sin na cluichí mór an tseachtain seo chugainn ag tosnú ag ceathrú go dtí a dó. Agus ná cailligí soicind. Anois, b'fhéidir go bhfeicíonn sibh istigh amuigh i lár na páirce ansan, tá bronnadh ar leith ar siúl ansan, mar a fheicíonn sibh, réiteoirí nua, réiteoirí beagáinín níos óige ná fé mar a fheicímid de ghnáth, ach tá na leaids agus na cailíní seo go léir i mbunscoileanna agus is feachtas nua é seo atá reachtaithe ag an gCumann Lúthchleas Gael, ag Cumann na mBunscol agus ag Allianz go deimhin féin, darb ainm Junior Whistlers, sé sin le rá leaids óga, cailíní óga agus beidh siad seo i mbun oibre ag déanamh réiteoireacht ar chluichí i gCumann na mBunscol amach anseo agus is ana-smaoineamh ar fad ar fad é sin. Agus go n-éirí ádh leo. Cá bhfios dúinn go bhfeicfimid ceann acu ar ais anseo lá éigin ag déanamh réiteoireacht ar chluiche ceannais na sraithe. Ach inniu, Dún na nGall, 7 gcúilíní, Maigh Eo, 5 chúilín agus an lámh in uachtar ag an bpointe seo ag Dún na nGall. Anois, a Sheáin, dhein tú féin an pointe beagáinín níos luaithe agus is fíor dhuit é. Beidh John O'Mahony thar a bheith sásta mar níl Maigh Eo ag imirt go maith ach tá siad fós go mór sa chluiche seo. Bhuel ach mar a chéile cosúil leis an gcéim a bhí an tseachtain seo caite acu in aghaidh Gaillimh. Mar a chéile díreach é. Níl siad ag imirt go maith, déanann go leor botún ach níl ann ach an dá phointe agus sa bhuíoch, bhí seans cúl acu, bhí siad ag cúl féin. D'fhéadfadh sé dul isteach sa gcluiche sa dara leath agus a bheith gnóchaint. Agus cheapfá má thógann Maigh Eo, saghas, má chuireann siad beagáinín leis an luas a bhí iontu ins an gcéad leath, ba cheart go mbeidís ábalta cúpla scór breise a fháil. Now bhí ana-sheans ag Ger Brady ar chúl. Bhí anseo agus, abair, ach arís bhí sé suas in aghaidh fear mór, Paul Durcan, agus rinne Paul an rud ceart, rinne sé féin, rinne sé féin chomh mór is bhí sé in ann. Feicfimid arís é, ach b'fhéidir an botún a rinne, b'fhéidir Brady an uair sin nár choinnigh sé íseal í, ach arís bhí chance maith cúl an uair sin acu. Sea, agus tá Paul Durcan, tá sé, b'fhéidir, ar a chomhairde leat féin, a Sheáin, ach gheobhaidh sé 8 dtroigh ar airde ag an ócáid áirithe sin. Ná beidh sé fada éasca Dún na nGall, b'fhéidir 9 gcinn. Sin é, ok. Anois, maidir le Dún na nGall, Brian Roper, is é an duine, b'fhéidir, an tosaí is feiceálaí atá feicthe againn anseo tráthnóna inniu. Ní minic do Roper na ceannlínte a bheith scrite fé, ach an slí atá sé ag imirt inniu, 3 chúilíní an imirt ansan sa chéad leath agus é ag imirt thar barr, é ag nascadh an chuid eile des na tosaithe le chéile agus bhí cúpla scór ana-dheas ar fad aige. Bhuel bhí, ach fair play dhó, tá sé ag déanamh na rudaí simplí éasca agus sin, sin rud, sin atá a dhéanamh. Feicfidh muid abair anseo arís, seilbh an liathróid sciobthaí is casta is í a chur thar an trasnán, ceapaim gurb in í an chéad ceann. Feicfidh muid anseo arís í, abair arís, breathnaíonn sé suas, Taobh amuigh den bhróig is arís. Níl sé ag déanamh breathnú ar duine ar bith eile timpeall air, tá sé ag feiceáil na postaí agus thar an trasnán. Feicim ansin arís é. Agus seo rud, a Sheáin, nár dheineadar go leor de, sé sin le rá nuair a fuaireadar an tseilbh, dul díreach don scór. Bhí an-chuid útamála ar siúl acu istigh freisin. Beagáinín cineál níos am baint an iomarca den liathróid uilig. Bhfuil a fhios a'm, b'fhéidir cuartú cúl b'fhéidir an iomarca. Feicim muid, tá a fhios a'm, Brendan Devaney cúpla uair ansin, bhí an pointe aréir, thóg sé an iomarca amach as an liathróid. Roper, 'spáin muid ansin, tríú uair. 3 phointe agus sin a rinne sé Simplí agus thar an trasnán. Ok, sin é mar sin, 7 gcúilíní in aghaidh 5 an scór ag a leath ama. 35 nóiméad imeartha fós le teacht agus an cluiche seo go mór idir dhá cheann na meá. Fanaigí linn. Mothers Group has taught me things only a mum could know. That's how I found out about Panadol Baby. It works to soothe pain and lower temperature and can be taken from just 2 months old. Panadol Baby, it's my choice. Jane likes little rewards. She likes sales, deals, and that little bit more. She likes it when things come together, go together, and work well together. You see, Jane bundles Eircom Talk Time together with broadband and saves. This is Eircom Bundles for Jane and her family. Visit eircom.net for an Eircom bundle that's you. You might be at risk and you don't even know it. Almost 40% of Irish people die from heart disease and stroke, with high cholesterol being one of the major risk factors. The recommended total cholesterol level for most people is 5 or less. Talk to your doctor about your risk of heart disease and ask about a cholesterol test, because what you don't know might kill you. Not take the minerals. Have a fizzy drink. God, you love the minerals. Have a fizzy drink. Nice. The fizzy drink! You got the fizzy drink! That's right. Good choice. Yes! Wickedly good fruit smoothies from Squeeze. Being good has never been so wicked. Time is precious. Make every minute count. Talk for free with 3. Music, TV, sport, mobile broadband. Get more. Get 3. Cholesterol increases over time. But don't worry, the plant sterols in Flora Proactive help to remove it. Take your hands off of him. He don't belong to you. He's mine, all mine, no matter what you do. Delicious flakes with nuts and golden honey. Kellogg's Crunchy Nut. Get your own. Tá an tsraithchomórtas buaite 11 uair cheana ag Maigh Eo. Tá Dún na nGall ag iarraidh a gcéad bua a fháil anseo tráthnóna inniu. Tá na foirne amuigh ar an bpáirc. Táimidne réidh don dara leath ar ais linn chuig Finín Mac a' Bhaird agus i dtosach, Brian Tyers. Sea, go raibh maith agat a Mhichíl agus an slua anois ag baint ard-taitneamh as an ngrian chomh maith leis an gcluiche peile anseo agus Dún na nGall an dá phointe sin chun tosaigh. Díreach fé bhun mar sin 30,000 duine i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna. N'fheadar an mbeidh lucht riartha an chomórtais sásta nó ná beidh leis sin. Ach bhíos féin agus Finín ag caint anseo le linn leath ama, ag caint Finín ar an dul chun cinn atá déanta aige. Dún na nGall fé stiúir Brian McIver. Seo an dara bliain, an t-am sa bhliain seo caite do chailleadar cluiche ceannais Roinn 2 na sraithe i gcoinne Chontae Lú. Ach tá sé chluiche as 18 cinn sa tsraith buaite acu le 2 bhliain anuas. Is cinnte go bhfuil dul chun cinn déanta acu, nach bhfuil? An-dul chun cinn ar fad agus is léir go bhfuil rud éigin ag McIver a bhí in easnamh roimhe seo ach cén bainisteoir nach mbeadh sásta le 18 mbua, 16 bhua as 18 cinn agus tá sé suimiúil an cluiche a chaill siad anuraidh in aghaidh Chontae Lú. Tá Lú, Contae Lú imithe síos go dtí Roinn 3. An-aisteach ar fad. Agus gan dabht tá O'Mahony tagtha ar bord anois i Maigh Eo agus a dhá chraobh Uile-Éireann buaite aige mar bhainisteoir leis an nGaillimh agus is beag bainisteoir go mbeadh sé le rá acu gur bhuadar craobh na hÉireann le contae amháin agus an tsraith náisiúnta b'fhéidir le contae difriúil ach beidh sé sin le maíomh aige John O'Mahony má éiríonn leo tráthnóna agus, bhuel, Maigh Eo ag iarraidh an tsraith a bhuachtaint don tarna babhta déag. Suimiúil an aththógaint atá déanta ar Mhaigh Eo, táimid ag feitheamh leis an mbanna ceoil chun an pháirc a dh'fhágaint ach ó chailleadar Craobh na hÉireann 3 bliana ó shin níl ach ceathrar den bhfoireann sin fágtha aige Maigh Eo, David Heaney, Peadar Gardiner, Conor Mortimer agus Alan Dillon. So tá. Claochló de shórt tagtha ar fhoireann Mhaigh Eo, James Allen gan dabht, bhí sé ag imirt an lá sin, sin cúigear agus, bhuel, cé hiad an bheirt? Anois tá John Bannon ullamh chun an chaid a chaitheamh isteach, 5 neomat is 30 le dul, mar sin, nó go mbeidh a fhios againn cé hiad curaithe na sraithe don bhliain seo 2007 agus, bhuel, drochiarracht ceart aige Ger Brady. All Star na bliana seo caite, Karl Lacey, coimhlint mhaith aige siúd le Conor Mortimer anso tráthnóna. Déanta go deas aige Heaney ansan. Pat Harte anois, duine des na daoine a b'éifeachtaí sa chéad leath agus tá sé sin dulta chomh fada le Moran. Is dóigh liom go dtáinig sí aniar aduaidh air beagán trasna an chúil ansan. An cúl gan dabht inar scóráileadar 3 chúl sa chéad leath i gcluiche ceannais na hÉireann na bliana seo caite. Níor éirigh leo an turas san má tá. Kevin O'Neill ar an mbinse i gcónaí ach measaim féin go dtiocfaidh b'fhéidir O'Neill chun páirce roim dheireadh na himeartha. Dunnion anois. Buailte chun tosaigh ansan aige Bonner, isteach i dtreo McFadden arís. Bhuel, an-chic mór fada ansin ó Kieran Bonner isteach ag Colm McFadden agus arís d'éirigh leis dul taobh istigh den chosantóir ansin ach an-chic go deo ansin ó Kieran Bonner agus an mí-ádh ar Colm McFadden ar éirigh leis breith air nó dorn a chur leis. Bíonn gach éinne ag rá gur foireann iad Maigh Eo a chailleann na cluichí móra agus go bhfuil mórán cluichí ceannais caillte acu. N'fheadar an eol do roinnt daoine go bhfuil 13 chluiche ceannais as a chéile caillte aige Dún na nGall, Finín Mac a' Bhaird. Cluiche ceannais i gCorn Mhic Cionnaith, beidh mé chugat i gceann soicind ina thaobh san. Isteach go dtí Bonner anso. McMenamin ag feitheamh le pas. Calaois déanta ar Bonner ansan. Cluiche ceannais Chorn Mhic Cionnaith, cluiche ceannais Uladh agus cluiche ceannais sraithe. Tá 13 cinn as a chéile caillte agaibh. Bhí fhios agam go raibh a lán caillte againn ach ní raibh mé cinnte den uimhir so coinneoidh coinneoidh mé cuimhne air go ceann tamaill. Ach tá an ceart go hiomlán agat agus a lán de na cluichí sin ní raibh siad maith go leor, cluichí ceannais Ard Mhacha, in aghaidh Ard Mhacha le cúpla bliain bhí Ard Mhacha just ró-mhaith dúinn. Cluiche ceannais Mhic Cionnaith i mbliana, d'imir siad Dún na nGall go maith sa chéad leath ach ní raibh siad in ann na scóranna a fháil. Ach níos tábhachtaí, Colm McFadden tar éis pointe a fháil ansin. le Dún na nGall a chur 3 phointe chun tosaigh. Anois bhfuil aon fhreagra aige John O'Mahony ar chúrsaí fé mar a sheasann siad. Peadar, Peadar Gardiner d'iarraidh Keith Higgins a shaoradh ansan. Tógtha go tapaidh, Moran arís. An-chuid den bpeil faighte aige ach ní mór an éirí atá déanta aige. Agus fuair sé guala déanach ansan. Bhuel, sin iontach amaideach. Ní bhí mise ag coinneáil súil ar an liathróid, ní fhaca mé an feall déanach agus Niall, Niall McGee. An ceart ar fad aige Bannon. Bhuail sé déanach é ceart go leor. Caithfidh Niall bheith, bheith cúramach anois agus imreoirí Dhún na nGall tríd is tríd bheith cúramach mar tá sé an-éasca an dara cárta buí a fháil. So cártaí buí anois again. B'fhéidir go bhfeicfimid anois é. Beagáinín mall ach. Bhuel, bhíos ag féachaint a bhí níos fearr againn ag féachaint amach ar an bpáirc ansan agus cinnte feall ab ea é, níl dabht fén spéir ina thaobh san. Feall a bhí ann agus an cic a thógáil ón áit gur tháinig an, gur phreab an liathróid. Conor Mortimer mar sin an ghrian sna súile air. Seolta isteach thairis an dtrasnán aige. Bhuel, a ndóthain á dhéanamh aige Maigh Eo chun gan titim rófhada siar anseo sa chluiche. Ach ní haon taispeántas iontach é, chaithfeá a rá, go háirithe i measc na dtosaithe agus McIver anseo, fear a stiúraigh Baile an Doire gan dabht go dtí cluiche ceannais na hÉireann, cluiche ceannais na gclub agus sin craobh a bhuadar cheithre mbliana ó shin más buan mo chuimhne. Bhuadar ar Raonaithe Nemo ansan i nDurlas Éile. Anois seolta isteach aige Barry Monaghan, Colm McFadden, Liam O'Malley á ghaire sin agus an neart á úsáid aige McFadden ach tá an diallaire O'Malley, ní theipfidh an misneach in aon chor ar an gcúlaí agus cosaint mhaith agus ar éigean a chreideann McFadden é. Bhuel, shíl mé féin go raibh feall á dhéanamh ar McFadden ansin ach ní aontaíonn an réiteoir liom. Ach is cinnte gur. gur b'fhéidir go raibh an ceart, b'fhéidir go raibh an ceart ag an réiteoir. Bhí McFadden ag cúlú isteach ann agus cosaint, cosaint mhaith déanta ag Liam O'Malley ansin. Ach is cinnte go bhfuil feabhas ag teastáil ó Mhaigh Eo i measc na dtosaithe. Alan Dillon. D'iarraidh na cosa a thabhairt leis, tá mórán coiscéimeanna tógtha aige Dillon ansan ach. Bhí calaois á dhéanamh air dar le John Bannon agus McGee arís ab é agus caithfidh fear seo a bheith cúramach anois. Sea, tchífidh muid arís anois Neil McGee agus arís cá bhfuil an feall? Bhuel, bhí hocht gcinn de choiscéimeanna ann cinnte, déan iad a chomhaireamh ansan. Cá bhfuil an feall? Mortimer beagáinín níosa shia amach ón gcúl an turas seo. Trí cinn de chiceanna saora faighte aige Mortimer, nó dhá cheann agus ceann amháin ón imirt aige. Agus í sin ag féachaint ana-dheas ar fad. So, níl ann anois ach an bhearna is lú agus tá sé nóiméad díreach caite sa tarna leath fé mar a chíonn sibh. Sea, cic álainn arís ag Mortimer, sin an ceathrú ceann faighte aige inniu agus tá cosantóir de chuid Dhún na nGall gortaithe, ní fheicim cé hé, ní fheicim cé hé. Rud a bheith. Uimhir 7, ceapaim, Barry Dunnion. Ní hé Paddy Campbell atá ann so fágann san. Sé Barry Dunnion atá ann. Bhuel, tá ionadaí ag teacht chun páirce, Kevin O'Neill ag teacht isteach anois agus Michael Conroy, captaen na foirne mar sin O'Neill istigh. Conroy, ní bhfuair sé mórán seansanna in aon chor le linn an chluiche inniu agus tá fear na bhFianna mar sin tagtha isteach. Kevin O'Neill agus. Níor éirigh leis rud ar bith a dhéanamh inniu. Tarlaíonn sé sin uaireanta, ní bhíonn imreoirí ábalta theacht isteach san imirt ar chúis éigin. Ach ba cheart go dtabharfadh O'Neill spreagadh anois do Mhaigh Eo é siúd a bheith ar an bpáirc, All Star 14 mbliana ó shin nó mar sin. Anois Durcan íseal amach i dtreo thaobh na páirce, fachta aige Alan Dillon ón mbris agus tá Heaney chun tosaigh air. Sé Brady is túisce a gheobhaidh í má tá Heaney fós i rith agus tá sé an-mhíshásta Heaney ná fuair sé pas agus drochiarracht ceart aige Andy Moran. Taispeántas seo Moran, an-chuid den bpeil faighte aige Finín inniu ach i ndáiríre is beag atá déanta aige leis. Ó, fíorbheagán ar fad. Bhí sé ag féachaint iontach contúirteach sa chéad leath ach nuair a cuireadh Neil McGee air d'athraigh sé sin. Bhí neart spáis aige an uair sin agus cheap mé go dtógfadh sé cúpla coiscéim sa bhreis agus rinne sé iarracht an scór a ghlacadh ó rófhada amach. Bhuel, tá an slua anois i ndiaidh na himreoirí ón dá thaobh a ghríosadh anseo. Buailte amach aige Durcan, gafa go hálainn aige Cassidy san aer. Neil Gallagher anois. Siar go dtí Barry Monaghan. Paddy McGonigley. Roper an-chiúin le tamall anois don gcluiche. Isteach go dtí McFadden agus Roper cliathánach leis ach McFadden an ceann san buailte ar dheis agus ar fóraoil aige. Bhuel, bhí Roper tar éis rith isteach óna ionad sa líne leath-thosaigh ansan. Cinnte go raibh ach bhí curtha geall gach uair go gcuirfeadh McFadden a leithéid thar an trasnán. Chuamar na foirne seo sa tSraith Náisiúnta i mbliana gan dabht agus bhí 3 cinn de phointí le spáráil an lá sin aige Dún na nGall. An t-aon chluiche a chaill Maigh Eo sa tsraith. McGonigley trasna go lár páirce, Cassidy, comhimirt dheas anso, buailte thairis an dtrasnán go hálainn ansan, ana-scór go deo aige Bonner. Bhuel, comhimirt ana-dheas agus tá siad súd thar a bheith sásta. Tá sé an-chic ansin ó an-phas ó Paddy McGonigley agus pas álainn ansin agus bhí mé ag rá nach raibh Kieran Bonner go mór san imirt an Domhnach seo caite ach sin scór iontach tábhachtach. Sé fear Ghleann tSúilí, an tógálaí, ag déanamh go maith an babhta san. Peadar Gardiner a tugtha uaidh go neafaiseach. Roper anois. Agus faobhar in imirt na dtosaithe anois le cúpla neomat. Isteach arís go dtí Bonner. Babhta seo ard-bhlocáil aige Keith Higgins agus, bhuel, cheapas gur deineadh calaois ar Higgins ansan. Scaoilte thairis ag an moltóir. Beirt ar an dtalamh istigh ag iomrascáil le chéile agus an ceann san buailte ar fóraoil aige Dún na nGall ansan. Bhuel, blocáil den scoth. Cassidy arís i snaidhm na himeartha idir na fir lár páirce agus na tosaithe. An-bhlocáil ar fad ansin ón chosantóir, cé a bhí ann ach an-bhlocáil ar fad. Keith Higgins. Keith Higgins, yeah. Agus David Heaney anseo anois, fear atá gortaithe i lár na páirce, John O'Mahony amuigh ar an dtaobhlíne, faire go cúramach. Suirbhéir Cainníochta David Heaney. Ann i 2001 nuair a bhuaigh sé bonn sraithe an bhliain sin i gcoinne an fhir seo. Cluiche deas atá ann ach sílim go mbeidh sin an-chluiche do Mhaigh Eo ceachtar foireann cúil ar ndóighe mar Chonallach fá choinne siúd go bhfuair Dún na nGall cúl ach is cinnte go gcuirfidh sé faobhar breise sa chluiche ach níl mórán cuma ar chúl go dtí seo. Heaney ceart go leor mar sin agus an chuma ar an scéal go bhfuil ionadaí eile ag prapáil do Dhún na nGall. Tá Thomas Donoghue ansan thíos agus tugaim fé ndeara chomh maith go bhfuil Eamonn McGee, driotháir Neil, ar an dtaobhlíne ach leanóimid an imirt agus Bonner tagtha isteach san imirt an-mhór le cúpla neomat anuas. Drochbhotún aige Devenny. Tríd is tríd tá an lámh in uachtar anseo aige Dún na nGall, níl dabht ina thaobh san. Agus tá na hathruithe á ndéanamh anois aige McIver, tá Thomas Donoghue ag teacht chun páirce. Sin é ansan é, an fear a ainmníodh i gcaitheamh na seachtaine. Agus tá Éamonn McGee leis ag teacht chun páirce so tá Paddy McGonigley ag fágaint agus. Tá iontas orm fá Neil McGee ag fágaint is dóigh liom chomh maith. Tá cineál iontas orm go bhfuil Paddy McGonigley mar shíl mé go raibh sé ag déanamh cúis ceart go leor. Tá tá Neil McGee ar chárta ar chárta buí so b'fhéidir go maith an rud é agus. Shíl mé féin go mb'fhéidir go mbeadh Barry Dunning ag teacht an pháirc mar go raibh sé gortaithe ansin cúpla bomaite ó shin. Ach tá sé ag leanstan ar aghaidh. Tá Kieran Bonner i gceart arís. Enda Devenny anseo ag iarraidh an liathróid a thabhairt fé smacht ach, bhuel, Bonner a bhain Dáithí chun ceart a thabhairt dó. McFadden anois. An deimhin é cheart don gciotóg. Cassidy buailte trasna an chúil lena dhorn aige sin. Déanta go deas aige McMenamin ansan. Colm McFadden arís. Teoranta sa mhéid is ná fuil aige ach an t-aon chois amháin chun ciceála i ndáiríre. Roper anois. Barry Monaghan braite aige. An díoltóir bonn anois. Buailte isteach aige siúd ach ar dheis agus ar fóraoil. Sea, agus sin trí sheans maith sa dara leath curtha amú ag Dún na nGall agus b'fhéidir go mbeidh siad buartha fá sin ar ball. Púicín san iomlán curtha ar fóraoil aige Dún na nGall go dtí seo sa chluiche agus tá slua mór tacaitheoirí tagtha anuas don gcluiche áirithe seo, iad ag súil le bheith ag ceiliúradh anseo tráthnóna. 14 neomat geall leis imeartha sa tarna leath agus fé mar a dúirt Finian, dá mbeadh cúl in aon chor againn, táim deimhneach go mbeadh ana-chríoch leis an imirt. Is cinnte go n-athródh sé an cluiche ar fad. Mortimer anois, sonc faighte aige siúd sa drom ó Charl Lacey. Sea. Bhuel, is cinnte gur, cinnte gur feall a bhí ann agus níl a fhios agam ar tugadh cárta buí ansin nó nár tugadh. Níor tugadh, tugadh rabhadh dó ceart go leor. Sea, ceart go leor. Anois Dillon. Enda Devenny ag déanamh ruathair ón dtaobh thall den bpáirc ach tá siad á dh'oibriú isteach eatarthu féinig ón dtaobh so. Kevin O'Neill anois agus an-chuid daoine ag sleamhnú. Anois Mortimer buailte isteach go dtí O'Neill arís. Comhimirt deas Mortimer leis an gcic ach tá sí ar chlé agus ar fóraoil. Sea, bhí seans aige ansin agus shíl mé go bhfaigheadh sé é mar tá sé iontach cruinn nuair a thugtar seans dó ar chor ar bith. Anois tá Trevor Mortimer chomh maith ar an dtaobhlíne tráthnóna aige John O'Mahony más mian leis é a chaitheamh isteach agus b'fhéidir go dtabharfadh sé tá mheasas go raibh ná raibh aon éagsúlacht faoin sa chéad leath go raibh gach éinne ag dul trí Andy Moran acu agus b'fhéidir go gcuirfeadh cur chuige difriúil go mbeadh rath ar a n-iarrachtaí sa mhéid sin dá mbeadh fear ard istigh acu. Ceann san faighte i lár na páirce ag Éamonn McGee ansan. Go tapaidh isteach i dtreo McMenamin is dóigh liom ach é fhéinig agus Higgins i ngrua na chéile ach sé fear Mhaigh Eo a thugann leis amach í. Calaois déanta, greim beirthe ar gheansaí ansan i lár an ghoirt. Anois sé McGee a bhí arís ann. Sin Éamonn an uair seo. Agus don tarna babhta sa chluiche, tá an chic saor le tógaint mar ar thuirling an pheil. Agus gach deis ag Mortimer anois an bhearna is lú a chur eatarthu babhta amháin eile anseo. Maigh Eo chun tosaigh. Arís, feall amaideach ansin ag McGee. Ní raibh contúirt ar bith agus anois an-seans ag Mortimer, mar a deir tú, an bearna a laghdú. Buailte isteach go cumasach aige Mortimer ansan. Trí cinn de phointí sa tarna leath aige seo, iad ar fad ó chiceanna saora, chúig cinn ar fad. Sea, iontach cruinn agus mar a deirim, amaideach ó chosantóirí Dhún na nGall a bhí ag tabhairt seansanna mar sin mar tá sé ag ciceáil go hiontach cruinn ar fad inniu. Anois, cheithre bhabhta le 10 mbliana anuas, tá Craobh na hÉireann buaite aige buaiteoirí na sraithe sa bhliain chéanna. Tráth dá raibh, bhíodh, ní fhéadfá a rá go mbíodh scanradh ar fhoirne an tsraith náisiúnta a bhuachtaint ach ní mar sin atá a thuilleadh. Kevin Cassidy isteach bainte ansan go deas. Ger Brady. Fear gur breá leis dul ar ruathar má bhíonn aon stráice talún in aon chor aige isteach go dtí Devenny. Agus calaois déanta ar Devenny agus Barry Monaghan an turas san ag géilleadh an chic saor. Agus de réir a chéile tá greim á dh'fháilt aige Maigh Eo ar an gcluiche. Is cinnte go bhfuil agus. Arís, b'fhéidir go raibh an ceann sin, cheap mé ar dtús gur tharraing Barry Monaghan a gheansaí ach, agus sin cárta buí eile do Dhún na nGall, sin trí cinn do Dhún na nGall. Agus de réir a chéile tá Maigh Eo ag teacht isteach san imirt agus gach seans acu dul ar aghaidh agus é a bhaint. Kevin O'Neill mar sin, an té is sinsearaí ar an bpáirc. Trasna go dtí Billy Joe Padden. Fear a bhíodh gan dabht sna leath-thosaithe ach é neadaithe anois aige John O'Mahony sa líne leath-chúil agus tá ciceanna saora á dtabhairt uathu ar dalladh Thomas Donoghue an turas so aige cúlaithe Dhún na nGall anseo agus tá siad ag géilleadh pointí. Ag géilleadh pointí. Is cinnte nach bhfuil na cosantóirí róshásta. Tchífidh muid arís anois é. Shleamhnaigh an. Arís bog go leor. Bhí sé ag iarraidh an liathróid a bhuachaint ansin ach. Ceann de na fadhbanna anseo Finian ná an pháirc, abair, tá na himreoirí ag sleamhnú, tá siad ag sleamhnú isteach ina chéile agus tá deacrachtaí acu bonn a choimeád fúthu féinig. Agus caithfidh mé a rá go n-aontaím leat ná feaca puinn mícheart de sin. Níl mórán ann ar chor ar bith ach seans anois Maigh Eo dul an cluiche a chothromú. Mortimer d'iarraidh an ceathrú ceann as a chéile do fhéinig a dh'fháilt sa tarna leath agus tá an bheart déanta aige. Sin sé pinn ar fad atá faighte ag Mortimer agus is cinnte go bhfuil sé ag cur a rian ar an chluiche seo ach mar a deirim caithfidh cosantóirí Dhún na nGall a bheith níos cúramaí agus gan na feallanna sin a dhéanamh. 19 neomataí imeartha.